Да, на европейский тоже это можно сделать. Фонд хьаелли, цхьа иштта до хӀокхара. Тоже Ӏовдал будулайкаш хьагулла а бой, цига цаьрга скидываться а деш. Но это пока ещё цхьа дика запустить яц цара. В основном на Африку это только, на колодцы работает. От России колодец вохуш цига, от россиян. А хӀокхунна и болх запустить бан, там финансирование должно поступать. Когда оно начнёт поступать, там вопросы начинают возникать. Мичара ю, хӀун ду, мила ду, как это, вообще социал тӀехь Ӏаш, YouTube чуьра эр а ца волуш, Ӏаш волу стагига откуда такие финансы? Вот иза ду-кх цигахь дерг, кхин цхьа а хӀума а дац. Иза наперёд как бы за этим, на долгосрочную вообще перспективу подготовления, и всё, кхин цхьа а хӀума а дац. Любой цхьа хаттар кхоллой, капет мичара еллай, машинаш мичара еллай, хӀара мичара ду, яц. Бисмилла, неверующий не поверит, а вот верующие поверят, и Аллах повелевает соблюдать справедливость, делать добро и помогать родственникам и запрещает кинути на шерсть. Видео ещё волю лерпа, да, сейчас нет. Так, ничего себе, машаллах. Формачула говза уже власти Чечни кидать тешиш. Второй, молодец. Тем более ещё на свои кровные, короче, дело ведёт. Верующими. Вот и ду-кх суна цига хьагуш дерг. Кхин кхерга цхьа власти Чечни кхуш, муха кхус Ишмаков, Кадыров полностью вахьа а хиъна, совещание йина, кху схьаваийтина волу сага, кхера хьан мила кхуссар, я не понял. Тем более Ишмаков цуьнца хилча сразу а ван везаш вара цара, а ма дуй вай дуьйцург, ИбрахӀимс дуьйцург, эцу мер кӀел Ӏаш волу, аз ван везаш ма варий цара, гергара мел верг дӀалаций, хьалаций бохуш лелаш. ИбрахӀимца, ахь ма-аллара, дуккха нах цӀера къамел дича, тумсос тешар бацара. ТӀаккха царна, эцу Кадырован царна хӀокху Европехь къамел деш дерг ма везий, шайн хӀокхехь ваха а хаийна, тӀехь нах хӀитто, хӀунда аьлча цӀера дийцича тешар бац а, кхузахь болу аудитори тӀехӀотто, тӀаккха историяш шен еза, масийтта истори кечйина, кхуза болу нехан хьекъал дӀада. А действительно, ойла йича, цӀерниш тумсос цхьаъ дуьйцу моьттуш бу цкъа Ӏаш болу нохчий реза боцурш, а кхузахь берш бу, а гӀазкхий, вообще бусулба дин ца хьахийча мегаш болу гӀазкхий тумсона чӀогӀа реза бу, бусулба дин ца дезаш бу. Аш цхьа кхузе а ваийтар, мала аудитори кхузера хилча, тӀаккха уже теша ма теший нах, цӀера хилча тешар бацара иза. Ну, там даже в начале на Сбербанк хуш, иштта латтош ма яра цуьнан. Представь, даже кхузара иштта дибийлаш ю цара на Сбербанк перечислять деш. ХӀинца шен даннаш шайн дӀачу а тухуш. ХӀинца тахана иштта цунна тӀе а хуш. Иштта латтош ма ю цара. Данные, я уже Ибрахим. Ибрахим, помнишь момент, там был, короче, а вдруг подумают, что он сильнейший радикал? И вдруг почему там, допустим, сейчас Навальный, кто-то его поддерживает из этих, ну, вообще, не мусульмане, которые против радикализма. И тут закидывают этого Максима Шевченко. И он такой интервью, так, только развалился на кресле, там, на диване сидит и говорит: «Нет, Тумсо, он вообще какой он ваххабист? Он вообще ваххабистом рядом и не пахнет. Он же либерал». Видел? Они какой маневр сделали. Маневр сделали. Они Сванидзе, уй, который на «Эхо Москвы» работает. Он тоже там полностью через «Эхо Москвы», Тумсо очень хороший парень, демократ, либераст. Туда-сюда рекламирую. Они просто так, цхьа хӀокхузахь цхьа нохчийн компани юкъахь ма дац, цхьа дӀадуьйцуш. Там «Дождь» телеканал подключили, «Кавказ.Реалии» подключили, всякие новые, фу, «Настоящие России», не России, новые газеты. Ну, все вот эти, которые на Западе здесь орудуют. В 2015 году, когда его позвали в резиденцию и с ним ласково разговаривали, и Мажашев, кӀентий просто исчезали там. Не то, что разговаривали, они до сих пор пропавшие без вести. Куча. Туча просто. А с этим ласково разговаривают, там какие-то беседы ведут. Всё правительство туда собралось. Роберт, ИбрахӀимс ма бохура, Шумаков ма ву царна мер кӀел Ӏаш. Просто его подтянуть, цхьа уже къаьсташ цхьа а кхин гена даккха веш хӀума ма дац аса. Его же не трогают. Ха-ха, оцу кхета. Он обычный русский парень. Тебе же объявили. Ши фамилия, а? Маршо. И мажег вац, и Тузик. И тховса эфир яра цуьнан, со массо а ву шуна. И вообще бусулба дин чуьра аравелли кхин ас хьуна дӀаяйтина цуьнан момент. И йилла хьан ладугӀайта хӀинца, и бусулба пачхьалкхе дӀа хӀунда ца доьлхуш ю аьлча, делла долу хаттар цо гуш ду. Бакъал уже официально бунчура эр ихкхи. Полностью аравелли кхин. И ладугӀайш цуьнга. Асам, ИбрахӀим, Чумаков, Шмаков, цхьа терам ца хета хьуна ши фамилия. И шиъ а вац те, ваша хатта деза, Чумаков кара ваша вуй. И хӀинца аравелли кхин шуна. ХӀотто шуна. Миноташ ю хьуна ас хьуна яйтина маршо цигахь, нис 25 ю маршо. Да, да, да. За детей, в общем, огромная такая. Ведь посещать государственные учреждения, магазины, просто прогуливаться. Любой подъезд, любое госучреждение, любой тротуар, это всё обязательно снабжено всем необходимым для того, чтобы туда инвалид мог заехать, съехать. И тут ты начинаешь понимать, почему в России ты их не видел. Ты их не видел в России не потому, что их нет. Их много очень, инвалидов. Но они не имеют физической возможности тебе себя показать. Маршо, ву хазарон, о ком речь шла? Собур, собур, собур. Батарейка села. Маршо. У тебя батарейка села. Плохо слышно. Тянет она. Собар да, собар, юхаватта. Кхин де, Маршо. Эфир ара а вале. Хьайн телефон на всю громкость хӀоттий. Юха эфире чу вала, тогда у тебя будет нормально слышно. И зарядку поставь, да. Берт чу оха вар вар, хьала, ана, хьа вар оха. ХӀара Жамбулат, Закаев, Родословный, эца нехан дика хир дара, эца родословный кего и движение хилча, шуна цӀена болу бацахь, и, но и, ну, тахана и кего езаш хуьлу и. Цхьа кегар дика хӀума дац, цхьа нехан хӀума. Но кего дезаш тахана хьал ду, действительно, кего дезаш дуй. Уьш хӀун нах бу, муха хӀун ду? Ненаш ФСБ хьелаш, цхьа хӀума вац, вац, чохь кхин кего ца веш. Цхьанна ненаш ФСБ. И доккха каламат ду. Розора ду. Ваша ву, гора ву, ваша ву, брат, обычный русский парень, ненаш ю ФСБ. А иццал связь йолуш, Россия проблема хир яц, он ветеран. Любой метта просто за да хьовзича ваьлла хьо. И хьал ву, и Ибрахим поднял чёткий, конкретный, логический вопрос. Почему Шмаков, обычный русский парень, до сих пор на свободе, когда его друг, обычный чеченский парень, который там за этот винегрет ваххабизм, там в розыске, его там хотят убить. Дела, бу церан чӀогӀа ницкъ, Аллахьа чул чӀогӀа ницкъ бу церан, Роберт. Тем более иштта кхуьйсна а хилча, ба, Роберт, иштта кхуьйсна а хилча, акхара хьа, хьуна виццал гергара саг даже хьа а карош, казнить деш болу. Ер от под носом ходит, его одного подтянуть, ему дать задание, сиха хьавало аьтту болуш дерг ца даккха? Кхетий? И хьал хотя бы раскрыть можно было бы, да. Тергал веш вац цхьаммо абсолютно. Хотя он брат мусульманин, ваххабиста. Да, просто, они, мне кажется, вот это, кто там это что-то мутит, вот это, они прямо, они вообще и нохчий къам, да, они за лохов держат полностью. Ой, да, лохи ши, вообще, тя, ши. Неужели действительно думаешь, что мы такие тупые? Да ма дац, Ӏовдал ма дац. Думать муха ца до цара, иштта даш хилча, вайчара иштта царна юкъера карош хилча. Юха карийнаша они выносят на первые страницы, и получается лохи, кхетий? Дера бац. Ну, вай а цара бакъ а иштта массо а агӀор информационно, суна-м ца хаьа, как там можно судить. Массанхьа первый бу-кх вай хӀиттош, Роберт. Дан хала ма дац иза. Цхьа хӀума дара и, масуьттаза и жӀаьла тоьлла самаваьлла хилла те хӀара? Масуьттаза кхетта хилла те цунна? Цхьа хӀума хаьа суна, масуьттаза коьрта жӀаьла кхеттача, череп проломить дийр ю хаьа суна, даьӀахк кагийна, хӀунда аьлча коьртана лакха йолу даьӀахк вообще юткъа слабый ю. Ас цунна, и кхета а кхетта, цо шена етташ хилла бара, он бил меня. И тоже непонятно. Цхьа хӀума хаьа суна, коьрта жӀаьла кхетий, коьрта жӀаьла кхетий, и лакхара, и вайн хаьа черепной, лакха вообще юткъа ма ю. Проломить йина жӀаьла чу ер ю-кх маситтана. А если рядом, цо метр размашистый ма ца йитний цо, ул-уле кхетар ма ю. Представьте, ул-уле масуьтта жӀаьла кхетча, и иран йоккха кусок чу гӀур ма ю цигахь. Цара вообще жӀаьла коьртах оьцуш самаваьлла ма вуй, представь, не? ХӀунца а Ӏолла, плитка юлуш, тӀе резиновый ободок йолуш, жӀаьла яц аз чӀера лаца вечу а хьош, 90 килограмм болу соммина просто один раз тоьхча, доккха али цхьа тата долуш, туьта эккхийта цо, представь, и жӀаьла, цхьа юкъехь цхьа, мо эккхийта бу иза, цхьацца метр расстояние йолуш йитина ма яц и жӀаьла, и тухуш хилча, улле цхьа кӀезиг метте кхеттар ма ю масуьттаза. Представьте, маситта метте улле, ну, разница сантиметр, полтора хилийтиш, кхуза де жӀаьла кхета кхо. И меттиг яц, и йоккха кхаржам, и не просто и жӀаьла кхетта, и там сантиметр на 20. Ахь масуьттаза тоьхча, и меллиг чу гӀур йолуш ма ю цигахь. А представьте, таг вуй, маситтана жӀаьла тоьхча, и йоккха череп чу яхана. Ну, хац, действительно, цхьа Ӏовдал, ну, дуккха адам Ӏовдал ду вай, действительно, надо признать, но даха ца даха, да ма дай. Ветеран. Ах, и расчёт нету на аудиторию. Ветеран, на самом деле, вот этот момент, он не имеет такого большого значения. Я жил в Швеции, я жил в городе, не жил, а был там пару дней в этом городе, где он жил, вот этот человек. Цигахь йоккха сброд ю. Йоккха абсолютно сброд ю. Они за 100 долларов убьют человека. Там просто кошмар там. Концентрация разных национальностей такая дикая, что вот они вот так, холсу, животный мир, ну, вот, джунгли ю цигахь, короче, в этом городе. Ты вот выйдешь просто, вот так, кинешь 100 долларов, они поднимут и скажут, кого убить? Из ситуации ю цигахь в этом городе. И там вообще не проблема там найти Руслана, там какого-то, ещё кого-то там, какие-то манёвры, какие-то махинации сделать. Вообще проблем яц, он с Москвы, он не Москвы там. Там вообще проблем яц. Я не думаю, что это имеет какого-то большого значения. Там могли просто тупо, короче, местного какого-то пацана какого-то взять, который там наркоман какой-то, заплатить ему 500 евро, ХӀара движение йогӀун, короче, а всё равно вулгӀе лелаш ву, короче, из тюрьма чохь нормально йийр ву, трёхразовое питание йолуш, короче. А цхьа проблема яц, короче, когда, чего, короче, раз, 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 всё разрулили, всё сделали. Ну, Роберт, цигахь хӀун хуьлу, таг тӀе муха дуьллу хӀинца, факт эр ду-кх ас ве. Цхьа поезд эккхийтина, и ситуацица ма хаьий суна. Хотя вообще и поездан вообще цхьа отношение йоцуш хилла нах бу уьш. Но они занимались воровством спецтехники. Трактор, кран, хӀумаш ю, до Москва, и да, я имею в виду, его доказательства работы на спецслужбы, не надо концентрироваться на молотке. Молоток это просто так. Цхьа мелочь. ХӀун аьлла гӀерта, Роберт, хӀинца ахьа ма аллара, таг вац, каро а царна проблема яц. Хьуна перед фактом хьо ву, и так, и так, дукха хӀумаш ду цигахь. Ветеран. Суна цхьаъ ву иза, иштта висина дац, шуна хезна хир ду иза, тхов туьллуш хилла бах, дай кӀант, тӀаккха кӀант охьа а воьссина, цхьа тӀе а ван, цхьа оза а оьцу, хьавеана. ТӀаккха ши охьахиъна, ойланашка ван, Ӏаш кӀант, и жӀовхеш ечч чуьра саца ма сеца, дац, хьуна хеш я цхьа ечч ма хьуна боху бара. ХӀинца и шуна хаийта, ас хьалха аьллера, и нах бац, и до цхьамма деш беш цара карош бу. Или на родственниках давление йой, или хьо, ну, вукху церан хӀинца Украине муха хьежа бу нохчий хӀинца, суна бойуш берш дуккха кӀур кегийнаш, цига букъ дӀахьовсийна. Селан элира-кх, кхоъ суна хууш ду, со Росси Ӏаш хилла, и цхьа кхо ледар хӀума Украинехь ю. Шиъ лазийна хи цхьаъ хала метте еана ю хьуна, иза уже дӀахьажийна бара, хала метте веана волу. Важа лазийна волу ю, цига и кхолониг лазийна ца лазийна ца хаьа суна. Но кхо и ледар хӀумаш суна мел йойуш хилла, и цхьа елла хӀумаш цигахь ю. ТӀаккха хӀинца ас хӀун ала гӀерта хьуна аьлча, хӀинца тага цхьа хӀума тӀелацийта дезаш дуй, проблема яц. ХӀинца ас и цхьа поезд эккхийтина аьлла тӀелацийташ дерг. И дуьххьара, хӀинца ас Украинехь лазийна бохуш йолу эца газе ваше тӀелацийту цаьрга. Цуьнан ваша вуй, цул воккхачуьнга лацийташ. Кхо ваша ву. ТӀаккха да дика стаг ву бохуш ву, но кхо и кӀант-м вац дика, тӀаккха хаьа цунна, тӀаккха да муха ву. Короче, и шолгӀа ваша, цо эккхийтина аьлла тӀе, ну, видите, цхьа агӀо ца хилла цигахь, иза, эцунна тӀе телевизор чохь а олу, эцо дина аьлла. Объявить до, но и дӀахоьцучийн, дӀахецна хӀара ца хилла аьлла ца олу. Первый канал чохь дона, центральный чохь ду шуна, олуш дона, хьалаьцна хӀара ву олий. Олу, дӀахоьцучийн хӀара вац аьлла ца олу. Юха цхьа ши гӀалгӀечуьнга тӀелацийту и, ши ваша ву и шиъ. Но они занимались спецтехникой йолчу. ТӀаккха цаьрга хӀун олу, шуна уьш тӀе хан йохуш ю? Шиъ чувуллур ву шу шиъ, всё равно чувуллуш. ТӀаккха хӀара тӀелаца, олий, тӀаккха цара дуьххьара тӀе ца лоцуш, кхоьруш, тӀаккха етташ, хӀума деш. Ну, тӀелацийта, тӀаккха хӀун до тӀелоцург, ну, делахь цхьаъ всё равно чу ца ваьлча ца волу, шолгӀаниг дӀахоьцу олий. ТӀаккха, ну, подписались, етта хьеза ве, тӀаккха цхьаъ дӀахоьцу, представьте, дуьххьара шиъ ву дина юха, тӀелоцу, юха. Цхьамма тӀелоцу-кх. Важа дӀахоьцу. Условияш, хотя ФСБ-н хууш ду, цхьа отношение яц дина бац, но им надо отчитаться дина аьлла. И шаьш дина хир йиш йолуш ду, хӀу ду. Но цхьа пачхьалкх уровнехь цхьамма дина аьлла, тӀелаьцна аьлла, и веше тӀелацийту цара. ТӀаккха церан воккхаволу ваша вара цига тӀе а оьхуш. Сагатдеш дац и воккхавелла, Дала гечдойла, велла, шина вешина тӀаьхьа ваьлла, тӀаккха адвокат лоьхуш, цхьа лоьхуш, дагадогӀу суна и ситуаци, дагайогӀуш. Цара и ца диний хууш дара, ФСБ-но тӀелацийту. ХӀара хӀокхунна жӀов тоха цецдаьлла хӀума дац, и цхьа перед фактом а вац, хьо всё равно чу гӀур волуш ву. ХӀокхахь оха кӀеза чу а ваьллина, вейтар ву хьо, лийр ву хьо. Кхера ма вай, етта а етти. Гой хьуна хӀара чохь вахьа а таӀор ву, петушить вийр ву, зонан чохь 20 шо хан йогӀу хьуна олу. А ты дийр ду ахь чекхдалахь, приедешь, деньги у тебя, бабки будут, соьга аьлларг муха ду, ФСБ-но болх бо аьлла, ахча хир ду, мел дерг хир ду хьуна, хьан хӀун ду, пхи шо тюрьма чу даккха ву аьлла. Соьга аьлларг сайга ма аьлла соьга. Ахча хир ду хьуна, ас со ферма тайа, зачем тебе эта ферма, говне возиться? Деньги у тебя будут. Соьга сайга аьлла дуй начальник ФСБ-с. ТӀаккха цунга а олу чекхдалахь, хьан ца лаца, хьан вогӀур ву? Ахча меллиг. Чу валахь шведской тюрьме, ты знаешь, как ты будешь сидеть, как в раю? А человеку-то деваться некуда. Цхьа проблема хӀумаш ма дац, царна стаг лаха, схьалаха. Иза-м и тоьхнарг ца вайса, делай, хьан тоьхна дац. Но просто и жӀов эццал еттелчий стаг цхьа хӀума а ца хуьлуш дуй. Цхьа синехк аьлла эр ду-кх вай висарна баьс. Иштта цец волу-кх со. Цо-м даже хӀета олуш ма дарий, хӀунехьнаг нанин угрожать деш дуй, ер дуй, иштта подписаться динера ша аьлла, хӀума, история ер цига хьайийтичаг яц. Это, по-моему, было. Ну, а ма бохур, дӀавала. Таглах цхьа а проблема яц, тысячами карор бу нах, тысячами карор бу нах, таглах проблема яц. Курорты санна а хӀокху, кхуза европейский тюрьмаш. Курортехь санна ву. Тем более хьуна шорта ахча, кхидерг, кхидерг хилла. Эцу чу а вахана, оццул дӀакхочуш хилча, сразу тоьхна вийш йолуш вац ас цу тӀе даьлча. ЖӀов тоьхний, ер тоьхний, это дураку ясно. ХӀума дага ма дац цхьаммо. Со мо гуш чу а вай жӀов тоха, жӀов тоха аьлча а, даже жӀов ахь ма бохура, тоьхча, туьта эккха ма эккха, тата а долуш. Суна гина-кх второй этаж тӀера охьавоьжча саг цуьнан корта дӀакхетта. Аббас, вот цигахь дукха дац цигахь. Обычный человек какой-то живёт в каком-то городе, наркоманит там, что-то он делает, у него перспектив нету, он чувствует, жизнь у него потеряна, шен хуьлу дац, цели нет, ничего нет, жены нет, семьи нет. Он сам не знает, кто такой. И там бродяга ву иза, короче, бродит там, что-то там, хӀокхузахь самукъа долу, вукхунахь самукъа долу. И представь, такое предложение, короче. Вот тебе, короче, куча денег, ты заходишь в квартиру, это делаешь, короче, там, ну, короче, ты, говорит, хьакеп, хӀоттайо, короче, эцал, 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 ахча хар ду хьуна, короче, хьо чу вулур ву хьуна, если чё. Роберт, Роберт, кхузахь. И всё, ему предлагают, он соглашается, и всё. Это повально известно. Соьга дина къамел ма дуй. В России, Россия, дуй, вообще налаженный бизнес, ю хаьаш. Роберт, соьга муха дина ду хаьий, кхана хила еза суд юй, у меня завтра должен был быть суд, у меня 318 ю, и цхьа сотрудникан хӀума тоьхна аьлла дуй, ну, начальник уголовного розыска тоьхна аьлла. Часть вторая ду, хӀара первую часть яра суна. 318 коьрта чохь. Даже интересовать 318 часть вторая яра те. А, сама, и цул кхана суд хила езаш ю суна. Завтра у меня должен быть суд. Со чуьра ара ваккхий. А я его не знаю. Хьала ваккха со второй этаж. ТӀаккха цо бах соьга, ша войза, суна ца войза. А цунна моьттуш хуьлу сан шен бала болуш ву суна, бала болуш. Я откуда знаю? Ца вай цецваьлла. Я же начальник ФСБ туда-сюда. Шена иштта шайн доказательство аш яц ваьхьа дика хаам хаьа, но где-то доказательство. Елхьара хӀокхахь хир дацара вай шайн къамел, шен подвал чу, ФСБ чу хир вара. Ну, цу чу валарна цара етташ хьийзаваш. ТӀаккха иштта ас сан мунаш, хӀара сан мунаш ду аьлла дала, хӀара мунаш, сан детский мунаш ду. Тут иштта сайн ма хила шоьца ферма тайо ярча къахьоьгуш вай, мы про тебя всё знаем, иза важа. Ну, иштта олу-кх цо шоьга, ахь болх бахь. Кхана суд ю хила езаш, ахь болх бахь. Хьуна ахча а хир ду, ас дера, ферма тайо, так зачем тебе эта ферма? Эца кхош юкъехь валла. Ну, со эца араваьлча, мас ю, всё равно ферма чекхъяккхи, сайн фермехь болх бина ас. Пхи шо, ну, со пхи шо, 10 шо даккха реза ву со. ХӀунда аьлча тахана со иштта валлийла хир дацара со, ас болх бинехь кхетий, со декъаза ваьлла хир вара. Дийна хуьлий ца хаьара. Цхьана хӀуманна использовать там бара. Но, во всяком случае, сайн къоман, я цхьана хӀума, цхьана цӀена доцу хӀума лело, тахана со мелла паргӀат ву со. Вот ас я на своём примере, кхечу примерш ца яло ас. Ас цхьа дош эца юкъа питча ца бутт. Со-м ца ахча иштта хан яьккхина араваьлла. Велира, Вячеслав? Велла, велла. Ну, не, просто мы сейчас иду, тайсо. Иза ца дуьйцу. Ас хӀун боху аьлла? И цунна молоток юй, тоьххий, ца тоьххий, хӀарий, важий. Вот эта история, она не должна, её нельзя ассоциировать с его деятельностью. Отделите её. Вообще, отделите ещё просто вот это одна история, это другая история. Вот эта история, она связана, чтобы остаться в этом, кехат хьаэца. Там молоток, там какой-то Руслан, какой-то наркоман. Там, я тебе говорю, я сейчас выйду, сам я мою уже почти паспорта. Ну вот, допустим, я могу выйти сейчас, найти чувака, какого-то алкаша, короче, заплатить ему 500 евро, он там типа на меня нападет, что-то это легко сделать. А в этом городе, где он жил, Там сплошь полностью, короче, криминал есть в городе. Сейчас хӀун дийр ду ца хууш, просто вообще, они там курды, мурды, мел йолу къиг яра цу в этом городе. Особенно Роберт, оз со волча дукха эццахь, Хьажий, ши дитишки, хьажа, с Москвы присланный человек, с Москвы присланный человек, мать у него в заложниках, там он сам говорит, у него там мать в заложниках. И жалко, он был, согласен. Он мать в заложниках. Его поймали где-то на торговле наркотиком, предложили поехать. Там тебе, ты сядешь, посидишь, тебе здесь матери освободим, статья даём, денег тебе ещё дадим. Он и поехал, любой поедет. Ему 25 лет сидеть в российской тюрьме или 10 лет, допустим, просидеть в Швеции, просидеть, это земля и небо. И тем более, что логично, ну, все бомжи мечтали бы попасть в тюрьму. Да, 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 да. Хьажа, примерно, оцун отношение, оцун Тузики отношение, иштта ю шуна к своим вот этим прихожанам. Изначально ни я, ни большинство людей, которые знали, что я делаю, не верили в успешность этой авантюры. И я говорил этому человеку: «Ну нет, они же не настолько тупые», я ему говорил, «чтобы в это поверить». Каждый раз, когда он очередную просто удивительную идею выкидывал, как с моргом, например, я ему говорил: «Да нет, они не настолько ведь тупые, чтобы в это поверить». А он мне отвечал: «Бу хьуна уьш, брат, Ӏовдал. Они тупые», он мне говорил, «они тупые, поверь мне, они тупые». И представь, он оказался прав. Мы все, которые считали тебя, вас не настолько тупыми, мы все оказались неправы, он оказался прав. Вы тупее, чем дубовый лес. Вы поверили в такую нереальную чушь, в такую авантюру, что нет ничего в этом мире, что могло бы быть тупее вас. Я вам просто аплодирую стоя. Аплодирую стоя, серьёзно. Гуш ма яра, яра. Яра. Чо? Я маш мир, я ма та дет, я туш, цунга ми туш. Да, цун хӀу туа езам, ца со полностью шайваг поиметь, винайм ха шун хӀинца верху. Просто тысячами дебилш я, слушай. Да, вай, хазнех сан Ӏовдал ду-кх вай, цун муха хета вай Ӏовдал? Ша вай Ӏовдал хета цун, такую чушь поверить. Насчёт того, что говорят там, шведское там государство, они же не тупые, как их можно ввести? Так шведское государство, она просто действует по правилам, они вообще не понимают, что вообще можно такое придумать. Ты вообще догадаться, даже у ни одного судьи, адвоката, обвинителя, судей присяжных в голову не придёт, что вообще такое можно. Помните случай, когда по автобану ехали пьяные чеченцы против движения? И потом, короче, они врезались в какую-то бабку там и обидели бабку. Бабка говорила, короче, они ехали против движения. Они приняли её за сумасшедшую, её забрали, а этих отпустили. Понимаете, они в другой среде живут, они в другой реальности живут, эти вот шведы, французы, они ещё не перестроились на вот этот советский климат. Просто ещё непонятно им это всё. Где-то через 5-10 лет уже это уже не прокатит. Прокатило 10 лет назад, сейчас не прокатит уже. Та цецвала хӀума дац хьуна. ХӀара уьстагӀаш хьо дуьненахь мел да, меца Ӏийр дац адам. Дера хац, маж лаьцна аьлла, чӀогӀа дуьхьал ваьлла ма, дуьхьал ваьлла, хӀара хӀинццалц хӀун деш Ӏаш хилла те хац цунна. Маж лаьцна эццал дуьхьал ву. ХӀинццалц мигга цунна, маж лаьцна ца мигга цунна. Дера, нах байа а бойуш, хьийза а беш, Ӏаш бу, цхьаммо тергал ца беш, цхьаммо я интервью ца йо, цунна ма ца йо, цхьа хьовсийша. Маж Ветеран. Маж лаьцна ца тоьшу. Ветеран, ветеран, ладу, ветеран. Связи болх беш волу согласен, цунна маж муха лоцу, во-первых, царна уьш давать беш, прослушивать деш Ӏаш волу согласен, шен удостоверение. Маж лаьцна цара хӀун деш Ӏаш хилла те, со кхеташ вац, еза маж ма ю иза, хац. И лаьцна цӀа вел, хӀинццалц мигга цунна иза, маж лаьцна ца мигга кхунна. А хӀинццалц мигга кхунна. И мел долу цӀа долу Ӏедал, во-первых, лела, лела. Во-первых, начнём с того, что цунна мажа а яцара, цунна йовш а яцара. Хьалаца хӀума а яцара цигахь. Глаз лур ма яцара хьо. Мотоцикл тӀехьа а хӀоьттина, мила ву цунна, ши чу, мер ву бохуш. Иза ши тӀе бахийтуш ву. Ши тӀе а бахийтина, под кайфом мохаш яра гича, он не знает его, кто он такой, взял, охранана дӀавигна цига. Эццу уже тӀаьхьа яра а дина, важа а дина, уже там его. Ситуация муха хуьлу хаьий хьуна? Адам муха хуьлу, мегаш дацахь, суна, допустим, муха хир дуьйна, сайн тӀе хӀума оттадаллалц мега суна, а сайн тӀе оттаделла ца мега суна, аьккха хьо къоман бала болуш стаг вац, махкан бала болуш стаг вац. ХӀокхунна хӀинццалц мега шен болх беш да а дууш, мала а молуш Ӏийнара, хӀинца хӀокхунна тӀе оттаделла хилуьйтучи, могуьйту вай цунна, ваха тӀе оттаделла хилуьйту-кх вай. И шена тӀе оттадаллалц мега-кх цунна. А нах вай дуьйцург хӀун ду? Именно суна тӀе оттадаллалц мегаш суна сайн тӀе оттаделла ца мегаш хилчи, тоже не то. Аьккха со сайн тӀе оттаделла мегаш хилчи, тоже не то. Хац, хӀинццалц мега-кх цунна, и шена им оттадаллалц. Не, тахана вай юьйцу связь ю, это считай, хӀинца обычно цхьа а революци цхьа хуьлуш хьол, редакци, связанная с информацией, уьш хьаэцӀа-кх. Ер связь а царна тӀехула оьккхуш ма ю там, ФСБ, ну, разрешение ца йира цига саг дӀахӀоттий, цара контролировать ца йира, связь а яц. Это уже дураку должно знать. Ну, ас боху, хӀун ду? Он попался, ну, выбрали, давай, ер дика тӀах аьлла, у аьлла, прорекомендовал Шмаков. И эца истори хьавайтина, ну, и всё там, дуй, просто кегина Москва на учёбу вайтина иза. Царна юкъа выбрать бина болу блогерш бац. С разных предприятий вай команда создать еза, блогерш цара. Цара чу кхуьйсуш ма ду цигахь. Кадыров хьагулбина массо предприятешкира, со всех структур хьагулбина блогерский цхьа клуб еш ю аьлла. Кандидатураш хьаялийна, цара более, царна юкъера диканаш бац, выбрать Москва бахийтина деша. Цигахь отработать дина, цигахь деша дешна хьа а веана, тӀаккха вайтина ву хӀара, это, ему легенду такую создали, маж тӀера хьалаьцна. Маж тӀера Да, да. Легенда, легенда видео хотя бы, хьагайча видео, я цхьа мича валийта цара, иштта оццул бахьана даьлла, Собар де, ты на машине едешь, переехал, хӀун яьлла там, кортеж какой-то. Ты если ты просто смешно ма ду иза, масала, хӀумаш ма ду иза, кто там жил. Мы-то уехали там 20 лет назад, я-то там жил. Просто до светофора, вообще даже, короче, ты хочешь пересечь ихнюю границу. Хьо демире воцуш ма ву цигахь сразу. Просто раз да ещё. Ну, а каких будет хьалаьцна хуьлуьйту вай, допустим, его зацепили, арестовали. Кисна удостоверение долуш лелаш ма ву, зам Шмакова ма ву иза. Городской телефонной связи, туда интернет входит, всё входит, сотовая связь входит, всё входит туда. И он там зам начальника, ну, представить, дальше картине, а ещё его тут, получается, выясняется, что его тут отправили в Москву, блогерш кечбеш йолу меттиг, самых таких перспективных отправили в Москву. Ну, им раскрыться ма дина, и дерг картина яц, это вырисовывается. Это ему легенду такую создали, может, и хьалаьцна дӀа а вигна, цо цигахь тӀаккха ара а хецна яра, хьайца кхин накъош хьабала бе, фамилияш хьаала, телефон чу а бойла. Сказали, оккхала тхайна тӀе болх бийр бу аьлла, яра аьлла, тӀаккха яра, тӀаккха вада а ведда, чехка уьш предупредить бина. Нани, уьш шайх еггом ма хьакхвесна, бойта хьабаьхкина бохуш. Ну, да это белыми нитками шито, блин. Ну, я не знаю, что Леха, собачий видео и хаттар. И блогерш вовш бехаш видео, ну, да. Леха, гинца ахь бохуш долу блогерш деша вайтинера боху делахь, иза-м уже генна рассчитано долуш, уже там и доказывать ничего не надо. Блогер ву, кхин ма оьшуш дац. Яр предложить вина, яр Шмаковс, яр предложить вина. У Алия. Совещание сидит Шмаков. Суд ца хаьа. Суд лету, суд лету. Вы за, там ничего удивительного в этом нету, что там собрались, там отправили, там вообще мы сейчас не об этом речь ведём. Мы не о Тумсо, вообще Тумсо, вообще бала бац. Мы говорим о том, что, то есть мы хотим сказать этим её подписчикам, не верьте этому человеку, и Аллаш, ну и ой. Но мы показываем, как он получается, как худый. Да, да, да. А то, что там сейчас они собрались, я сейчас найду фотографию, я сейчас вам скину, вот здесь покажу. Роберт, на примере человека показываем, как работают, как вот обманывают народ. Просто этот, на примере этого человека мы рассказываем. Как это, хуй из, хуй, судья вац, Путин удостоверение подписывать я шел, судья вац, его сыновья, как оказались, получается, они работали, находились там, и да, чу вулуш, ара хьоьжуш, ну, представьте, картина, да, он там критикует Кадырова, его там арестовывают, его чуьра ара воккхуш, второй сын сидит в Пятигорске, потом это оказывается, собраться дина, те шей и сдать шей юкъа и хуй милуйс, шей и канал тӀехь, хӀокху администратор хилла, и сдать вина, я ши хьавеана Европе. Дой даьхкина шаьш. Второй сын, третий сын сидит, как сидел, так и сидит в Пятигорске. И картину представить, видишь? Иштта баьхкина ма бу, уьш сразу получили. И блогерский курс аьлча вообще цецваьлча хезна дацара. Уже представь, блогерский курс чекхъяьхна, уже кхуза блогерство деш, и цхьа уже последовательная цепочка, кхин хӀума ма дац цига. Аьлла, дуккха ю, дуккха ю. Иштта ю, 13-й год, а йиница, ма цинца блогерский съезд. Конференци Рамзан хьакхайкхина цига воху, представить, Шмаков. Аттестат бин, шеф дюан, да, че процедураш кечйина, шайн сценарий, отход, подход, А, Б, три, четыре дюан, 15-й на базу бухуш. Ӏаш бу, дуккха ю. Шу да хьакхийца валар. Шмаков ву Рамзан волчу ваханчийн хӀара представить ву шен наха, шен кандидатура. Шмаков вист ву, Шмаков ша шен страничка тӀе кхиссина, сегодня были на совещании у главы республики, а блогерш представлять деш, уьш обучение дӀахьовзош. Да, тӀаккха хьокхо уьш тӀе хьалхе дуьйна, цхьацца проблемаш йолуш, ара лелхинарш бац. Уьш дуьйна, да, цо ИГИЛ-мигил ше. Мила ву хьожуш, потихоньку дуьйна. Мила ву хӀара, важа мила ву? Халатовый. Цхьацца и тайпа нах, короче, жим-жим. Хьайкъа а бохуш. Уьш юххе а бохуш. Цхьацца Европе дӀавуьйла нормально. Шайн нормально болх бан чукхоссар агентуш, шайн тӀе болх беш, хӀумма а яц абсолютно. Вай Ӏовдал. Кхин цхьа хӀума ду, гуьржи бац, гуьржи махкахь ма ву иза, и дӀавахана, цигахь ма вара иза. Цигахь спецслужбы, окей, всё равно следить ма дой цара, куда созваниваются, звонки, куда, чего. ХӀокхо еш йолу звонокаш, в эту, хуй, администрацию, правительственную администрацию шен звонить еш, кхин Шмаковик, цаьрга телефонаш еш ма йинера. Цигахь засветиться дина, цара тӀаккха хӀокхунна отказной ма елий, цунна цхьа короче, политическая яла ца елла цунна. И цигара ша депортировать вийр вуй ма хиънехь, сел на самолёт и в Польшу улетел. Сурт хӀоттийна, сурт хӀоттийна, Леха. Не, сурт, не, Гуьржий махка они не приняли. Вообще ма бу гӀазкхаш кера. Не, цу хенахь яр бу аьлла гӀазкхий кира бац, ещё ты йийца бу уьш окончательно гӀазкхий кира боьдуш. Арабевлла нах лаьтташ бу. Цу моментехь цу дӀасаечу спецслужбы, всё равно спецслужбы работают. Им это лишний головняк, шайх меттехь вита яр, вита дац. Агент, зачем он нужен, агент там, уьш ма ваций. Они там как решили ему там, они отказной, ну, кто-то ему сообщил там, и он оттуда рванул в Польшу. В Польше тоже они там, да, он чем пока он там в лагере, там, пятое, какие-то звонки, там, шайн, да, хӀума дуй цига. Они следили за ним и запрос сделали в Грузию, те им прислали распечатку, распечатки прислали, цуьнан хилла разговор, с кем разговоры у него были, что были. Гуьржий махкахь кхин связываться деш ма вац. Он со спецслужбами, работниками связывал, они тоже пробивают, там, Ӏовдал ма бац ещё, у них службы работают. Цигара уже депортировать вийр вуй ма хиънехь, он быстренько перелетает, шайн меттехь гнездо у них в Швеции, яр агент Швеции, гнездо в Швеции, цигахь туда перелетает, и там этот устраивает, ара ца ваккхича, уже устраивает у него там связь, арабовли. Представьте, с ним выходит Жамбок сперва на связи, потом выходит с ним на связи, получается, вот, руководитель парламента Даудов, ему там Даудов смертную объявляет кровную месть. Да, и кровную месть объявил, а этот выходит с ним, Навальный с ним выходит на связь. Шевченко. Шевченко выходит, Дождь с ним выходит на связь. Ему делают дело составлять. И потом в конце я говорю, и Руслан бохуш, хьалаьцна вац. В Москве он там, я так предполагаю, босс, его там в Москве где-то хапанули, наркотиками он там занимался, по-крупному поставлять еш. Он где-то его поймали, поймать нашёл сага, ему сказали, или 25 лет тюрьма, да, вон цига, что нужно изобразить. Ему объяснили, хӀун дан дезар ду, получишь по башке там, тебе нужно вот такую легенду рассказать, хьо вайтан вуй, вайтан вари, ви, аьлла. Мать в заложниках, аьлла, иштта его деле ма ду оццул, и накъост вац, он же там в деле всё это рассказывает. Цара легенду дуьйцу цо составить йолу. Мать у него у кадыровцев в руках находится. Да, в Москве находится в руках у кадыровцев. В Москве кадыровцы в руках, он где же находится? Она находится в руках российской власти, получается, ФСБшников. Дерхьавайта, ну, мать тига ю шен 15 тысяч евро лур ду аьллера, ве вайтинера ша аьлла. Ну, представь, да, ши картину. И там молоток, а что за молоток? Он там что, резиновый молоток, если он вон цига. А так, реально настоящий молоток. Калама, ну, да, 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 там гуш ма ду ца, и хӀуса гу там, и Он себя ещё с пророком сравнивает, ещё легенду юьйцучу, жавият. ИбрахӀим пайхамарна. АллахӀ санна орца хьара, АллахӀ ву. ХӀа, тумсо бери. Кадыров ву боху, дуьйцуш ма ву, Россия хьехаш ма яц цо. Он нигде не упоминает, Путина не упоминает, ни разу не упомянул. С Навальным связывается, с Навальным его, о, я чё, о, и у него сразу подписчики появляются, целая куча подписчиков. Заходите к нему, он оппозиционер Кадырову боху. Цунах цхьа Кадырова цхьа хӀума йина. Кхетий? Леха, Леха, до цхьа кӀант вацара кхара шишнаш-тана, цхьа изина. Иза типа, хӀара вацара Лубянский Салахьс аьлла, типа реза боцуш бара кхуьш. А тумсо ша хӀун боху хьовсийша, ша цӀа веача хӀун дийр ду боху. Просто момент ладугӀу боху, ша иштта цхьашнарий шуна хаьттуш, цхьа адамал цхьа а меучу. Ша цӀа веача хӀокхо иза та хӀокхарна юкъахь разница, хӀун разница шишнаш, оцунах жайнаш хьовший, Ӏобохкуш, ладугӀу. Мы продолжим с ещё более принуждения Падишаху, видимо, но киллер, которого вы прислали с молотком, вы видели, что его постигло. Там за кадром ещё осталось то, как я на него помочился. Ха. Шучу. А может, и не шучу. В общем, в следующий раз, прежде чем присылать ко мне киллера, хорошо подумайте об этом, Даудов. И в заключение я хочу сказать пару слов на чеченском языке. Ахь жӀов буйна а веллан, ахь аьлчи аш хьаваийтина волу киллер вуй, Даудов. Ас и жӀов юй, и тӀехьа а веллан, полицина дӀавелира хьуна. Хьуна а юлур ю хьуна, Даудов. Хьуна а юлур ю, хьан паччахьна а юлур ю хьуна. Хьан паччахьна йол вогӀучу хенахь дуй, Гелганхоло через Исраилова один ваьлла, цкъа хьуна а йоьллина. Юха хьоьца дӀа а вахана, хьан паччахьна а юлур ю хьуна. Иншааллах. Иншааллах. Аса Салахь, хӀун разница? Иншааллах. Иншааллах. Внимательно послушайте, вот эти слова, они, вот эти вообще выражения, вот эта эмоция, она не свойственна ему. Что свойственно яц. Прям гуш дуй. И он говорит это через силу. Там не это интересно. Интересно то, что вот у них как бы, у них по работе вот надо вот так вот, и лада, цовша, чё езуш, он из Вилари, он Чеченская традиция, Ну, я имею в виду, Ибрахим, что это не его стиль жизненный. Цхьа хӀума дара, и ша цӀа ур вац бохуш ма ву ахь, и имма вац, амма йоьлла гӀерташ, хӀума дан гӀерташ, шариат цалх цӀа ур вац бохуш волчу ахь, цо муха юллу иза? Цул тӀаьхьа чӀогӀа меттахбевлла. Тховса чӀогӀа меттахбевлла шуна, Маршо, ас кхин цхьаъ яйтина царна. Секунд 30 ас хайнар тӀетохий, иза гайтахьа. Давай, давай. Алайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Марша. Чохь, оха дуьнен чохь ас йоккхуш йолу хан чохь, я АллахӀ, оха дуьнен чохь болуш болу, тахана дуьнен чохь болуш болу авлияий доӀан юкъахь вехьа со, я Рабб, я АллахӀ, кхана догӀун долу къемат дийнахь авлияий шафаӀат юкъахь вехьа со, я АллахӀ, бохуш доӀа деш ву-кх со. ХӀунда аьлча таханлерчу дийнахь шу саннара йолуш йолу хӀуманаш, шу боьха хӀуманаш юй, и элпаш Ӏамадина, шу саннара йолуш йолу хӀуманашка нах гал ца багӀийта, Дала окху дин, окху уммат юкъахь латтош буй овлияаш. Тахана со хӀара овлия ву тахана бохуш, тӀе пӀелг хьийжош вац со тахана цхьанний а, но цхьа а шеко йоцуш, тахана уьш хилара вай тоьшалла ду. ХӀунда ду хьуна аьлча, тахана аша дуй хьуна, Ӏилма шуьгахь дан а дац, Ӏилма шуьгахь ду олийла дан а дац. ХӀунда аьлча Ӏилма Дала доссийна долуш долу Къуръанна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и муха цу тӀехь шен суннатаца, и муха дӀагайтина а хьожуш, цу тӀехь ойла а еш, Дала Къуръан чохь аьлла ду ма боху: аша ойла йойла, ойла еш болчарна, са гуш болчарна, хезаш болчарна бохуш, Дала Къуръан чохь аяташ ду ма боху. И хьал долушшехь, аша тахана дуй хьуна, цхьа хӀуьлла мила ву ца хууш волу, цхьа еха, цхьа заьӀнаш ялош дац, цхьа хӀуьлла адам цкъа а тӀаьхьа кхуьур доцуш, аша лелош долу хӀуманаш ша дукха нах галбаьхна, хаза нехан санна чӀогӀа нах галбаьхна. Шуьга и хӀумашка леладойтур долуш дац, Дала мукъалахь. Шу харцонан дай ду шу, цхьа а шеко йоцуш. Аша тахана туьйсуш долуш долу питанаш дуй, хӀуьлла дуй хьуна, цхьа веана волу цхьана шайхо хӀара аьллера бохуш, цхьа 200 шо хьалха СаӀудехь цхьана ван веана цхьана шайхо хӀара аьллера бохуш, оцу шайхо яздина долу жайни тӀера юха дуй хьуна аша цул тӀаьхьа кхин а 30 жайна а яздина, и жайнаш деш воцуш волу саг дуй хьуна, Ӏилма хьаэцна вац а бохуш, хӀан-хӀа, шу дуй хьуна, иза дуй хьуна, аша лелош дерг цхьа Ӏилман дай дац шу. Ӏилм Ӏилм ду, знание знание ю, профессия ю, образование ю. Шуьгахь Ӏилм дац. И далахьара аша нохчийн къоман юкъа питана туьссур дацара, нохчийн къам дуй хьуна сийсаз дийр дацара. И нохчийн къоман юкъа питана туьйсуш болуш болу нах шу харц ду аьлла дӀа а эр дара аша. Шуьга массаьрга а боху, шуьга цхьа а юкъара ваьккхина а воцуш. Таханлерчу дийнахь Нохчийчохь лаьтташ долу Ӏедална накъостий а хилла, вежарий а хилла, тешаме а хилла, дӀа а хӀиттина, цхьана низамехь дӀабахалуш боцуш болу нах, уьш ямартхой бу. Уьш ямарт нах бу, уьш я Далла а муьтӀахь бац, я уьш дуьхьал цхьана а низамана а муьтӀахь бац уьш. Иштта шуьга дӀаала дезаш ду. ТӀаккха тахана Ажиев Рустам бохуш йолу кӀилло. Тахана вахьа хиъна къамел деш йо. Хьо еда а едда, оцу Сирера еда. 27-й минут. 27-й минут. Дика ду, дика ду. Царех шеконаш хила, сатийса меттиг йолуш эр ду-кх вай. А тахана аша лелош долуш долу хӀуманаш шу Къуръанан дуьхьал ду шу, шу Делан элчан суннатан дуьхьал ду шу, Ӏалайхиссалату вассалам. Аша кегош долуш долу хьадисаш дуй, хьадисаш, уьш Дала шена тӀелаьцна дац, ша лардийр ду аьлла. ХӀунда аьлча хьадисаш дуьхьал хийла ислам дин мостагӀаш дага а оьгӀуьйтуш, яз а деш, юкъахиссина хьадисаш ду, тахана а ду массо а, вайн хууш ду уьш дуйла. Тахана жимма а дин девзаш волу стагана хууш ду иза. Цхьана а дуьхьал хьекъал долуш волу стаг цкъа къобал дийр доцуш, я нормальный волчу стаг дуьхьал даг чохь дуьхьал къобал дийр доцуш долу хьадисаш дуьхьал хьан юкъа-юкъа кхуьйсуш, хӀара окхо аьллий, важа аьллий бохуш. Кхин тӀе кхин а цхьа хӀума ала луур ду суна шуьга дуьхьал. Шу дуьхьал, шу клерикалаш дуй, шуьга ала луур ду суна. Аша къамел дуьйцучу хенахь, тӀаьхьарчу хенахь массара а тидам бина хир бу цу хӀуманна. Дала Къуръан чохь боху окху аятехь, пайхамар суннат ду бохуш къамел ца до аша. Окху шайхо хӀара аьлла, оцу шайхо цхьа жайна дазийна, оцу жайни чуьра вукху шайхо хӀара аьлла, юха оцу шай Оцу меттах бойла хаза нехан санна. Хьадис дӀадаха ца боху цо. Не обращение еш ма вац и. ХӀорш, короче, шайн бахьана даьлча, кийча ма хилла аш оцу бунчура эр волуш. Серьёзно, цхьаъ хьадис къобалдеш вац. Хьадис. Иман чу вогӀуш вара цхьа жима. Почему выключили? Да, я вот тӀаьхьа галвоккхур ву, хьан тӀе ма ду. Цуьнан позывной хӀун ю хаьий шуна? ИбрахӀим, хьадисаш дӀадахча, дин муха лелор ду, ламаз муха дан деза аьлла ма дац Къуръан чохь, хьадисаш дӀа муха доху? Ца каранни цуьлла те хӀара? И полный разнос бан, вай ӀатӀичи хьовше разоблачать беш ца хуьлу церан, вай ӀатӀичи даже бац. Бер хӀун? У меня вообще претензии уже прекратились к правительству Закаева, президиуму Идигова, другим, другим, другим. Появился сейчас Арцуев. И он говорит, дин доцуш, хьан боху дин доцуш, вай пачхьалкх кхоллур ю? Так, у меня вопрос. ХӀун дин ду хьан пачхьалкхе? Хьо, ну, ладно, понятно, что религиозное государство ты хочешь построить, уже понятно. ХӀун дин, как обычно, Ибрам спрашивает, шиит, суннит, маликит, хӀун ю иза? У меня, шорта букваш, 73 букваш. Именно какой он хочет. Мы никак уже 3 года не можем выяснить, какой они шариат хотят. Предъявите. Да, шариат в соответствии с законами Российской Федерации. Амма Закаевс эксклюзивно ду аз, только у нас, аьлла. Иштта цхьа чӀогӀа элира. Закаевский дойш ду вай, Закаевский, Идиевский дойш ду сан. Но сейчас появился новый. Этот Аслан сказал, что хӀокхара боху, оха дин доцу пачхьалкх кхолла гӀерташ ду. И бакъ дац боху цо. Он хочет религиозное государство. Это эксклюзивный только для чеченцев шариат, Альберт. Да, ну, мы давай, ну, не, давай вот, допустим, ну, давайте, ладно, хорошо. Массеран барт хилийта, хӀун де вай? Мы вот все демократы, атеисты, там и другие согласны. Хорошо, давайте скажите нам, мы шииты, сунниты, маликиты, хунядны, минядны, там ещё какие-то. Если вы Ну, то есть, если мы согласимся с вашим предложением, если вы скажете, что если мы согласимся с вашим предложением, вы сделаете всё так удобно нам, комфортно, как в европейских странах, мы примем вашу концепцию. И сан ду цхьа хаттар, и дӀадохуш долу хьадисаш муьлхарш ду, и билгалдоккхур дарий те цхьаммо, дӀадохуш дерш и муьлхарш ду и хьадисаш, нийса дац цара. И дӀадаха бакъо ерг мила ву? Уже дӀагайтина видео уже, йолуш ю, 14 аятов только осталось. ХӀорш шайн вовшийн дац хӀинца, разносе бахана дац, шайн вовшийн вуьйцу ца ховш, деношкахь айнаг онда ма ду, массара, каждый выступать деш верг вац церан, каждый страна дуьхьал боьлхуш бу-кх и ислам динан. ХӀорш цхьа бусулба ма ца хилла, дан хӀун до? Хьадисаш дӀаяха бу ислам вастам, хьадисаш вообще чёрт яц. Не виноватая бохуш дерг ду-кх хӀинца уже. И нах корта чохь жимма болх бечарна дац, хьалха дуккха муха кӀирнах цара юкъакхоьссина долу хӀума дац, хӀокху деношкахь. Цара онда противоречие шайн-шайн дац, я ма йита, гуш ду-кх хӀара. И главное, уьш ша верг бусулба ву шуна, цхьа а вовшийн реза а вац. Кхетий шу и проблема цигахь мичахь ю? И нохчалла ма яц цара вовшийн къуьйсуш, цу тӀехь разногласие ма яц церан нохчийн къам иза гӀиллакх. Церан разногласие и дин ду-кх церан. И кхолла гӀерташ буйш нохчий чохь, нохчий боху хӀума цу тӀе цара къуьйсуш суна хаа делла дац, но и нохчалла второй план тоьттуш ю цара, хьалха доккхуш дерг дин ду, и дуьйцуш бу, цу тӀехь и барт бац церан, хаац суна, тамашийна хӀума ду иза. Уьш ша берг бусулба нах бу, ялсамане гӀур болуш бу, ша берг. И нах бусулба, цигахь хила вон, нормально тек эца юкъа нисвелча дера, хӀара ца оьшу со юха йоьду аьлла, юха гӀур ву, хаьа суна, эцна юкъа нислур ву, цигахь хӀорш балха. Ну, хорошо, хорошо, да, ялсамане там, ну, цхьа программа гойтий, цхьа мо, цхьа, вара ду, иштта ду программа. От этих программ, от этих программ, от тех. Вот Абу Хамса я программу услышал, даже мы послушали. Они хотят создать отдел киллеров по уничтожению несогласных с их идеологией. Затем, если вдруг этого киллера, ну, как бы я сейчас вот, может, утрирую чуть-чуть, совсем там, это, вы можете посмотреть их концепцию. Да, да. В общем, короче, цара хӀун до. Киллер, динан луьйш стаг вуй. И главное, этот динан луьйш стаг, да, американец может, он может там, что хочет делать. И их концепция относится именно к чеченцам. То есть из чеченцев, из рода чеченцев. Шен тайп-тукхам долуш. Нохчи вуй, динан луьйш верг. Иза, короче, на прицел хьалволчу. Ему обозначается чёрная метка. Киллеру назначается цена. Собардиан, ты неправильно говоришь. Динан луьйш кху саг вац. Дин бакъ ма дара хьадоьллуш верг вуй. Так говори. Ой, как бы динан Не, не, это не я говорю, это они говорят. Не, не, ну тогда говори в кавычках. Так, луьйш. Цар, не, цар боху, цар боху, динан луьйш стаг вуй, оха вуьйр ву. Мы уже создали отдел киллеров. Эти киллеры, когда убьют человека, этот киллер, если вдруг попадёт в тюрьму, его будет обеспечивать чеченская нация. То есть все чеченские население будет скидываться деньгами, чтобы ему было комфортно. Если его убьют при задержании, то всё чеченское население будет обеспечивать его семью до конца жизни. Он объясняет это. А там уже детали уже не важны, какая там, чего там. Он озвучил. Если хочешь, ещё раз покажу. И не, он говорит, киллерш цхьа проблема яц, со хетар шу. Цо боху киллерш цхьа проблема яц боху. Он это отсылает вай цӀера болчарна. Киллерш цхьа проблема яц, ахча хьадайта, на содержание даха дезар ду, яра даха дезар ду бохуш, цаьрга бохуш ду цо, цигара ахча хьадайта боху. Цигара ахча хьадайта, ша кийча ву боху цо киллерш лаха. Вы не поняли смысл, цо боху. Вежарий, цхьа предложение хир яра сан, да? И иштта киллерш лаьцна. Я включил уже, всё, я включил. Йоккха движение йоккхучул, Ладу, ладу. Оцун опровержение йича, разбор яц, на ладу, ой. ЦӀе ца суна, цӀе даг ца йолу сан, цхьа яьккхина, иза жамаӀат хир ю-кх, короче, иза стаг тӀевала везаш йолу. Кху Европехь хало ма дуй, хьал дац, иза, вай веза и тайпа стаг, дин кхетам болуш хир вац, и дуьйш волу стаг. Иза веддона Ӏедале вала сахьт дац. ТӀаккха иштта стагана тӀевала хало хир ду, тӀаккха цунна хӀун дан дезар ду вай? Бисмилла, алхьамдулилла. Делахь, сан ваша, ма проблемаш яц хӀинца. Ахь дуьйцуш долу хӀума дуй, тахана ас юха а ма боху, вай тобанаш хила декъаделла лелаш долу дела вайн юкъахь я ойхьазлуш, сов йилларна кхунах хуьлуш цхьа а хӀума дац. Нагахь санна, по факту, оцу мажлисо полностью дуста а дуьстина динаца решение йина, указание оцу мухабарат чохь болуш болу кегийчу нахана дӀалур ю, иза цара чекх а йоккхур ю. Йоккхур йоцуш верг оцу орган, Мубахала, мухабала. Дукха вай уже. Масала, оцу тобанна ас тӀедиллича, цара ас чекхдаккха дезаш, сан мажлисан байӀат дина, амиран байӀат дина, уьш дӀахӀиттинехь, шайна тӀебиллина болх цара чекхбаккха безаш бу. Хьан волу аьлча, стаг хьан вогӀуш вацахь, дӀасацаш вацахь, значит, дӀасаца везар ву-кх аса нагӀор. Это мажлис решит, как его. Да, в чём дело? Микрофон бара сама. ДӀагӀоттича, дӀа. Армат, хьажа, цхьа хаттар дара сан. Цара цхьа хьуна муха дара, ве бохуш кхайкхамаш ца беш, масала, цхьа хӀинца харцо йина аьлла хета, там дукха къамелаш де, вистхила ца вита, деши ца вайта аьлла хеташ хилча, отдельно видео обзор еш, хьан аьлла долу дешнаш разобрать деш, бух балеш, иштта видео ответ келча, атто хир дацара? И видео ответ яла церан цхьа а хӀума дац, уьш агенташ ю хӀара а Хосюртара подвал чуьра ша едда бохуш, пич буьйцуш, нах Ӏехош лелаш ФСБшник ю. Важа Султан аьлла тупой хӀума яра, и иштта хьан вуьйтун вара ас, тупой волу дера, хьан сехьа ваьлла вара, яхьа ваьккхина. Но и ша сехьа ваьлча, ша боккханиг биний хиъна цунна, цунна ха хаийта и вукхара, цундела йоккха паника яьккхина бохкуш бу уьш. Видео яьккхина цига цхьа разоблачение я хӀума хилча, цара тоххара деш хир дара. На месте ир дара бара. Да, да, цхьа а проблема йоцуш, хӀора дийнахь соьца дебаташ йийр яра цара, дац. Инзаре нах ма бу цаьрга язъеш, вай дебаташ е, вай хӀара де, вай и де бохуш. Хаьа царна цигахь цхьа а шанс йоций, ас и боьрш мел доцу хӀума дуй оцу дин чуьра, ас уьш шайн мел кӀел деттар дуй хаьа царна. ТӀаккха цу тӀехьа бахка безар бу церан. Мухьаммаде хӀун динарг цӀена ярий, цунна хьалха Ӏаш йолург цӀена ярий, тӀе Ӏаш йолург цӀена ярий бохуш, оцу чохь бахка безар бу церан. Цундела ца боху уьш, цундела ду церан шадерг а, короче. ХӀинца ахь хӀун де боху, ахь жизненный расклад хьае тхуна, хӀун дан деза хьо? Нохчи волуш, къонах волуш, стаг волуш, ван веза шена тӀе дукъ лаьцна. Ша динчунах ша жоп луш шена хьалха. ХӀа, АллахӀа динера, хӀа, жин чу даьллера бохуш и цхьа. Боьрш йоцу хӀумаш хила лелаш ма ю вай, ма-дарра дерг дийча, ответственность тӀелаца. Боьрш стаг ответственность тӀелоцуш ву за семью, за народ, за род, за племя. Тахана лайшина вай оцу гулагӀитта маьждиг чохь ялха йоьлуш, да, твой, ва, АллахӀ, хӀара де, ва, Спаситель вайтахь, Бэтмен вайтахь, Мехди вайтахь, Ӏийса вайтахь, паччахь вайтахь, справедливый бохуш. Цхьа пайда мел боцу хӀумаш юьйцуш. Ас нохчи хила, къонах хила, хьайн дахарх хьо жоп луш ву хууш, Далла дуьхьал вахча, ахь мел дина долу хӀуманах ахь жоп лур дуй хууш, яхь йолуш, сий долуш, хаза хьайн нохчи хила гӀуллакх долуш ваьхчарна ваьлла ву кху, кхин хӀун дан деза? Шеко яц, тӀаккха Голландехь нах вообще цхьа китабаш доцуш бехаш бохуш, муха делахь цхьа. ХӀун дан деза хетта ца гӀоьрча. Китаб дерш, хӀу китабаш ду, делла, дийчи дац. ХӀунехь динарг марехь ерг мегар юй, хӀунехь динарг кегий бераш маре даьлла мегар дуй. Нохчичу маца хӀоьттина, со ша хӀун дан деза? И боху къамел, хӀун къамел ду вообще? Ас хӀун дан деза? Ас хӀун дан деза, ас хьалин тӀе а вахана, ас хӀун дан деза, хаттарх. Извините меня, это вообще это нонсенс. Не, хӀун дан деза хаттар, хӀун дан деза, но хӀун дан деза? Зачем ты кому-то, непонятному человеку, он может провокатор. А может, это антитеррор КГБшник? Ты откуда знаешь? А может, он ЦРУшник? А может, он инопланетянин? Почему ты на него ориентируешься? Зачем вы это? Лично бог, да? Зачем вы, объяснять, я слушал. Собака, я перебивать, я тебе объясняю, я тебе не наезжаю, я тебе хочу доказать, что зачем вы ориентируетесь на какие-то личности? Цунна шен корта бу, шен кортаца дӀа а вахана, шен цхьа движение еш ву иза. Да потому что хьалма то забитая рамка, нам прекращайте уже вот это беспредельное, да, вообще. Шен корта бац вообще. Перебивать, ну, я къамел дац, да, это. Я хочу мозги просто, чтоб ты понял. Вообще, общем, аьлла дара, нет, олуш дерг боху. Ас хьоьга удержать еш ца боху, хӀума ца боху. Ас хьоьга вообще, наоборот, хьо молодец ву боху ас хьо. Молодец хьо, да, вон. Это же просто вообще, абсолютно. Тема йийца йолаелла. Схьаберш, зӀайнера дӀабойла вуьш, конкретно жима волуш дуьйна дӀа, оцу хӀуманна цхьа жима смути юкъехь. Ахь цхьаъ леладо бохуш, дӀалелаш дорун тхо олу. ХӀинца-м вообще боккъал боцу пхьармат ван айбинарг бохуш, короче. ХӀинца-м полностью юха меттиг ца бита цунна, вахто бохуш. Иштта хьал ду шуна кхузахь полностью адам чӀогӀа декъаделла ду. Кхуза инзар дукха нохчи болуш, юккъехь связехь ву со. Цхьа аш даже и признать дан ца лууш. Цхьа иштта, короче, не хотя хӀун дан деза хӀинца, хӀокху гӀаьскхи зуда ялийнера, хӀинца къовларитина, хӀинца цунна хӀара хазахь вообще боккха палма бу. Иштта, короче, положение шу шуна кхузахь. У кого что болит, да, в этом. Маршалла ду массаьрга. Дин чуьра арабевлла, Руслан? Вала, дин чуьра арабевлла бац, ламаз деш ву ша, ну, до того тамашийна хета шайна хӀара движение, короче, ну, и тӀе ца лацало, хӀара хӀун динарг важа тӀам тӀехь дӀабахийтар, иштта долу шайн йолччохь цо цуьнца хилла юкъ меттиг там тысячи хӀумаш ду хӀокхо цхьа, иштта хьахина долу хӀумаш дац, уьш цхьа и Ӏелам сагиг хьахада томехь ца хеташ хӀумаш ма дай цига дуккха, короче. Ӏелам даха хӀуъу ала динехь лаьцна цхьа а юхавала везаш дац, молла ерг дац. Оцу молла боьха ма дуьнен тӀехь яц ма, Руслан. Хала хуьлу, воккхо хенан, воккхо волу нохчи. Мел воккха валахь а, цул боьха ма дуьнен тӀехь яц ма. Ну да. Вистхилийта и ваьлла. Бахьана дела, хьажа, цхьа боьха хӀума ю, хӀума шуьйцу шега, цо дуьйцуш дерг бакъ ма дац цара, ма дара дӀа ала, бахьана даьлла шуна. Роберт, и ахь йоьшуш йолу и конституци яцара, и цхьа хӀун яхь дина, головка, не головка бохуш, ци, и вай кодекс ю бохуш, цара йина йолу. И суна хьакхосса йиш хир яра. А, я могу даже и снова озвучить. Роберт, Не, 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 не озвучивай, пожалуйста. Я хочу, чтобы, короче, мы не выглядели идиотами, короче, его с исламскими источниками сравнивая, читать. Вот откуда эти взяли бохуш, да? А то вай кодекс ю аьлла, ша тӀе вайн дуьсур ма дуй ю. Ну, это суданский уголовный кодекс вообще. Итя, игра кальмара хьош вара со, до конца дӀахьаьжира со, за день, можно сказать. Цу хьошена памятин ойла еш вара со, иштта даконна рашки шаьц полный запасе еш. конце герз дӀа а даьлла бисара уьш цигахь. Иштта оборону держать еш волчул тӀера ду пхьарма. Роберт, и членский взнос мича носить еш ю, киллер? Сайт хьайоьллур ю, наверное, killer.com, killer.com. Patreon. Тесла, суна хӀун дагадогӀу, хьан цара и чу веача, бусулба вуй хьо хаьттича до. Советский Союз йолчу хенахь партия вуй хьо вопрос дацара уьш? Мел цхьатера ду, дуй? Ду, ду, это такие идеологии похожи, конечно. Давно это говорили. Цигахь кхин цхьа хӀума ду хьуна, иштта порядочный арестант вац, цо иштта воровское поддерживать деш вуй хьо олий, хӀоттон арестантиг обычно. За воровское ву хьо я вац олий, иштта момент а ю шуна цигахь. Цхьатера бу-кх, дохцо. И кхин цхьа хӀума ду сан, случайно хьоьжуш тӀенисвеллера со. И Ӏарбой и эмцал хьатта ду-кх и дарбане. А до Индехь и бежана хьатта ду-кх цара тӀехьоькхуш цомгуш хиларна, муш, кхидерг лелош. Ткъа иза иштта дарбан дуй те, 2 миллиард герга ма ву, вац суна уьш индусаш. 1 миллиард, ах миллиард ву уьш, церан и бежанниг ду-кх и цвятой. ХӀокхеран эмкалниг ду. Иза схьанисделла церан. Из-под ног уходит, из-под власти уходит, поэтому хьербойла хӀинца вообще. Понимает, что Роберт, письменно мягче. Тесла. Пока меня перебили, я забыл, о чём ты просишь, я тебе написал. А, письменно мягче, письменно. Не, мёнги ба, хуй ба, напомни, ну, хуй. Кодекс, вай кодекс, вай кодекс, и головка, не головка. Уголовный кодекс. А, всё, вспомнил, боеголовка, боеголовка. Самострел, Тесла дӀайоьдуш хӀокху деношкахь. ЧӀогӀа, чӀогӀа, чӀогӀа ела цаьргара и мила и ва. Панкисский царна чӀогӀа яьлла цаьргара. Это они просто рвут на себе волосы. Интересно, а почему они выбирают одну из беднейших стран мира как пример ислама, но не хотят посмотреть, например, на Оман, где женщины и образование высшее получают, и наукой занимаются, и самолётами управляют, и в правительстве заседают? Да потому что это не вписывается в их общую картинку по обесчеловечиванию мусульман. А тем временем именно такое высокое и свободное положение женщин по религии. Учёная Аиша занималась преподавательской деятельностью и заодно повела за собой целое войско. Воительница Нусайба защищала собой пророка, мир ему и благословение. Врачевательница Руфайда владела хирургией и основала первый полевой госпиталь. К ней отправлял раненых воинов сам пророк, мир ему и благословение. Воительница Хавла воевала так искусно, что другие воины думали, что перед ними полководец. К учёной Сутайте обращались за математическим решением вопросов наследования имущества, когда ей было всего 10 лет. Переводчица Лубна управляла библиотекой на полмиллиона книг. Но это мало кому интересно. Многим интереснее поязвить. Видел я ваши права женщин. Во, в Афганистане. Ха-ха-ха. Вместо того, чтобы задаться вопросом, а не противоречат ли действия Талибана исламу, и каково положение женщин по исламу в действительности. Афганистан противоречит ца баьлла цо. Oh my God, бал. Цара противоречит дийр дара хьо кареча. Гуриешка маленькая. Цунна шайгахь йолчо цу Сирия и нах расстреливать муха бо, шай дег бисмилла дӀаяхьийтийша, Аллах дуьхьа яхьийта. И Святой Вася дагавеанера суна, и хезча, кхин цхьа Святой Вася ма вара иштта цхьа куьйгаш. Жестикуляция ма чӀогӀа ю церан. дуй, любой меттехь чекхдевлла ду, чекхдер дош ду, лаьтташ ду, лаьттар дош ду, любой хӀума дуй, хьан аьлларг чекхдаьккхина ду, вообще ойла йина яц, я ойла ян езий хиъна дац вайн. Вай любой меттехь дуй, дегӀ ма ац, просто цхьа хӀума хӀокху дуьнен чу кхоош дац. Единственный недостаток ю, цхьа кӀезиг тапча, Делан Къуръанора, хӀокху тапчех бен, хӀокху балхах самукъа ма ца до ас. ХӀара просто хен тӀехь хилча дуй, уже мотивация еггон хуьлу. Обмен йиш яц юй. Цхьа ПӀегӀо яхкар волуш бу и накъостам. Пояснительная бригада, это кто такой был? К чему был весь этот спектакль, бахьа? Да-да, кто он и что он имел в виду? Ссылка кхосса мег, ца мег, я не знаю, чат чу. Цигахь есть сайт, короче, Dead House называется. Там можете подробно увидеть все казни, короче, со всех ракурсов, всё подробно, короче. Если можно, если чё, Мы не будем это смотреть, просто поясните этот видеоролик, говорит. Ма кхочу, расстрел ши, убийство ши, бехк ма биллаш. Ас просто и защищать деш хуьлу, хӀинца и къамел дина йолу йоӀ юй, цуьнга яхьийта бохура. Ванах, ну, и нах, ванах, уьш бакъвала а цомгуш бу теша, и неужели нельзя отличить реальность от мифа? Вай любой хьалаьцаш Афганистан, Сирия, Судан, Сомали, Саудовская Аравия, любой меттехь и ужас ю-кх. Любой меттехь нах бойуш, куьйгаш дохуш, кортош дохуш, расстреливать беш, шен ден дакъа текхадеш. Цу меттал чу дӀа а вахана, Ӏен лууш цхьа а ма вац царах. Ва оццул лицемераш муха хир бу? Ва Дела дешух Дала хӀаллакьхьан дийнехь. Ва дӀагӀуш, дӀагӀуш, оцу гӀамаршка дӀагӀу, оцу Афганистане дӀагӀу. Нохчий да цхьа ягӀийта бара я? Нет, смотрите, вот что происходит. Правительство Закаева, правительство этого, ну, правительство, президиум, Джамбулатов там, Абу Хамза, дукха бу-кх уьш. И вот они сидят, короче. Мы хотим демократию, бохуш, цхьа иштта дуьйцу, дуьйцу. А в голосовые чаты заходишь, их, нохчийн мотт буьйцуш хенахь, эцигахь, короче, вай шар дӀахӀоттур дуй, дин дазийр дуй, хӀара дийр дуй, важа дийр дуй, короче. Это что, как это понимать? А эти, которые слушают на чеченском, они же слушают и на русском, начинают потом его спрашивать: «А гӀазкхийн маттахь хӀара ма дийцара, хӀинца нохчийн маттахь хӀара ма дуьйцу ахь?» И он это как объясняет? И он, и другие, и третьи там. Ну, кафиршна хьалха иштта дуьйцу вай, иштта дуьйцу вай бохуш. Объяснять, ну, представить лишь. Нохчашна отдельно дуьйцуш, вай 95% бусалба ма дуй. Вай до шарӀ деш ма дуй вай бохуш ма дуьйцу цара. Их записывать надо, перевод деш, чукхийса еза. Йоха, не 95, 105% вай иштта хуьлуш дац. Жим зашкаливать еш хила дийш ду вайна. Не, это гӀалгӀаша дерриган 102% проголосовало за Путина бохуш дац. У нас 99 было там. ГӀалгӀаша яра 102%. ХӀинца хазахь, цхьаъ чу веана. Абакин хазахь, хьалхе ду цунна. Брат, я ж, короче, ма да. Мила ву иза, Закаев юххе верг мила ву, Шамиль Абаков. ХьастагӀа ладугӀуш ву со, ну, где-то 2 недели, может, месяц назад. Это вообще не важно, когда я слушал. 2 месяца, неделю, сейчас, сегодня, когда. Вай, представь, от имени чеченского народа Шамиль Абаков Он ингуш по национальности, сидит и говорит в голосовом чате. Вай шаркъ дӀахӀотто деза, вай чӀагӀдан деза, иман дӀадоьрза, вожи. Ну, короче, я там формулировки, я не знаю их, я там. Он, короче, за весь чеченский народ решает, что мы должны делать. Представляете, видишь? В каком мы положении находимся? Вообще, это кошмар какой-то, я вообще не знаю. Суна ма ван, ты только через мой труп. Хьо ша мила хьа вол, хьо Ахмад хьа вол, мила вала, короче. Через мой труп бай хӀоттур яц хьан шариат. Хьовсал хьан чекхдовлий, вукхунна, вукхунна. Посмотрим. Буьйса, Роберт, цо кхин ву бахьара, хаьий? Ша болу орстхой гӀалгӀай бу аьлла дуьненна тӀехь. Массарна шен чу публикаци хуьлуш, видео снимать дина, иштта ролик йина дӀа чу кхоьссира цо, тхо орстхошка хаьттина аьлла хӀума а дац хӀокхуьнан. Просто за нас решает человек, короче, вот. Кавказский война болуш вай хилла истори а, шена тӀе кхоьссий, ша долу хӀума шена тӀе кхоьссина, нохчашна тӀе нехаш хьаькхна. Нормально дӀадерзира цо, цуьнца связи ваьлла, короче, иштта вистхила аьлча вара со кхин. Вистхила ца витара цара шайн иза канал чохь дац. Цхьа часами цхьа вовшийн отношенеш выяснять еш. Иштта хӀумаш ду, короче. Цхьа суна нохчи вац, и набахти. Вообще, цу юккъахь хӀун деш хӀума ца суна. Орстхо, сийсара цу государственники чохь кхин жоп даларе хьуна муьлха шариӀат хила деза? Короче, шариӀат хир ду, сан хьакхетарехь, цхьа полушариӀат ду иза, игиловский шариӀат дац, и, ну, шайн нис под себя, короче, шариӀат хӀоттийна, ӀаргӀаьлча бу кхуш, и цунах кхийтарх со. Либеральный шариат дуй, и оцу Ибрахим. Ну, бакъ дац, и цара и хӀоттийна ду боху. Бакъал шариатчикаш буй, игиловскинаш буй, цара просто къамел хьаюьйтур яц, Нохчийчохь болчара. Хьакхарна моьттург бакъ дац, Ӏехабелларш. Не, цара хӀун бахара, вначале такъия йир ю вай, кхечу пачхьалкхашна хьалха. ТӀаккха цхьа жим, жим, жим ницкъ беача тӀелоцур ду вай, ца бахара цара? Иштта бахара царна, бакъалнаш буй, Ӏаьржа байракхаш буй, цара все равно цхьа хӀума чекхдолуьйтур дац, уьш крайне настроены бу царна дуьхьал, именно уггар чӀогӀа ца безаш, и Закаевич бу вокхарна дац, цара шаьш къамел хьаюьйтур яц баха. Уггар хьалха шаьш Именно настоящие радикалы, настоящие радикалы, цаьрга къамел дойтур дац цара. Настоящие радикалаш буй. Так, цхьа хӀума. Бехкам вела, Роберт. Бехкам вела. Вистхуьлу, вистхуьлу. ХӀун яра, цхьа хӀума ду, так, Бамба вац, оцунца максимально вежливо вистхуьлу. Хьуна гирий цара цунна сийсара динарг орстхо? Ты видел это? А, суна ца гира, со даим чохь ца волуш. Хьо чу ваьлла дара те, и хьо чохь волуш вара ца хаьа суна, амма со вистхилийташ, аьлча, антитеррор вукъа, аьлла, чуьра аракхуьссий со дуй. Просто чу ваьлла вистхиллера аьлла. Ва собар дайша, ас хаттар ду, Къуръанит бусулба ву я вац аьлла, ас хаттар дича. Чуьра аракхуьссий-кх цара со просто-напросто дуй. Кхин хаттар ца долуьйтуш. Хьуна яхьдина издеваться деш ву. Ӏелам нах чохь болчу хенахь чу а ца ваьлла, хӀинца хӀунда луьйш ду ахь Ӏелам нах арабевлча бохуш, цхьа ца гӀуллакх. Цхьа иштта акцент ма юй церан къамел дечу хенахь, вот этот у Бамбы. Цхьа конченый акцент ю-кх цуьнан. Не, нахчи, сан хаттар муха ду, хӀинца хьо цхьа шариат дезаш валахь, хьо цхьа хӀума дезаш валахь, исходя из религии, цу тӀера хьаоьцуш, нийса дерг нахана довза дезаш хӀума ма дай иза. Ах иза долуш, ах важа долуш, цхьа хӀума хила дезаш дац. Ах и баккъалла дерг, короче, дац, поддерживать ца деш, нийса дац. Ну, нам нужен какой-то свой шариат, уьш керст буй, уьш буй ца бохуш. Цхьа ясность боху дара сан, предельная ясность, хӀунда аьлча, например, я гражданин этой страны, и за меня всё решают там, если я просто должен понять, муха ду цигахь ша долу. И цуьнан ясность яцара, и со ясность определить де волавелча, хьо цхьа муба экспертица вуй, Уьнехь динарг вуй бохуш, цхьа пацан ву. Да, да. Кстати, вот что, да. И цара деш ду хьуна, когда ты им задаёшь неудобный вопрос, церан извилинаш ца тоьучу хенахь дуй, они сразу такие: «ХӀун дина вай, хӀун дина, эксперт и ву хӀара?» Да хьо даже эксперт и агӀорахь хилла а воцу. ХӀун дина антитеррор, хӀун дина вай? Вот, вам задали вопрос. Антитеррор, чохь со цӀа хилла вац, чат чохь вообще, чохь вистхилла вац вообще. Ну да, я знаю. Вообще со подписан вац со антитерроран, да. ХӀокху чу а ваьлла со, ца шозза вели со, селхана а ваьллера со, хӀокху, ну, чу а ваьлла со, 5 минут ладугӀуш, араволуш наггахь. И хӀума дара, но эксперт волчохь хила вара со дукха верг, да, ца наггахь иза чу вала. Ну да, эксперт волчохь, чу вала, иш йолуш ма вай. Ну, куда ты что, а, цигахь хали, ца хали? Зачем ты отмазал? Не-не-не, Роберт, ты не понимаешь, цо бохург хӀун ду, хӀара кху чохь, хӀу антитеррор волчохь хилла а ма ваций, хьо антитеррор чохь волчу, антитеррор волчохь хуьлу хьо, хӀун яхьа дина эксперт волчохь хилла хьо бохуш, тӀекхуллуш бара уьш цунна. Цундела объяснять деш ву и. А, ну, оправдываться не надо в любом случае, если был, не был там. Хилла, ца хилла, вообще аубал был, если любой. Альберт, цхьа интересный хӀума ду-кх хӀинца цаьршимма къамел деш, дагадайтакх суна. И компания ю, и шариатчикаш бац, что Закаевский, что там остальные. ХӀинца цхьа кхин хӀума яц-кх церан предлагать деш, кроме религии. То есть, если б цхьа кхин политикаш барехь, цхьа кхин къам далехь, там одни предлагали бы инвестиции, или другие предлагали бы свободу слова, там этот, какие-то реформы, третьи что-то экономические какие-то, пятые там историческую справедливость восстановим. ХӀора цхьа повесткаш хилира церан. ХӀокхара предлагать деш массара как один, только как на тот свет попасть в рай. То есть ты представь степень этого маргинализации нашего общества. Все вот эти, кроме вот ЧДПИ, это разные сообщества, если мизерную часть, если это отбросить, то все они предлагают только как нам это, то есть народу предлагают, как нам удачно переселиться на тот свет. То есть оказаться в раю там. Про реальность и про то, что происходит вообще, что нужно, вообще ноль ю-кх церан, короче. Вообще нет никакого. Ну, там нет вопроса, как конкурируют наши нации с другими государствами, в смысле, в хорошем смысле этого слова. То есть в борьбе за технологии, в борьбе за права человека, в борьбе там за экономику, в борьбе за ментальные, экологические вещи. Хорошие, короче, в общем, понятия. Об этом речи вообще нету. Вообще нету. Вообще ноль. Единственная программа. Единственная программа, как угодить Аллаху. Да, да, да. Цхьа хӀума дара сан. Вистхилийта, Булат, вистхилийта. Вистхила, вистхила, Булат. Булат, марша вогӀийла, вистхила. Марша вогӀийла. Тесла, и Ахьма боху муха хуьлу, хаьий, и цхьа шай, цхьа гулбелла уьш, и бусурманский, цара и вовшашка дуьйцушехь хуьлу иштта. Эхь де по Корану, по шариату бохуш. А цара иштта цхьа кхечу, цхьа гӀазкхи хилийла и, цхьа европеец хилийла и, хьаьнга цхьанна интервью луш юкъадаьлча, йоӀ яцара и цхьа хата, цигахь оцу Афганехь санна хир дац бохуш йолу. Вай гуттар а аккуратный даккхий вай. И цара и дуьйцучохь, иштта дуьйцучохь суна вай Закаев дагавогӀу суна сразу. Цо дуьйцу иштта вай по-европейски хир ду, вай иштта шуна аша, шуна ма-моьтту хир дац бохуш, цхьа гуттар кӀаддеш и ислам. Шайн юкъахь болу, шайн тобанех кхаьчча, вай по шариату дийр ду, кортош дохур ду, гӀаж еттар ю, етта ечу бохуш. Иштта хуьлу и лицемерие яц церан, и балансировать деш цара. Иштта ду иша. Да, Булат. Булат, Булат, дай я пока мысль запомню, я не забыл. Мы все должны уяснить, что нет личностей. Личности все умирают в любую секунду. Вот я, вот этот личность, этот личность, тот личность, Дудаев личность, там, Гунян личность. Ты если опираешься на какую-то личность и начинаешь действовать, опираясь на его действия, то есть то, что он уже о чём-то думает, и ты просто из уважения к нему следуешь за ним. И что ты сделаешь в этот момент, когда он через секунду умрёт? А худа вол? Поэтому должна быть система, которая не зависит от личности, не зависит от его смерти или жизни. Просто догоните это, просто вот осознайте, сядьте и подумайте, вот, что это значит. И тогда будет легче нам всем. Роберт, хьан деш юкъара делахь, и муха ду хьан йогӀун хӀинца? Делахь чӀогӀа нийса бахьа, как будто бы хьо цхьа, муха эр ду, цхьана оцу стагица лелаш санна дац, хӀинца цо шайн дог-ойла хийцаяхь, и дог-ойла хийцур ю ахь оцунца. ХӀора каждую, любую секунду дац оцо и ойла хийцча, иштта же хуьйцур ю-кх ахь, хьо личность яц, хьо хӀума йоцу хӀума ю-кх. Хьайн ойла, дог-ойла а И велча хӀун дан волу? И велча хӀун дан волу? Да, вот, тем более, и велча хӀун дан волу? Цундела система хила еза, систему надо отработать, систему не зависит от людей. Да, да, система в любом случае есть. А кхухула гӀайгӀан и велча? Мила ву, Хамбиев вари, мила ву, Хитанаев вари. Иза Даудов, которые вот так сдались. Иштта же ма бари, иза уж за авторитетами там следовали, авторитеты умерли. И они вот всё, короче, нам не за что воевать, и всё, как бы, они сдались, кхетий. Иштта предательш гӀуллакх, за кем-то следовать деш долу адам ма рано или поздно становится предателем. Ямартло хуьлу цунах. Авторитет истины хила еза, а не авторитет личности. Да, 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 Бугча, да. То есть авторитет истины, а не истина авторитета. Миллион, ну что, дело именно в этом, но у нас вот это вот перемешалось, да, вот, авторитет, истинность, неистинность, надо просто людям вернуться на исходные базовые ценности, на исходные базовые понятия. Вахе, ойла е, цхьана кӀирнах баттахь, куз шарахь. Так, короче, мы вот такие, и такие, и такие. Определиться нам надо. Потом мы чё бежим? А, вот за этим побежали. А этот, короче, оказывается, банк грабил. Представляешь? Ты за ним бежишь, короче, там он Аллаху Акбар кричит, там ещё что-то кричит. Ты за ним бежишь, там герз, он тебе оружие дал, ты за ним бежишь, он говорит, этого убей, он кафир, ты бежишь, убиваешь его, дальше бежишь, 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 и в итоге оказывается, вы, оказывается, банк грабили. А ты был даже не в курсе. Кхетий шу? Осознайте это, просто суть этой проблемы. Чётко. Один раз на всю жизнь. Да, абсолютно за авторитетом следовать оьшуш, авторитетом тӀаьхьаваза оьшуш хӀума дац. Хьайн корта хила беза, хьайн вай даима олуш ду, критический мышление хила еза хӀоранна. Хьажа веза оцу хӀуманна. Муьлхха хӀума далахь, под критическое мышление подвергать деш, иштта дӀадахьа деза хӀуъа дуй. Мучает вопрос, можно ли во время половой близости не кончать? Можно, можно, или это харам? Можно. Когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, хотел спать после близости, он чистил свой половой орган и делал омовение. Если купаться не хотел, омовение делал и ложился спать. Мучает. ТӀай половое осквернение йолуш, дӀавижахь хӀун дан деза? Ой, то есть, дӀавижахь мила хила те, и дукха тамашийна хӀума. И тӀаьхьаваьлла елларг мила ву те, дӀаязъеш елла, эцунах цецволу-кх со, тамашийна хӀума ду иза. И муха хуьлу, и бакъала муха хуьлу, хӀинца, и прикинь, и тӀаьхьа половое осквернение йолуш, дӀавуьжуш вуй, и кто-то там следил, там, Нет, неправильно, подожди, вы уже сто раз обсуждали. Давайте по-другому вопрос поставим. Нохчашна юкъахь муха хуьлу иза хьадийца? Хьо Мухьаммад ву, со Иса ву, хӀара Аминат ю, хӀара Ислам ву. Продолжай теперь. Вот сконцентрируйся на этой сценарии. Давай, выработай. Ты дальше не пойдёшь, ты не сможешь. Да, Альберт, но дело в том, что нохчалла, вай Ӏадат, вай хӀу шадерг адамаш дина хӀума ду. ХӀинца а хӀара Аллахьера, от Господа Бога ду. То есть дуьйцуш хаза дац, цхьаммо тага ша шен зудчуьнца хӀун леладо аьлла дуьйцур дац иштта. Нормально волу тагина цо и дуьйцуш, я не понимаю, ша хӀара до, важа до, муха дуьйцур ду, таг вац шен зудчуьнца долу, цхьаммо кхеташ волу таг дуьйцур ду аьлла. Цец хӀокху дуьйцуш дукха мел долу, ма хӀара леладора цо, важа леладора цо. Цо шегара дийцича лартӀахь дац иза. Шен зудчуьнца ша лелийна хӀума. Кхечо, цо лелийнера бохуш дийцича хаза дац до, цхьа лулахочо и леладора бохуш дийцича, цхьа вообще лартӀахь доцу хӀумаш дуй. И учёный ву бохуш, и хӀу, и Костецкий. Вообще лартӀахь, цо дуьйцуш дац, и хӀума тамашийна бац иза. Действительно, цхьа больной, шестой палата ю, это шестой палата ю, мел ерг, цхьа озабоченный нах бац, уьш бу-кх. Хьажал, ветеран, сийсара оцу государственники чохь ладугӀуш Ӏийна со. Оцара хӀун боху хаьий хьуна, хӀинца хӀара западный культуран топить деш болу наха полностью ревность дӀайоккху, хӀунда аьлча ревность осо хӀума ду аьлла, пхьар ма то аьлла, кху чохь болчо аьлла, осал хӀума ду, хила езаш яц ревность бохуш, цхьа къамелаш деш, уьш цхьа ревность дӀайоккхуьйту, важа до. Ткъа хӀинца зудчуьнца и динера, зудчуьнца важа динера, цигахь ревность играть ца йо те цара? Это как вообще? ХӀинца цхьанне дена дийцур дац, аса сайн зудчунна иштта и дийр, и динчул тӀаьхьа со луьйча а ца луьйча, дӀавижийра бохуш. Короче, это как? Иза зудан тӀехула велар со, цхьайтта зудан тӀехула велар со бохуш. Дийцур дац кху чохь, цхьанне дена дуй. Суна къинтӀера долу ас иштта аларна. Но дийца лур ма дац и цхьанне нохчичунна. Дийца лур ду, и цхьа цыганский внешность йолуш, и цхьа нохчи ю бохуш лелаш йолу цхьа. Оцарна дийца лур ду. Цхьанне агӀор яхь, юьхь йолуш, гӀиллакх-гӀуллакх долуш, эхь долуш болу нахана юкъахь дуй. Вообще цо и леладори, я ша леладори, цхьанне эца юкъахь даьлча дуй, цхьа вообще доху хӀума дац. Нохчаш, цара хӀуъа баьхчий, и нохчаш доху хӀума дац и. И действительно нохчаш дохуш доций, хьанна хуур ду, и цӀена нохчи волчунна хуур ду, шайна дохуш доций. А вукху нохчи бу бохуш болчарна, царна и мигар, но цӀена нохчичунна и къасталуш верг ву и. Шайна мигаш дерг, доцург, дуккха нах къаста ца луш бу. Динехь догӀий, хӀокху цхьатера догӀий, ца догӀий, хӀара къаста ца луш берш бу. ЦӀена нохчичо а хӀума шен цӀена. Ну, давайте попробуем. Давайте попробуем. Давайте попробуем. Султана позовём. Кого ещё там? Тумсо позовём. Кстати, Бамба, Бамба вуй кху чохь, Бамба Роберт, ахь бохучунна тӀетоьхна. Бамбу позовём. Давай напрямую спросим всех этих людей. Ай, таг елахь, кху чохь йист хилал Бамба. Сом чуьра араве-кх. Кху чохь йист хилал Бамба. Хампаш, хаза хӀума муха ду, хьовсийша, таханлерчу дийнахь тӀевеана хьаша, хачийчо бехвелла бохуш, и муха бехвелла, юха ша шен хӀусамден тӀеӀаьнна йолу оцу хӀуманна хӀун дора бохуш, дийца а дуьйцуш, язъеш долу хӀума. И муха, и мичахьа хаза И хӀун дина ду вообще? И хӀун дина ду вообще? Роберт, ахь хӀун дуьйцу, Роберт? Хьо тхо дин чу даха гӀерташ ву хьо, хаза дан гӀерташ ву хьо. Да хӀун ду? А Тумсо вообще заходил сюда когда-нибудь? Что? Тумсо заходил сюда когда-нибудь? Чу веаний Тумсо цкъа кху чу, веаний? Ну, если даже заходил, не говорил ничего. Ну, как-нибудь, если есть время. В этом чате говорит, у всяких тузиков кишка тонка, братан. Если осилишь, притащи его сюда. Да, да, ни Тумсо, ни ему подобные тут не говорили. Как его притащить? Да, тут Тумсо и тому подобные вот эти крысы не заходили, даже если зайдут, их разберут на запчасти. О чём ты говоришь? Просто чукхуьйсуш долу хӀумаш дац и цара. Ты азербайджанец, хӀун, ты дагестанец, если ты гордишься нацией, бохуш. Нохчий дац, любой цхьа 10 стаг вац, хьовша, царна юкъе дӀа а хӀоттий. Хьо нохчий вуй аьлла, и вопрос лойша шаьш борша далахь, дац это. Хьо нохчий вуй аьлча, ву аьлча, цуьнга алийша иза, дац. Дела, Кверти, смотри, вот у меня к тебе вопрос. А ты за Тумсо или как? Нет, я не за кого, я просто знаю, что он этот, такой как бы блогер есть, Тумсо. Он... Да, есть Тумсо, который красноречивый, всё такое, но тут есть люди, которые Так я понял, я же один день заходил сюда. Да-да-да. Но я хочу сказать то, что даже если Тумсо зайдёт, его даже до антитеррора как бы не это, ну, не дадут, как бы не передадут до антитеррора, его тут сразу разберут на запчасти, как бы он. Тумсо — это такая фигура, которая возведена на какой-то пьедестал вот этими всякими Дождями или там Даудовыми, там Шевченками, тому подобными, Навальными. ГБшными структурами. Он просто возведён как бы до этого ранга. Он на самом деле это ничто как бы. Тумсо как чеченцу, с позиции чеченца ему нечем сказать. Вот он будет на посторонних каналах, он может как чеченец от позиции чеченца, вот он выступает. Но с чеченцами, на позиции чеченца он никогда не будет разговаривать. А вот на посторонних каналах, вот он может тогда как от чеченца будет он выступать. Но вот в этом канале он не сможет выступать, потому что здесь истинные чеченцы, которые отстаивают чеченские традиции, обычаи, которые следовали наши предки и нам передали. А он А вот проповедник. Сам Тумсо. Шу хьанга луьйчу ду со, тӀаьхьа вац. ХӀара Кверти Ад бохург ву, вистхилийтийша, Кверти Ад. Кверти Аша Ад. Вистхила вуьтуш ма вац, шу цунга цхьа Тумсо вуьйцуш. Не, мы ему отвечаем, мы ему отвечаем. Да, Кто это? Дайте ему Он кто сказать. Это? Где? Я не слышу. Who и кто пришёл? Вот Кверти Ад аьлла ник ерг ву, дайте ему сказать, дайте ему сказать, Кверти Ад. Говори, пожалуйста. Вот то, что я имею в виду, то, что вы говорите про Тумсо, что он же тоже как бы хочет блага для Чечни, и он же, ну, не то, что в защиту его, да, хочу сказать, но как бы вот то, что вы говорите, то, что вы говорите, и то, что он говорит, в чём ваша разница? Если не Разница брать в там том, что религию, я не про религию, я Маршо, приветствую тебя. Ты у нас из Казахстана гость, насколько я понял. Вчера тоже был. Тебе интересно узнать, что это за персона? Эта персона, она пропагандирует в чеченской среде исламское государство. То есть, находясь в Европе, вот эта вот идеология исламского государства и шариатских вот этих всяких движений. То есть человек, который работал во время контртеррористической операции, так называемой, которую русские устроили в Чеченской Республике, работал на прослушке в организации КУП «Электросвязь», русская организация такая, которая там за электричество, за связь отвечает, ну и телефонную сеть в том числе. И там в это время там его соотечественники там где-то воевали в лесу, он где-то там в порнушках отдыхал, угорал, короче, там, в Пятигорске, по России. Ну и вот работал в Чеченской Республике замдиректором у русского брата Шмакова, которого он называет братом-мусульманином. Этот ГРУшник, которого, ну, непростой такой парень, потому что в Чеченской Республике простых парней директорами, тем более таких важных, самая важная, можно сказать, компания, да, которая отвечает за связь, которая, навострив уши постоянно, ну, это в их как бы компетенцию входит, в компетенцию русских оккупантов, прослушивать именно чеченцев и постоянно как бы не просто даже чеченцев, а своих вот этих вот как бы ставленников, своих пехотинцев, людей, коллаборантов, которые перешли на сторону русских, вот даже их прослушивать. Там тоже нужны свои люди, которые знают чеченский язык и которые будут правильно переводить это все. Одним словом, парень непростой, проработал там, потом его на повышение, для повышения квалификации после вот этой проведенной конференции в Чеченской Республике отправили на повышение, как бы повышение квалификации. Там он в Москве или, ну, говорят, что это в Москве происходило, да. Прошел там уже свой дополнительное там вот это вот обучение, и потом аккуратно появился в Грузии с вот этой легендой, да, что якобы его за бороду там кто-то схватил. И вот он сейчас стал истинным мусульманином, который начал вдруг делать джихад против так называемых чеченских властей, которых вообще в природе нет, потому что вся власть в ныне захваченной Чеченской Республике, она принадлежит от и до полностью русским и их вот ФСБ. Как-то так. Еще есть вопрос? Нет, нет, все, я понял. Наш брат из ФСБ, аьлла, дӀадерзина, Ибрахим. Да, кстати, Кверти, он вот этого Шмакова, который ФСБшник, он его называл своим братом, как бы отрицал то, что он является каким-то сотрудником, ФСБшником и так далее. Он заявлял то, что это наш простой, как бы, парень, наш брат Шмаков. И тут, если ты хочешь, как бы, тут могут продемонстрировать, как бы, видеоролики. Где ваши доказательства? Кем является, да-да, свободен, Роберт. Могут продемонстрировать, кем является Шмаков, если ты хочешь. Православные ахлю сунна валь джамаа, братья во Христе. Да, а где ваши доказательства? И вот, Кверти, смотри, вот если б ты сегодня называл своим братом сотрудника ФСБ, если б ты сегодня называл братом сотрудника ФСБ, вот кем бы тебя считали, вот, твои близкие, там, друзья и так далее? Вот если б ты называл братом сотрудника ФСБ. Не-не, он может и назвать братом сотрудника ФСБ, но чеченец, который потерял 300 тысяч своих соотечественников, и государство которого захвачено, там людей насилуют, на бутылки сажают, потом теряют без вести. Вот в такой ситуации чеченцу называть ФСБшника братом, это не как простому казаху или россиянину назвать ФСБшника. Да, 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 в этом есть разница, согласен. В этом большая разница. Но вот если так вот взять, по смыслу посмотреть, вот в Чечне, допустим, живут люди, да, в каких-то отдаленных, может, селениях или в каком-то небольшом городе, и какие-то простые обычные жители этого селения, Они же должны тоже работать где-то, зарабатывать средства. Не обязательно там, я не говорю, что именно там в таких каких-то структурах, но также там какой-то охране государственной, то, что сейчас, это же нормально, ну, как бы вы же это понимаете. Да, да, люди вынуждены выживать. Даже вот которых в Украину закидывают сейчас. В этом же на самом деле нет ничего зазорного, что вот как бы, ну, там, конечно, ну, тоже как это личностно разбирать, кто-то там, реально же это же, работать же по-любому нужно, семью как-то кормить. Да, да. Даже вот людей, которых в Украину сегодня закидывают, в неволю, ну, как бы по неволе, либо там создали такую ситуацию, что его вынужденно туда выдавливают. Это, ну, короче, таких людей как бы не полностью ты оправдать не можешь, да, человека, который идет убивать людей за бабки, там, выполняя преступные приказы, мародерничая и так далее, ну, или с мародерами заодно. Но какое-то смягчение какое-то обстоятельств, вот, в силу его как бы состояния, положения, там какое-то, да, смягчение есть. Ну, вот к данному персонажу, если брать вот этому замдиректора электросвязи, это как бы отнести можно было бы, если бы этот человек реально где-то поработал, а потом отошел бы от этого. Но тут дело в том, что как раз-таки эта работа его отправила на повышение, и сейчас он более как бы эффективнее работает. Потому что вот это за 10 лет оболванить чеченское общество, да, там, ну, правда, это он не один, как бы, это целая контора там работает. Туда подключили и Навального, туда и Шевченко подключали, туда подключали и всяких работающих в Чеченской Республике, там, министров каких-то там, вот этого Джамбокс. Вот можно ещё вопрос? Вот меня интересует история про Юсупа Темирханова. Он как-то был, ну, родственником к Эльзе Кунгаевой? Нет, нет, не был, абсолютно. То есть он просто из-за своей как бы идеологии, да, и устоев вот решил сделать такой поступок, да? Да, ну не то, что идеология. Вот смотри, ты, я, любой, даже русский какой-то, да, нормальный какой, ну, тоже можно найти, да, нормального среди русских, может. Какой-то обычный парень, да, который там его соотечественник, даже не обязательно, чтобы это чеченка была, ингушка, я не знаю, с Кавказа она была. Ну, когда ты знаешь явно, что вот ублюдок убил, а затем изнасиловал девушку, которая не давала себя изнасиловать, ему пришлось её убить и потом уже труп изнасиловать. И в такой ситуации потом, когда этот ублюдок там перед тобой где-то ходит, маячит, которого ещё героизировали, которого там фейково как-то якобы привлекли к ответственности, где он нормально отдохнул себе и как потом дальше начал в качестве героя продолжать там работать и так далее. И вот в такой ситуации, зная, что вот этот ублюдок просто так ушёл из-под ответственности, да, это неправильно, там, расстрелять человека, да, это понятно, что в другой обстановке чеченское государство должно было его привлечь к ответственности и посадить на скамью подсудимых, и уже по законам государства либо международного права осудить его и привлечь к ответственности. Но, к сожалению, такой возможности сегодня не предоставляется, так как наша республика оккупирована полностью. Чтобы ублюдки вот такие тоже разгуливали там. И ещё там, я не знаю, гордились, да, своими вот этими извращёнными, там, насильственными вот этими поступками. Это чисто морально такое патриотическое, я не знаю, действие какого-то рыцаря. Ну, Он, Ибрагим, ещё хочу подчеркнуть, он военный преступник, во-первых. Военный преступник ву иза, да. Да-да, военный насильник, не то что преступник. Ублюдок, который абсолютно, вот эта девушка, никакого отношения ни к военным каким-то действиям. 17-летняя девчонка, которая там жила в своём этом селе, которое там предгорное. Абсолютно в этом селе там люди на тот период там мало кто даже в сопротивлении там каком-то участвовал. Эта девушка абсолютно никакого отношения ни к военным, никому не имела. И вот этот ублюдок, которого сейчас тоже героизируют, там Вахид какой-то из этого села, из шестого отдела, тоже ублюдок, который этих Будановых, их они завозили в это село, с ними там выпивали. И как бы есть там тоже такой момент, что они как бы и подставили эту девчонку, там, знаешь, вот эта ситуация, там, ему как бы подогнали эту девушку, и Буданов уже там заскочил, поймали они её там, бегали за ней, увезли туда в себе эту часть, и там уже, короче, попытался он изнасиловать, она до последнего сопротивлялась, и уже над трупом он как бы надругался. Живой не получилось. То есть, подожди, подожди. То есть получилось так, что которые люди там сдались до этого, да, они их приняли, они были чеченцы, что ли? Да, да, там в их селе, там есть вот эти ублюдки, которые с русскими работали. И с вот этим Будановым его туда привозили, как бы вместе там выпивали. Ого, я вообще не знал об этом. У него тоже информация же не просто, чтобы поехать именно к этой Эльзе, её окружить там, попытаться её поймать, знать, что там эта девушка находится. То есть это уже местные ублюдки там, которые такие же русские, как русские, или хуже этих русских. Но при всём при этом ещё тут такие слухи там ходят, пытаются героизировать вот этих коллаборантов, вот этих Так, а как это возможно? Как возможно героизировать? То есть на что основана героизация? Ну, пытаются там прогнать там информацию, что вот эти люди, они тоже там, как и Юсуп Тимирханов, короче. Там был такой момент, когда всё село же вышло, и уже люди запаниковали, потому что у других тоже девушки в этом селе, дочеря, там, племянницы, сёстры, жёны. То есть там такая паника началась. А потом вот этих вот подрусских коллаборантов, их быстренько прислали туда, в село, и сказали им успокоить толпу, типа, мы там с Будановым разберёмся сами. Якобы они поехали, там начали с ним разбираться, видите ли, там кто-то, оказывается, подраться даже хотел с ним. И как бы всё, что они сделали, эти люди просто успокоили сельчан, и вот такой вот как бы приказ выполнили, да, русских, чтобы... Ну, на этой теме пытаются героизировать вот этих тоже людей, там, они тоже, как Тимирханов, они там против Буданова были, туда-сюда. Люди, которые, наоборот, этих Будановых полностью, ну, им дали повод вот так, что пройдёт это, да, там, в село заскочить, взять, увезти эту девушку, изнасиловать, убить её. С ними вместе, короче, там выпивали, с ними вместе их к себе домой привозили, этих Будановых, и вот так вот. Такая ситуация. Прям, ахь ма-аллара, и цига цхьамма ю аьлла, прям эцу цӀера тӀе а бахана, хьая дӀайигна цаьрга йохь. И мотт йохьна, йийца а йийцина, тӀаккха шаьш гучубовла буьйлабелча, и шайна тӀера дӀадаккха цӀандан гӀерташ дуй, цхьа бала бош хилла. Военный расположение вон Буданов царна юккъехь етт хьайоьттуьйтур хӀара, я тогӀа ба, цара автомат йохь тӀе кӀел оьккхуьйтур волу дуй. Вайн цхьа туьйранаш а дуьйцуш, хӀара нах теша ма теший, эцунна тӀехь цхьа нах бу болх беш тӀе таӀ дуй. ХӀорш цига бахана бохуш берш, хӀорш оцу Марцан тӀехь, шестой отделехь, цигахь кегийнах шишнаш тӀе а хийшуш. Ас цундела и нах кӀелхьарбан хӀунда, ИбрахӀим, хӀунда аьлча и ма-дарра дийцча, Потому что паника в селе началась, все, тахана кӀелхьар ца баьхча, тахана хӀара мел долу къомо эцу нахана неӀалт бохур ма дай хӀинца, и цхьа нехан ма вай, и ши кхо стаг ву, и ма лелийнарш, эццахь бара бохуш. ХӀара къомо неӀалт бохур ду царна. ТӀаккха уьш Ӏедалехь беш бу, уьш дӀадийциниш, и йоӀ йийциниш. ТӀаккха Ӏедал минус, короче, цунах героизировать веш хӀара лелаш хӀара адам тешаш ду. ХӀара мел ютуб чу ваьлли, цхьа воллуш ву эца, цхьа хаза даз дича хӀара нах тешаш бу. А цунна тӀаьхье кего, ойла е, хьекъал дуй, дац, ойла е лууш бац нах. Ахь преподать йина материал ю, вот и хьовсур бу уьш, но ойла е хьекъал дац церан. Но церан ойла е лаахьара, уьш тӀехкхуьур, ну, цара ца лаьа, ойла йича, дукха хӀумаш перестраиваться дан деза эцу нехан. Царна иштта просто проглатывать деш дац, хӀун ду, мила ду ца хьоьжуш аьтта ду. А вай дахь и информаци ю, проглатывать ца деш, ма яра кего дуй, дахь вай, анализировать дан, хӀун ду, интересоваться до. Вот. ХӀетте хӀара дукха болу нах иштта, и цунах герой вина, и юха-юха и чу кхуьйсуш дац, цунах цхьа чӀогӀа стаг вина дац. Кхеташ волу стагана цхьа а хала хӀума дац тӀехкхиа дуй. Со цӀахь волчун первый, и шолгӀа тӀом боьдучун дагадогӀу суна царна. Иштта суна ийна дац, но царна зудабераш ду хӀинца и яркъе церан, ойла йистехь и, ахка, цига зудабераш дуьгуш лелла бу-кх нах. Царна тӀе а буьгуш, дера бу-кх. Цхьа и нах, и гӀазкхий шайн цӀа а балош, жижиг-галнаш а деш, тхан юьртахь дара иза. ЦӀа а балош, шайн жижиг-галнаш, мел йолнаш еш, лелийна ду-кх, зудабераш царна дига а дуьгуш. Хилла хӀумаш ду-кх уьш. Дац баьхчий бац, ма-дарра дийца ма дезий, хӀунда ма-дарра ца дийцча, до цхьаболу нах цӀена ма буьсу вай. А ма-дарра дийца а дийцина, эцу нахе. Именно, хьан деш юкъара, шестой отдел юй, церан дара и практиковать деш, и шишнаш тӀе хьуьйш бара дуй, бехк ма биллаш, ма-дарра дийца дара. ХӀунда вай хӀара ма-дарра то, что мы увидели с Тепсуркаевым, это просто один единственный из сотни случаев, дӀакхоьссича из сотни хьуьйс, который просто попал, и они сами как бы выставили, чтобы других запугать этим. И именно и русские, и шестой отдел, они это практиковать деш, вот ша йолу Урус-Мартан, я гӀайла, массанхьа дац, иштта хӀуманаш лелош, цу чохь и болх беш болу, и белхалой, цигахь йолу, и Гаджиев бохуш йолу, и ублюдок ю, и дагестанец, оцу йоӀ вай. Де дукъун тӀе дӀавахийтинарг. Бакъдерг дийцича, кхоам бара оцу йоӀа шен. Ну, цунна гӀазкхаша герой елира, цунна герой елира гӀазкхаша, гой, хьанна хьовсал. Церан цхьана пять йоккхуш, шайн цигахь сасаца а беш, мара а бетталуш, цхьана нахаца лелаш, шайн иштта цхьана йохкуш ма ю уьш, Гаджиев, Буданов. Суна дагадогӀу, эцу расположениешка и зудабераш дига а дуьгуш, нохчий бу-кх царна лелла. Дера бу-кх. Мел хӀумаш лелош. Я, и хӀун вай, хӀинца ас и конкретно цхьа фамилияш хӀун ду? И яха ца яха? Ветеран, какое у тебя объяснение этому, вот, чисто нохчий объяснение? Мула, и объяснить да, даже со кхеташ хӀума дац, объяснить да, и Тут анализ а йина. И хӀун хилла хиъна. Цун анализ а йина. Кхин ца хилийта и бара аса. И ала гӀертара со хӀинца, хӀун дара хӀинца, ас хӀунда дуьйцу бара, ас цхьа фамилияш ас хӀунда йоху, ца йохуш шу? Тхан юьртахь хӀунда ца йоху ас? ХӀунда аьлча тхан юьртара-м суна хуу дела, ца хуург сан дуьйцийла. Но юьртара нах бу хӀинца, и цхьа дарже гӀерташ ма бай, тхан юьрта Сулейман уллехь цхьаъ ву, кхечу нах гӀерташ бу. Эй, чтоб эцу нахе юхане хьан халкъ хи эха ца дайта. ХӀунда аьлча суна тӀехь чекхдер ду, юханехь чекхвала со эцу хене валах. И харцо цхьа наха лелош лаьеш ма вай со. Кхин хӀума дац, вай халкъ и юхане и харцо лаьеш, чтоб это не повторилось, и нах совца ца бахь, гой хьуна, хьо боьха хӀума. Оршоталча хьалхе гучубохуш ца хилча, уьш гучу ца баьхча, они опять пройдут по этому пути чекхбар. Ахь хьалхе хӀара гой шуна, хӀара боьха хӀума ю шуна аьлча, ахь царна уже ницкъ ца ло, ахь церан карара герз дӀадоккхуш ду ахь. И Эльза Кунгаева йийца а йийцина, иштта йиг ма ю, прямо и ПНП ю, и кӀетӀе йогӀун дӀайиг ма ю, цхьа нах йийца а йийцина. Ас ма бахара, и зудбераш, я царна суна и расположение дига а дуьгуш, хӀара нохчаш лелийна ду. Но и йиггаг ву хӀинца и дӀайийциниг, тахана цо и йиггера аьлча, представьте, эц адаман церан гергарчарна хӀун отношение хир. А иза Ӏедал белло ма ву, и дӀайигийтиниг мел виг. Представьте, и кӀелхьарбаха безаш бу уьш нах, церан нах ма бай уьш. Вот из них делают героев. А хӀара быдло масса ю, шен хьалха хӀума оьттачарна, хӀума микаш ду кхаьрна, чу кхоьттачарна YouTube чохь Ӏаш бу нах, кхин ойла а ца еш, дуй? Вот. Да, да, любой, Ӏаш, ва, машааллах, бисмилла, ма дика вара, ас цундела, ас хӀинца ду. Ибрахим, ас Ӏелин Паш просто ма ца хьахийра. Кхиниш ас просто ма ца хьехабо. ХӀунда аьлча и нах ма бу хьуний, суьйний куьйгалла дан гӀерташ. Вайн кхеташ ца кхетачарна куьйгалла дан гӀерташ. Цаьрга и хӀума ца леладайта олуш ду шуна ас хӀара. Тхан юьртара до Сулейманов уллехь адамаш дечкъийна волу стаг вуй. Сулеймановс юха тхан юьртара жамаӀате, суна тхан юьртара жамаӀат йовза ма йой. Тхан юьртара жамаӀат первый тӀом бина топ кхоьссина стаг ма вац. И шолгӀа тӀем тӀехь адамаш и дош нефть кхехкош сопровождение ял юха эц Ботних чу лилхина, юха Новолаке лилхина, юха тӀом боьдучу эц юьрта кхаччалц, эц гӀаскаш юьрта го баллалц арабевлла нах бац уьш. Уьш юха кхуно гӀаскаш байъний, хьалехьийний царна ма моттаг гӀаскаш, уьш ловзор ма бац, уьш Ӏад а хиъ, дийних, уьш просто юха болу меттиг йоцуш бойдделла нах бу уьш, уьш Ӏад ийнехьара бац иза. Хьале байтан дукха. Хатта. Интервалане ду шу гӀалар. ХӀу яра, и оцу Новолаке лелха бахкахь, хӀу ю, Ауховский район юкъе. Они зашли туда для чего? Силшин гӀуда бахна уьш, для чего они зашли на Новолакский район? ХӀинца примерно иштта жим шуна интерес ду, аса повторяться ду хьалха суна, эц жамаӀат, первый жамаӀатехь вош суьйли бойуш бара. Суьйли бовзарх суна, эц хатабица мел ву суьйли войуш варх суна. И первый тӀом дӀабаьлча, и суьйли нах и дош бара. Эц спокойно, эц Махачкала, Каспийскехь дӀасаделаш бара. Каспийске масуьттаза ван а вонца, уьш болче ван а вон. Они спокойно цхьа а лечкъаш бац, тӀом бина нах бу, адамаш и дош бу уьш. Цхьа а гӀийла стаг вац царна юкъехь суьйли. Уьш нормально Ӏаш бу, адамаш и ду. Короче, законно Ӏаш бу уьш. Царна деш хӀума дац. Ю и хӀу яра и? Братья Хачилаев бохуш. Ну, хӀара Тумсоца санна цхьа вариант ма яйеш. И чубало безаш ма бай, и тӀом цхьа. Цара Махачкалахь цхьа Совет министров здание ю, и цхьа хьайоккху кеп хӀоттайой. Хетий, уьш дӀабохуьйту, царна хӀумма дац, ца ду, бай а ца бу, уьш Нохчийчу хьабоху, уьш Нохчийчу хан йоккху, Хаттаб шен и план кхочушъеш шиъ лагерь йиллина, Ӏилма Ӏамош, герзан Ӏилма Ӏамош ши лагерь йой, шай цхьа канди, шай мел кечбой, чу кхуьссу. Чу бахча юха шаьш гӀаскхаш Хачала дӀахьоьду олу уже тӀом баьлча. Открыто Хачала уехал на машине. ГӀаскхаш хӀумма а ца до, чу ца воьллина кхин, представьте. ХӀумма а ца до, он тоже свою задачу выполнил. Тхан юьртарнаш хӀун дина дуьйцу шуна ас, тхан юьртарнаш. Цхьа а тӀемало яц, хӀумаш яц, аша. Так, и хила дехьа ю, Новолакский керте, хӀу яра, и Тухчар чу бахана тхан юьртарнаш, Тухчар юьте ма яц, цхьа нисса хила дехьа ю и. Цхьа а тӀом бина бац, нисса хила дехьа болччахь болу, цхьа а рисковать ца дина, тӀом ца бина кхара, хӀумма ца йина кхара, хьабохуша, цхьа трактор яло, ши маши хьаялийна кхара. Короче, и всё, Ӏаш бу кхуш паргӀат. Цара тӀом бар эр ду-кх, первый тӀом тӀехь цхьа а тӀом бина вац, шолгӀа тӀом балли динарг ду-кх цара. Тухчар чу лилхта. КъинтӀера валла дела, перебить тур. Ас делла долу хаттар муха дара хьуна аьлча, уьш именно оцу Новолак юй, Ауховский район юкъе, как бы. Оцу чу бахар бахьана дуй конкретно? Уьш хӀунда бахана, суьйлаш тӀом бахана, тӀом, гӀаскхаш тӀом оьшуш ма бу. ГӀаскхаш тӀом оьшуш бу. Но суьйлаш хьадуьйла аьлла, тхуна гӀо де дуьйла. Суьйлаш эр ду, цаьрга аьлларг хӀун ду? Суьйлаш гӀо де аьллаш муьлш бу? Цаьрга гӀо де аьлла суьйлий муьлш бу? Вот тоже надо. ХӀокхаьрга гӀо де аьлла суьйлаш муьлш бу? Вот тоже. И ма ду къасто дезаш. ХӀара и нах и дош. Шин юьртан чу еччери цигахь. Ты тоже не нужно говорить, шин юьртан чу еччери яккхий тоьпаш. Шайн зударий бераш ара ца доцу, шайн баккхий нахе зударий бераш ара дан гӀо де аьлла бахана бац уьш. Чу бахана цхьана тӀом ца бина ца цига чу бахана, цигара зударий бераш хьа а ца баьхкина уьш. Там две, там две, ши часть ма ю цига ягӀан. Цхьаъ царна гӀо дан бахана бу, Выше, короче, впервые в 20 веке на кефиром. Ибрахим, Цумадинский район, Ботлихский район, шинхьа бу уьш хилларш. Кхетий хьо? Ботлихский, Цумадинский район яхь хилла дуьххьара, Ботлихе боьлла боху хан, шина район чу бахана хир бу уьш. Кхин хӀума ца хилчи, цара хьа а баьхчи, нохчий боцурш царна кхин гӀо дан баха нах бац те? Вай нохчий гӀуллакх ду баха? Вай нохчий бен бац те? Ӏедал ма ца даханий циге нохчий, цара гӀо дехча, Ӏедалнаш баханий вай цхьа, вай пачхьалкх баьрий, Ӏедалниг ваханий царна цхьа, Ибрахим, ваханий цхьа, Масхадовс вахийтиний цхьа баханий, резий боцуш. Ну, цхьа нах бахана-кх, муьлш бахана, хаттабинаш бахана-кх, муьлш бахана, и Хачила, и шай общий бригада юй, эцера, халкъе хоьттуш доцуш, бахана-кх уьш. Нохчий цхьа оьшуш, Масхадовс вахийтина стаг ма вац цига. Уьш хьаьнга хоьттуш бахана? Ветеран, ветеран, ветеран. Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Давай, давай, Роб. Я уже 1000 раз задавал вопрос всем участникам событий, ни один мне не дал конкретный, чёткий вопрос. Роберт, почему? Почему? Вопрос, диктуй. Почему? Зачем? С какой целью? В 97-м году Хаттаб в мирное время, после того, как подписали мирный договор, когда мы стремились уже, всё уже полностью, короче, к признанию как государства, какого хрена этот Хаттаб вторгся в этот, в Буйнакск? Роберт, цундела ма ду вай дуьйцург, уьш гӀо... Никто мне не может объяснить. Никто, ни один, ни... ТӀаьхьа масс ю, быдло масс ю. Не, ас бохург ду хаьий хьуна. ГӀо дан боьлхуш хилчи, Нохчийчуьра Хаттаб хӀунда оьцу? Хаттаб какое отношение? Хаттаб хӀунда оьцу? Ойла еш, нохчий пачхьалкх ю, хӀума ду. Нохчашка хоьттуш доцуш бахьар болу тӀом нохчийчу бохур болуш, Хаттаб хӀунда оьцу? ГӀо деш хилчи, гӀо деш хилчи бац. Хетий ас бохург? Не, цигахь, там цхьа гӀо доьхуш вацара, цхьа хӀума бохуш дацара. Уже всё освободилось, уже всё независимое, уже подписали мирный договор 12 и 17 мая, да, и мин да. И за, уже, я помню, лично, вот, чу вала, ши 300 километров от нашей границы вторгся какой-то там Буйнакск. Роберт, и Хаттаб вуй, вай агӀор таӀийна долу куьг дарий, вай агӀор куьг таӀийна волу стаг варий, вай агӀор куьг таӀийна волу стаг вуй, Хаттаб, эц догон, исто. Цигахь хилла ку дуй, Яндарбиев вуй, Яндарбиев вуй, Идигов сий дӀа а даьхна хеташ дуй, исламское государство, шариат аьлла яздара ду. Дегга циггара дӀадоладелла ду иза. И потом пошли жамааты, не жамааты, шариатская гвардия пошла. Циггара дӀадоладелла ду иза, дегга. Это понятно, но вот почему Хаттаб пошёл на Буйнакск, на мирное время, понимаете? Вот да, 97-й год, тем более, 97-й. Я уже не знаю, как уже спросить самого. Хаттаб, что он государственную должность занимал, что ли? Нет. Не в этом дело, вообще просто мне интересно. А исламское государство, у тебя проходной двор, у тебя проходной двор, исламское государство. Нет, я имею в виду, почему никто это не объясняет? Объяснить дайш тому? Вот уже Суьйли-махкахь болу и нах барий, уьш дуккха нах спецслужбаш болх беш бара. И вай юьйцучу жамаӀаташ юй, эца юккъехь уьш адамаш, и дош уьш цхьа а къахьоьгуш стаг вацара. Уьш меллаша спецслужбаш болх беш бара. ТӀаккха хаам бу вайна. Юкъ шайн договориться а дина, хӀара Нохчийчу бан безаш ма бай, тӀом Дагестанехь сецна ма баций, сразу Нохчийчу ма беаний и тӀом. И Нохчийчу тӀом баккха лелийна хӀума ду, кхин хӀума а дац. Нохчийчу тӀом баккха лелийна хӀума ду. Эца суьйлаш, эца нохчаш массара шайн конкретно, плотно спецслужбаш болх беш нах бара уьш. Нохчийчу тӀом баккха дина хӀума ду. ХӀинца суна и новкъа дара-кх суна, и дагадогӀу суна, и цига и каруш яра цига дӀаоьхуш, и бераш тӀе а хойшина дӀаоьхуш дагадогӀу суна уже. Новолаке чу боьлхучу, алай-алай, ма хӀинца кӀур хир бу кхунах аьлла. ХӀинца и тӀом дӀа а баьлла, воккхавеш вара, юнех тӀом. Ветеран, Дела дуьхьа бехк ма билла, Дела дуьхьа бехк ма билла. Я тебе, я ещё раз заявляю, всем людям. Вы опять переходите на какой-то другой вопрос. А там Басаев тоже зашёл, там с кем-то удыгал, там, это, 97-й год, ючу, не 99-й год, 97-й год, хуй хаьий хьуна. В 96-м году, 6 августа, мы выгнали эту Россию. В 31 декабря последний солдат вышел, в этом марте, я не помню уже, короче, выбрали президента. И тут, короче, как, ни с того, ни с сего, короче, какой-то чёртовый, грёбаный Хаттаб, царник хатта ца хочется, ну, от имени чеченского народа, собар де шо, вторгается какой-то Буйнакск. Какого чёрта он туда вторгается? Я подробностей не знаю, но там ещё один момент, хучо, хочу, там, моя кваси, лички хучо ал, хучо ал, шайн хук ал, шайн хук ал. Лички чу информация, таси хӀума дел, просто там русня тоже на нашу территорию полностью заскакивала несколько раз, потом на вертолёте залетали, у нас похищали людей. Там как бы однобоко, односторонне, да, цари нарушение шуьйца яхалла. Не, не, подожди, да, Ибрахим, я понимаю. Ну, и кто такой Хаттаб? В структуре государства. И мила ву, цхьа вац. Ибрахим. Цуьнан хӀун бала бу? Роберт, цуьнан хӀун бу? Кто ему разрешил? Кто он такой? Роберт, хӀинца тӀом балли. Если дагестанцы его позвали, собар дайшта, если дагестанцы какого-то хаттабиста куда-то позвали, то как это и было во время вот этого 99-го года. 99-й год, да. А как и там, вот если смотреть, ты говоришь, 99-й год, говоришь, или какой ты год говоришь? Без разницы, какой год. Когда, он в 97-м году, ни с панталыги вообще, ни с чего. Да. Вот, например, Русская Федерация, я сейчас не пытаюсь оправдать, просто как это происходит. Вот Русская Федерация, она в Крым, туда идут добровольцы какие-то. Вот Русская Федерация не воюет якобы с Украиной, значит, но туда идут какие-то добровольцы, что-то там происходит, якобы русские зажимают. И туда идут добровольцы. Такая практика, зелёный человек, тоже. Зелёный человек. Да, зелёный человек. Чо нийса, Ибрахим, чо нийса. Вот здесь в Дагестане тоже зажимают. Такая практика, она тоже как бы существует в мире. Но наше государство просто плохо допускало вот это всё дерьмо в своём государстве. Но чтобы это не допускать, мы должны были выйти тогда все, а мы не выходили, никого. Сейчас мы задним числом умные все, а тогда никто не действовал. А Масхадов сам, как и сегодня, вот все думают, цхьа Джохар Дудаев веана какой-то, цо цхьа тӀехьара молланаш еш, короче, ша вайга вовуьйлур волуш санна. Цу хенахь Масхадов тӀе ма а ваьлла, тӀехьара молланаш йиттина, цуьнга вац ца вилло цхьа олуш, пазда цхьа. Ибрахим, хӀинца ахь ма аллара, хуьлу-кх, здесь тоже ущемляют аьлла ду хӀинца, Дагестанехь ущемлять беш бу аьлла дац? Чу-кх сикъа ма аллара, Крыму санна, вуй, Донецк, Луганск санна ущемлять ду аьлла, иштта чу-кх санна, цхьа бахьанца чу-кх санна кхой. ХӀинца ас юха повторяться ду, хӀинца суьйли вуй, хӀинца и Хаттаб вийна олий, и цуьнан цӀе йоккху церан. Цо ша дуьйцу. И Хаттаб вий, и даг яц. И даг яц, хӀунда яц боху? Потому что, когда изъявили, выбрали президента, после 97-го года, цхьанне хатта ца хоьттуш, куда-то побежал, цо нохчий, мачи куда-то плевать, и даг яц, и хӀума яц, и чмо ю, ба, нохчий маьршо, нохчий маьршо, цо и Хаттаб дина а велла, ас лично, да, ну, со шесть такого, ас тварь, юкъа ма ю, и то, что тешин бехк бина цо. Роберт, хӀинца Ибрахим бохуш вара-кх суьйли. Цо ша дуьйцу-кх. Уггар кӀезигахь миллион доллар дара ша бах цо ФСБ-но сопровождать веш. И мел долу хӀума ду цо, соьга аьлла хӀума ду кхин. Кхин цхьа ши стаг вала духуш. Суна сайна хезаш цхьа дош эца юкъа пичча бац, ша хьо эш Бакохь дӀа а ваккха бара цо, со Бакохь вала гӀерташ вац аьлла. Уггар лахара миллион доллар дахьаш ша ФСБ-но сопровождать веш, эш хьо дехьа а ваккха бара цо. ФСБ-но мел долу курировать деш, мел долу ма лелош, ФСБ-но хилла ду. Цхьа а ФСБ-н ца хууш хилла хӀума дац, цара управлять деш волу, цаьрга ахча дара. И мел долу хӀокхарна уьш финансировать деш, мел долу ФСБ-но лелийна ду. Цундела до Донецк, Луганск санна, Крым ущемлять беш санна, до чохь хьийзош ду хьадуьйлал, Масхадовга ма ца аьлли цара, гӀо де. Ӏеде ма ца аьлли цара, хьан аьлла? ХӀара до шаьш кхобуш болу нах буй, хӀара цхьатерра нах лечкъош, и суьйли хӀорш лечкъош. ХӀокхаьрга аьлла-кх, Ӏеде хӀунда ца аьлла цара? ХӀунда цхьаъ болу дела. А вайн дуй, гӀо де аьллера аьлла. Цигахь цхьа движение а яккхийтина. Цара хӀун ду, 10, 100, 1000 стаг вийчи царна, мажош йолчу разница яц, 10 юрт йохийчи вайн хууш ду. Я суна сайн, я вижу, цара дийцина хӀумаш уллехь царна вийчи цхьа церан кӀезиг бала хир бу. До ялсамане гӀур вуй, шахид хир вуй бохуш, хаьа вайн цара лелийна хӀумаш дуй. Юьрта чу еттуьйтуш шайн до, и гӀазкхи вуьйр вац, эккха а йоккхийти, съёмка а йой, и кассета а йоккхий дуй. ХӀунда аьлча ца яьккхича хьуна ахча догӀур ду. Цара юьрта чу еттар, церан кӀезиг бала я гина хӀумаш ма ду вай дуьйцуш дуй. Цхьа просто дуьйцуш ма дац цара. Вели со. Иза-м и дара хӀинца цига. Интересно просто, хӀун ду хаьий шуна. Братья дагестанцы, вот сейчас Осетинский сидит, мы должны деоккупировать нашу территорию, и Ичкерия нельзя выкидывать, надо за неё зацепиться. ИГИЛ и Эмират их нету, но эти настроения, они существуют в обществе. Нам теперь надо вернуть, сделать деоккупацию и установить слово Аллаха на наших землях. Вот эти вот по-осетински, вот эти вот имам Шамиля Маликовы, эти костекские, хренстекские всякие. Вот эти люди сделали Багаудины, Хренагаудины, сделали какой-то Гебнюковый конгресс Чечни и Дагестана, наших дураков, к сожалению, и Шамиля Басаева туда затянули, в этот дебилизм. Хотя он против этого дебилизма был, и потом Масхадовец, Масхадовец чучьяч вагӀан, короче, затянуть вина из-за всегда. Масхадов вукхунца чучьяч вожа, короче, на этой почве. Вот эта игра в плохого, хорошего полицейского, посредством её всех поставили, короче, в строй вот этого своего дебилизма, идеологии. ВагӀа, короче, цига дӀа чу туьйгӀи, а дагестанцы, которые говорят, нам надо нашу религию установить, взяли берданки русские и начали, муртаднулись и начали в спину чеченцам стрелять, которые пришли туда спасать Карамахи, Чабанмахи, мусульман братьев. Они чуть-чуть только муртаднулись, там, они даже не выстрелили никто, а просто берданки взяли и в окопы окопались и сидели там. Никто не стрелял, как бы, стреляли шайтаны, джинны, а эти просто, короче, пошли берданки оттуда выбить себе, муртаднуться. Я цитирую сейчас имама Шамиля Маликова. ИбрахӀим, вале мигир до шума ваксун и 10 миллион доллар муьлхача агӀор хьа? И граблеш ца сацо, и граблеш ца сацо, ИбрахӀим. ХӀинца даже может возникнуть вопрос, и миллион доллар дохьуш ду, и чьи это были, аьлла, ойла хӀоттийш йо шума дай. ХӀунда аьлча гӀазкхаш тӀом оьшуш бу. ФСБ-но хьавалош ву и таг. Аккха ойла хӀуттур ю кхаьа, чьи это были деньги? ФСБ дара те, до Ӏарбой махкара дара те, аьлла бац. Ойла ян шаьш. Цец ца волу-кх со, муьлхха агӀор хилчий бац. Роберт, ахь чу тухуш йолу тема ю, если у кого информация насчёт этого есть, что там Потап или другие выпускники Института дружбы народов, Патриса Лумумбы, короче, чем они там занимались, почему туда шли, как, что. А чу кхоссаш дика ду-кх информация, озвучить йийр ю-кх. Не, у меня нет конкретной информации, но это общеизвестная информация, что после того, как избрали законодействующего президента, неважно кого, в смысле, под наблюдением, официально, чётко всё прошло. Роберт, Роберт, а избрать ведь надо ждать, у тебя нету денег, у тебя пустая казна. Откуда они появился этот? Как он может убрать? Президент может кого-то убрать, поставить, если у него нету ничего, структур нету, чтобы зарплату платить людям. Без зарплаты кто тебе будет работать, получается, на добровольных началах? Ты не понимаешь, о чём я хочу сказать? Да я понимаю всё, а Бог так цакнет, откуда началось? Яндарбиев, Ян вместе с Идиговым взяли, поменяли Конституцию в статье. Хаттаб какого чёрта вторгся, бас? Хаттаб, 10 Хаттабов будет, Бог, если у тебя нету людей, которые могут арестовать этого Хаттаба. А войска... Так никто вообще не клюнул. Они все знали, что происходит. Почему никто не среагировал? Их чувство. Почему? Почему это произошло? Басаев вара цу хенахь дийна, Гилаев вара цу хенахь дийна, Абу Масаев вара дийна, Радуев. Шайн вег вара дийна цигахь, все сильнейшие командиры. Он, короче, обошёл, Лёхакс ма аллара, собар де, собар де, он обошёл всех, всех на всех наплевал, всех отодвинул и пошёл на Буйнакск. Объясните мне это. Почему ни один ООН, который остановил Российскую Федерацию, Российскую, собар де, да, который, все командиры, которые остановили Хьажа, мохь ца беш, хьажа, ты не понимаешь, хьажа, у него есть деньги, он платит зарплату людям, у него есть количество людей, которые могут тому же этому противостоять, мел вара, называть ещё фамилию сейчас, и тому, и тому, и Басаеву могут в то время противостоять. У него есть деньги, у него есть люди, те же нохчи бу цигахь, получается. Бараевер, Бараевер, Ахмадовер, Мартан тӀехь вуно дукха бара, Хаттабер, дукха бара уьш, церан ницкъ бара. Вукхеран ахча дацара ма аллара, ахча дацара вукхеран, Ахмадовен мел дукха тӀаьхьахӀиттина, Хаттабен, Бараевер, уьш дукха яра и жамаӀат, что Шелковской жамаӀат мел еш, хеташ дукха бара уьш. Но, допустим, Шелковской жамаӀат, и дӀакхелхина Абдулвахаб, цуьнан ваша Ризван, и цара цига кхоьллира, Хаттабица хилла вара уьш. ДӀакхелхина. Цара и мел йолу жамаӀаташ кхоьллинера цара, и Хаттаби хилча шай-шай метташкахь жамаӀаташ кхоьллина. Вукху Ӏедал ахча дацара, кхана ахча дара, хьакхоьхьуш дара вукхеран ахча. Цигахь яам шайна цецдойр ду шу, питани мел дика яра шу, кхин тӀем тӀехь иштта яам яра аьлча тешар дац шу. Цигахь яам а яра. ТӀем тӀехь хӀора дийнахь финикаш юй, финикаш, и цхьа брикеташ юй. Ушёл президентом, у него нету даже своей охраны нету нормально, чтобы платить денег нету у него. Он взял Ахча дара цига, ахча дара. Москва схьалур ду аьлла, понадеялся, что ему пришлют деньги, заплатят ему там. Кхин хӀума дара, и на этом прогорел он. ТӀаккха эцу жамаӀаташа цара нах идбора цара. Ахча дара цаьрга, цара нах, до того дукха нах идош бара уьш, на поставленный поток, тӀаккха цундела и ахча дуй, и нах латтабора цара, хьан-хьан стаг вадора вац. ХӀетте, а цара мегаш дарий? Церан дино магош дуй нах идо, и тӀом бер бала халкъ шайн ден мер гӀуллакх дара, хӀунда аьлча мегаш ду, пайхамара и дийна бах цара. Халкъана церан кӀезиг бала бу, хӀуъу магара цара, цаьрга ахча дара. ТӀаккха уьш сацо ницкъ бацара, и ду-кх. Ну, там денег нету, получается. Я, на выборы можно было бы сразу и выборы не делать, оставить можно было бы, перенести можно было бы эти выборы. И выборщина вовшах чуть багайтар массу, и полевой командир, цара вовшах чуть багайтар. А денег нету у президента, а выбрать вина, хоть ты меня поставь, если нету денег, или ты себя поставить, у тебя нету в кармане ничего, нифига, и что ты сможешь сделать? У тебя структур нету, которые могут с этими Хаттабами воевать. ХӀинца и первый тӀом боьдучун собош масийттаза баьхкина гина-кх суна. ХӀара мичара ду, эцун командир тӀера баьхкина, Хаттаб волчу боху ламча, ахча деха баьхкина. Хаттабека ахча дара, командиршка ахча дацара, вайна гӀо деш стаг вацара. Ахча Хаттабека дара, тӀаккха хочешь не хочешь, и тӀом боьдучарна Хаттаб царна оьшуш вара, хӀунда аьлча ахча мел долу дара, вай тӀом бан ницкъ бацара, ахча цуьнгахь дара. Дагадогу хӀокху мичара эцун тӀера веана, опять за деньгами бохуш. ХӀетте хьал дика дац, церан ахча дара мел деза. ХӀинца дӀабохуш ма ду, и даже хӀинца кхана, допустим, власть дӀаяьлча, хӀума цхьа поддержка, финансовая цхьа поддержка еш, Западу цхьаммо поддержать дан. Ничего не получится там ничего сделать. А цара вай Западе поддержать дайта коьртеш дохуш, и мел ду хӀумаш дели, Басаевс балар, как сказали исламский, всё, Запад, весь мир отвернулся от нас. Специально вайн тӀехь и хӀумаш деш дуй. Вай хӀара хӀунда дуьйцу и юхаш волу, и чтоб не повторилось. ХӀара и дийр долуш нах бу вайн гуш ма бу. Мел дукха гуш бу вайн, вай перечислять беш. И юхане, эц некъа тӀехула, и ошибкаш долуш, и кӀелкхуш болу неӀ юхане дӀабахар реза бу-кх и нах. ХӀунда аьлча царна кхин хӀума ма хаьа ца хаьа. Уьш цхьа специальность, наукаш йолуш, цхьа кхин хӀума муха доуьйтур ду, дуьйцуш хӀума дац цара. Удуговс ма-аллара, зачем нам строить заводы, мы нападём. ХӀунда аьлча завод елла, схьаелла, цхьа договориться деш, дуьненца дийца а дуьйцуш, цхьа гӀо дар дуй, цхьа хӀумаш лело дезаш ма дай, царна хӀума хууш дац. Цу тӀехь полный профанаш бу. Халкъ церан бала чу са даийтар, церан коьрта чохь дац, цара вообще цкъа хьехош дац, и вовшийн къамел ду, халкъ муха дахуьйтур ду, чу са муха даийтур ду аьлла. Церан коьрта чу вообще да дац. Уьш ма-аллара, ялсамане бан гӀерташ нах бу. Делан неӀалт хиларш. ИбрахӀимс бохуш ма дуй кху чохь, ахча ца хилча, поддержка ца хилча, цхьа а хӀума далур дац, цхьа финансирование ца хилча. Ты не сможешь структуры там дӀаэцна, балха дӀаэцна, чтобы гарантировать ему, оцу балхахь хьуна хӀума хила, хьуна лечение йийр ю, кхин ерг йийр ю сагана. Оккхал зарплата ду хьуна, хьо больничныйхь хилахь, лазвахь, кхидерг хилахь, дагерза дӀатухуш, хьатухуш, лахь, хьан семьяна яр хир ду аьлла, ахчанаш хила ма деза цигахь. Хьан ца хилча хьуна балха гӀор вуй сага? Вац, ахча долчу дӀагӀур ма бу уьш. Чё тут непонятно, Хаттаб мичара ваьлла? 10 Хаттабов, 30 Хаттабов, Лоьха, цхьа хӀума ду, вукху цхьа балхаш болчаьрга иштта атта герз ца толура. А жамаӀаташка беш буй, цара нохчашна атта герз тора цара. Структурехь волчунна, хӀунда аьлча цара микаш ду, иштта ву, вуьшта волий. Вукхаьрга и герз тоа а ца лора. ХӀунда аьлча шай-шайн, а жамаӀатехь болчара атта хьанна герз тора, любой структурехь болчу тӀе йовлуш яра церан. Царна нохчи вуй, ваций кӀезиг баьлла бара. Суна баккхийчарна дагадохура, суна дагадоху-кх уьш. Атта герз тухуш дара церан хьанна дуй, церан микаш дара эккха. Вукхунна шен чекхдер дуй хаьара мел долу ма, важа нах, важа структурашкахь иштта ца хиттара иштта то. ХӀунда аьлча ницкъаш бацара церан, а жамаӀат чӀогӀа хьайогӀий ца хиттара иштта герз то хӀума дан. А хӀокхара атта герз тухуш дара хьанна дуй. ХӀара бечкъуш юй, хӀокхара тухуш дара. ХӀара ма-дарра дийца дезаш ма дара. Им дин позволяет, им дин позволяет, у них нету ограничений, получается. Ах дуьйцуш, ах ца дуьйцуш хила ца деза хӀума, и юха ца леладайта ма-дарра дийца деза. ХӀокху олуш, важа ца олуш. Там политика была такая. ХӀинца я знаю, цхьайолу жамаӀаташ, как бы и внутренние проблемы ю, цхьа внутричеченские. Дуй, цу тӀе ца боьршуш иштта. Как бы вовнутрь ца дерзийта гӀерташ иштта, дика держать ца дира цигахь тӀаккха. Именно и денежно, короче, составляющая ю цигахь, цо как через это иштта вынудить беш. ХӀинца, например, цхьа жамаӀат ю, 20 саг, например, ву цу чохь. ТӀаккха церан цхьа дӀалела ма беза уьш, шайваг партизане деш хилча, цхьана стройкехь болх беш, цхьана дӀадиллина ахчанаш долуш ма бац и нах. И население, оно не помогает, как в первую русско-чеченскую. Наоборот, чтобы ты к населению кому-то даже в гости зашёл, цхьа керахь хӀума хила еза хьан, в противном случае рисковать деш и нах иштта. ТӀаккха и санна йолу ситуация дӀалела, юха тӀем болу хан яра, но и тӀом балале дерг дара цара иза лелош, нах хьийзош, даьхни идош. Короче, кхин а ду, кхин а ду. ТӀаккха юха цигахь вот лично цхьа случайш хаьа суна, именно и там сотрудникашна тӀе даш тухуш беш, уьш цхьа удостоверенеш вадиллина, тӀаккха раз этим сразу, короче, профинансировали их. А эти в два раза больше, они, короче, русских взрывают, там, гасят подряд. Короче, им не поддержка и очень, слегка поддержки на это. ТӀаккха. Это выталкивает на то, как бы политика, чтобы именно там чеченцев, типа, гасить опасно ду, там, чӀира юхи ду, вож ду, иштта. Короче, вот таким вот образом там выдавить бина меттигаш хаьа суна. К этому как бы, и к этому выдавить бинчул тӀаьхьа и жамаӀат уже дӀайуьйлар пух и прах. Потому что гражданское население, оно полностью, нохчий, короче, дуьхьал герз тухуш хьо иштта хилча, кто тебя поддержит и вообще, смысл? Иштта ХӀинца, суна хоьттина хилла хьал эр ду кхунна ас. Герза, ахча вообще да, дац, хӀумма яц, ас хьалха дийцира-кх, воьдуш, лоамаш йоьдуш, вуьшта долу цхьа хӀума йоцуш дуй. Цхьа вариант, цхьа гӀум да, дац. ТӀаккха уже нохчий балха баха буьйлабелла. ТӀаккха ахь ваьлла юкъахь хӀинца, хьо хьанца тӀом бан безаш, гӀазкхаш ду тӀом бан хьуна, гӀо дац. Нохчий бай волавала везаш хуьлу-кх хьо. Ваьлла цӀа. Эцунна тӀе йоккхуш конфликт юй. Представь, хӀинца, тӀаккха ойла йо-кх, Делахь, хӀинца хӀара мича кхаьчча, хӀара ас бохург бан дац, хӀара мосто ду, хӀара ву гӀазкхи. Цунна дуьхьал цхьа гӀо дац, цунна хӀинца хьуна хӀара нохчий бу кхунна буьйш. ТӀаккха иштта юхавала бац иза, тӀаккха хьан мел дог ойла хилча, хьуна гуш ма ду хьо, цхьана хӀуманна тӀе валийна ма вай хьо. Но хьуна и оьшуш хӀума дац, нохчий бай, схьабай бац иза. Иштта тӀе далийра, тӀаккха иштта юхаваьлла вайн аьлла дац. Цхьа суна вообще, цхьа и сурт хоьттира-кх суна дуй. ГӀо дан ма дуьйцур дац, цхьа гӀо хилла дац. Руки опускаются. У нормальных людей руки опускаются. ХӀокхунна де хӀунда дом долуш вац, у него нету никаких Цхьаболуш и нохчаш бохкучара ас бац, и тӀаьхьара аса яха ваьртина операци, вертолёт тоха ваьртира со халла, и цхьа герш деха а деха дац, иза уьш цхьа тоха а ца ваьйтта иза, ва аккха висира-кх со. Эццал бац, юхавала лууш воцуш цхьа, Делахь аьлла дац, иштта дисира-кх со, амма хӀун дийр ду? Цхьа а гӀо ца хилча, ахь хӀун дийр ду? Ахь кхин дог ойла, ахь хӀун дийр ду, дог ойла ма ю, ахь кхин хӀумма дац-кх. Хьуна гӀо дац, цхьабала болуш стаг вац, цхьа а ма, ахь кхин дог ойла, ша юьсу-кх, ахь хӀун дан деза-кх? Массо а марша вогӀийла. Ветеран, момент ма яьлла, шайн къамел чекхдаьллачуьнга цхьа хаттар дан виталахь. Дойла хьуна тхо. Марша вогӀийла. Дела марша, марша догӀийла шу шайн мел дерш. Ветеран, и хӀу, Березовский лини ю моьттуш вац со, и хӀу Хаттабигахь хилла финансирование. И мичара яра примерно цхьа хӀума хаьий хьуна? ХӀинца сайна хуург, хӀинца сайна хууш, но суна цхьа именно хаьа ала ваьхьар вац со. Подозрение ма хьанна яра, хӀинца сайна примерно, хӀинца суна и гӀазкхашкара дара аьлла хета суна цхьа йолу каналаш. ХӀинца со до 2000 годехь Бакохь вара со, цхьа кхо де а даьккхина, Росси дӀаваханера со, сайн садаӀа. КӀадвелла вара, тӀаккха цигара Бакохь а вахана, цхьа ши, ну, цхьа кхо де даьккхина хила там бара-кх цигахь. ТӀаккха цигахь и бохкуш болу нохчий гора суна. Но уьш суна хьагуш болу нохчий, тешаме нохчий бацара, уьш цхьа ахчанна кӀелхьойшан чӀогӀа цигахь духкуш дара цара ахча, дац. ЦӀахь берш цхьа сом доцуш бара цара, атта дохкар и ресторанашкахь, кхечарахь духкуш гора суна и ахча. Ну, короче, хӀара цӀахь долу ма эццан сагатдеш ца гора-кх суна и нах, хӀинца суна гинарш бац. Юха цхьацца хӀумаш дуьйцуш хезира, и ахча хӀинца хӀара дийр ду вай, и ахча хьаэцча юха хӀара дӀайоьллур ю вай, хӀара дийр ду бохуш хӀумаш дара суна цхьацца хеза цхьа генара болчу наха, дац церан коьртан чохь. ХӀинца цаьргара хезча, Ӏалайла, хӀинца хӀокхара и дуьйцуш хилча, уьш кхин муьлха хир бу. Короче, и цӀахь долу суртана сагатдеш кӀезиг нах бара-кх цигахь. И ахча хьакхачийта гӀерташ сагатде. И мел верг ахча шен-шен карахула далийта гӀерташ, тӀаккха иза хаац суна. Даже и цхьа, и тӀемало ца вовзаш веш, эцу и ахча карадерзо гӀерташ. Цхьа тӀемало, цхьа бригада представлять деш боцуш нах бац. Цхьа бригада и нах, и ахча дац. И тӀехкхича цецдойр ду-кх шу. Цхьа бригада представлять деш боцуш болу нах и ахча тӀекхача гӀерташ. Шу цхьа тӀемало ца вовзуш болу нах бац. Просто эца Бакой цхьаьна кхадийна. Цигара ахча цу хенахь ахча дойтуш ши Катаре хьадойтуш дара. Катараг и командующий ерг и кхоьллинчу деш берш бу гӀазкхий, уьш бара. И цига и сом дег вогӀу бара, и сом долий, цхьаболчара дийца бан хеза ма хезий суна, аккха. Короче, ша и охьахаийра, и Ӏарбо хьавеана, ва ша цунна и цхьа дӀатеттина ша и план цунна, хӀокхунна вац цунна хьалха, сайна хеза хӀума ду хьуна дийцург. И Ӏарбо хьавеана ваххи цецваьккхинера гостиницехь. Гостиницехь баьхкина иза Ӏарбой. Короче, ваххаийна ша, ва хӀара мел хӀумаш дуьйцуш, хӀара маттана шера таг ву, но кхунна цхьа а тӀемало вац, цхьа а бригада яц кхо представлять деш. Представьте, и нах бац, тахана а къамелаш деш Ӏаш бу шуна и нах. Цхьа тӀемало вовзаш воцу, цхьа таг представлять вац, эца Ӏарбашка бохкуш и лелаш дац. Вайл ю Ӏале ма къа ду кхох тӀемалой олий дац. ТӀаккха со цигара цӀа веанера-кх со. Юха сайн вагӀан са а юха йохлуш цӀа веана-кх со. Ну, цӀа варца кхо де даьлча юхане ламчу хьалаван со. Соь бах соьца кхин 12 кӀант ву, 11 кӀант ву, 12 ву. И финансист волчо герза машена чохь ду шуна бах-кх тхоь. ТӀаккха и ойлисте хьалакхаьчча, цига суьйранна хьаладахана тхо эца машена чохь дишта хьалайохуш машен ю шуна, эцу чохь ду шуна герз. Хаза дара-кх тхо дӀакхаьчча, цхьа а хӀума а яц. Со сайн магазинчу гали чу юхкий, цхьа а подствольник снаряд яц, ас хьалха дийцира, юха тхан база гуча а яьлла, эца хи чухула хьалабохуш бара гӀазкхий спецназ. ТӀаккха цига автоматаш етто, но и хи дуй, къорг, ущелье санна хуьлу-кх и. А и хьийзана дош цига автомат ца толуш, дӀатеӀаш, схьатеӀаш подствольник езаш яра цигахь етта. ТӀаккха цхьа Ӏарбо, хӀа, Абу Валид, хьан воккху Абу Валид, хӀа, да, Абу Валид, хьан вой, подствольникега хьан волийша, бас, ба, подствольникам ю соьга, цхьа снаряд ма яц соьгахь. А дӀавола ян со, ах, соьна автомат, Ӏад тӀе ма гӀерта, подствольник еза вайн. ХӀунда аьлча до, лах чохь хьадохуш ду и хи къорге берташ. А уьш тӀехьа дӀа и хьийзана ма догӀий, ах, цига автомат ца толу. А тӀолу чу етта езаш яра и подствольник. Суна чохь подствольник снаряд шо мел ю ма со хьалий вохуьйтина, берашца, цхьа хӀума а йоцуш дуй. Иштта теш бехкаш беш, дел, мел дукхален хаьа иштта хӀумаш дуй. Хьуна тӀом бан гӀерташ, хьуна тӀехь сом доккхуш ду, ахча дууш бара-кх и нах бац. ХӀара нах ма кхин гӀоле бац шуна, хӀара нах буй вай. Цундела ма-дарра дуьйцу, хӀара хӀумаш кхин эхь ца хета дела ду, уьш нехан синош тӀехь. Нахана гӀаж етташ, нахана тӀулгаш детташ, нахана дан гӀерташ бохуш мел долу ма шаьш нисбала гӀерташ бац, нахана тӀулг то, нахана урс хьакха. Хетий, вели со. Первый тӀом болуш цхьа хӀума ду моьттура суна, второй тӀом баьлча, коммерческий тӀом буй суна-м хаьа. Къа ду-кх и цхьа кӀентий, къа ду-кх, бел мирный нах, юьрта чу етташ, схьа етташ, и кӀентий болу меттиг йоцуш, уже тӀом бан ницкъ боцуш вала меттиг ян, масийтта йоьънера-кх со волчу иштта. Хьо цхьа канал ю, сан цхьа канал ю моьттуш, хӀун хир дарий шайн чохь, и всё равно тӀом бан ницкъ бац, шайца кхин бераш ду, первый тӀеман жамаӀатехь хилла, гӀала йистера АтагӀара, Дала гечдойла царна. Всё равно цӀахь буьйсанаш яха йиш йолуш дац, цхьа вариант яц цхьа. Всё равно карадоьлла хила а яц шайн. И бераш уже эца кӀел а кхиссина. Кхин тӀом бан ницкъ боцуш цӀахь Ӏан йиш йоцуш хӀун дийр ду ца хууш и бераш дуй? И цхьаъ ам постехь хьалаьцча кара ца ван иккхара. Иштта хӀара нах бац уьш, кхета гӀерташ ма бац хӀара нах. ХӀара тумсо ву, бусулба ца хилча цӀа гӀур вац ша, е накъост, ахь до цаьрца санна тӀом бе цхьа чекхвалахь, арцу ю хьо валахь, эццал бусулба дин дезаш вала. ЦӀа гӀур вац. Хьо мичча Ӏийчи, тхуна хӀун разница ю, хьо Канадехь Ӏийчи, мичча Ӏийчи, хьо хӀун дезаш ву? Шун тӀехь хета а ца хета, бусулба ца хилча микаш яций Нохчийчоь. Ас бан хӀара нах яц цхьа хӀума йина а йоцуш йолу дуй? Хьо нохчи ю бохуш, нохчи-м шу даций? Нохчи муха хила веза а ца, шу нохчи веза а ца веза. Дистхилла шу. Тумсо вообще мила ву хууш дац, вообще называть его имя. Цхьа тӀом бийр болуш, да, противоположной стороне он будет допрашивать деш, будет сидеть, и машинка хьийзеш. Мила ву хууш ма дуй, Тумсо, Ӏадат, муьлш бу хууш ма дуй вайн. Они будут сразу федеральными судьями чу бухкуш. ТӀом беш беш бац. Как ихний отец, так же будут они на той стороне. Это 100%. И Тумсик уж он такой же получается. Шен нениш ФСБ майор йолуш. ХӀинца подполковник хир ю, цун полковник хила мега. Ир внедрите, но Цо хӀара курировать веш хир ву, а кхо дика болх бо аьлла, подполковник хила эр яц, полковник хир ву даьлча, хӀара цо курировать деш хир ву, а кхо болх беш бу, а, соответственно, куратор хила тера, хьалаьлла хила иза. Ну, конечно, миллион долларов хьадайтан зарплата, кроме того, что ему там волцана хӀуьш каждый стриман тӀекхуьш, каждую неделю по 100 евро, по 50 евро бош, чу хӀуьш, чу деш хилар цигахь цунна, получается. Я там Цхьа гӀазкхи Ӏедална цо олуш хӀума дац, Кадыров аьлла бепича, ГӀазкхи Ӏедална цхьа олуш хӀума дац, Кадыров, Кадыров, Кадыров. ГӀазкхи Ӏедална цхьа хӀума ца баккха, эццал нохчий байина болу, уьш хьехош бац цуьнан. Цундела цуьнан гӀазкхи аудитори ю-кх. Дера ю-кх йоккха аудитори. Хир яцара хьуна цо гӀазкхи хьеха бахьара ма. Навальный чу вогӀуш, важа мел вара цунна, кинаг и шуб дойжу цуьнгара интервьюш еш, конечно, хир бу. Цунна гӀазкхи дукха хир бу цигахь, нохчий не так, нохчий бу цигахь, бам цунна у него. ГӀазкхи дукха бу-кх цунна лоьхург, дукха бу-кх цунна гӀазкхи. Вообще дукха бу-кх цунна гӀазкхи. Цунна гӀазкхи аудитори, он и на русской аудитории работает он. У него 100 тысяч подписчиков стало. Навальный с связи ма ваьлла. Ӏилман къинтӀера валахь, вет ваша ца алийти. Ца ала верча, сих вай коьртачуьра долуш ву, къинтӀера долуш, ца перебить веш, сунда хуьлу шуна цунна, я сам замечаю, чӀогӀа ю Ӏаш хуьлу шуна. Хуьлуш ду шуна. Ветеран, и ответ дер нийса далахь бен мала валахь. И Тумсой да хьуна тӀемехь вевзина вуй, гина вуй хьуна, мила ву хууш? Вообще, цхьа хи хӀума дац суна. ХӀума дац, дуккха тӀемалой суна бойзилла дац. Тумсо вообще суна мила ву хиъна а дац. Тумсо ца бац, цуьнан да вуьйцур аса. Ца хаьа хьуна суна, ца хаьа хьуна. Мегар ду тӀаккха. Цуьнан да тӀом бина вац, оцу меттехь ранить вина до, хуй захватывать еш, городской хуй власть цхьа менять еш, жовхар волуш положение, ранить вина, и цхьанна тӀом бина вац, иза тюрьма чуьра араваьлла, цо хьадийцина биографи яц, цхьанна тюрьма чохь ваьлла хьавеана шен. Там, он там где-то шастал, там Дудаева дуьхьал кхетча гина боху шена, цхьа шена туьма деллар бохуш, шина дер, ши туьма дера я ши туьма кхиссон дара шена цхьа делла цо бохуш, цхьа хӀума дуьйцуш вара иза. То цхьа захватывать ца йира городской, Гантемировера и мэрим ца ю цхьа? Да, да, да. И Гантемировера. И штаб яцара цига разгонять еш, цигахь где-то ранило его. Цуьнан цхьанна тӀом бина вац иза. Цуьнан да. И то, и Тумсо хьадийцина, ша дийцинарг ду иза. Я передаю то, что я слышал, что он говорил за отца. Ас дуьйцург лоьхург хӀунда дуьйцу, хӀунда аьлча сайцел суна хаьа, цхьаверг нийса ца кхетам бу, хӀокхо хӀунда дуьйцу те, хӀокхо цхьацца конкретно ма дуьйцу, хӀунда Ӏовдал хӀара хӀумаш юха ца хилийта, дуй, хӀара цхьа нахе хӀара хӀума юха ца леладайта. Вай, цундела кхин хӀунда дуьйцуш ду вай, кхин метте хаза Ас цундела и ма-дарра дуй, цхьацца нах бийца ца бийцича, хӀара тхан юьртаниг Сулеймановн уллехь Ӏаш ю, важа кхечанхьа ву, Закаевн уллехь Ӏаш хӀинца тахана вийциниг ву. Царна хӀара нах бац моьтту, нах дуьйцур дац моьтту, уьш дийна бац моьтту. Хетий? О, хьо трибунал гӀур ву хьуна, а, ост. Баьхна. ХӀокхарна и цхьамма олуш ца хилча, цхьанна ца хаьа моьтту, велла дӀаваьлла моьтту. Хетий? И шайн хӀумаш дӀакхехьа лууш бу, сабар делла, цхьамма олуш ца хилча, буй, мел верг дика хила, хуьлийла дац. Но бакъдерг ала дезачохь, ала дезачохь, цига вон хилла ала дезаш, хӀунда аьлча эцу стагана вон хуьлуш ву, а вуьшта, а общий хӀуманна тӀехь хьо дика хӀума чекхдаккха гӀерташ ма ву. Эцу стагана хьо дика хила гӀерта, иза хьоьх кхетар вац, и шен хӀума чекхдаккха. И юхане хӀара къам тӀе ца даийта дуьйцуш ду, аша иштта дуьйцуш ду иза. Со вели шуна. Ну, к тому моменту я хийца делла гӀазкхий, раз дӀабуьйла, допустим, с Запада гӀо ца дича, гӀуллакх дац цигахь, молодёжь деша-деша, хьан яйтина. Грузия мо дира, Саакашвили схьавеана шен. Как он смог навести порядок, деша бахийтина, на Западе обучили, хьан бахкийтина, царна шайн пакет делла, страхование, семьян, берашна, кхин, ну, дӀахӀоттадеш, деша, бесплатно там, и зарплату сделали рядовым там, на тот момент, цу хенахь дика ахча дара церан, пенсионеры 20 долларов получали, 600 долларов рядовые получали, в милиции, в полиции, там, беш бац, ну, полиция, там, военные получали также, офицеры получали по 1000 долларов зарплата. И Западо гӀо ма дирий царна. Цара хӀун дан деза, ер де, ер де, ер де бохуш дац. Подготовить специалист хьабахкийта, дӀаваха, цундела дӀаваханчу цигахь полиция вообще хьоьгара, цхьа хьоьгара яккхеш саг а вац цигахь. Спецслужбы работают, ша ма безар болх беш бу шай. Даже его вообще этот не может поломать эту структуру налаженную. Мила ву иза, Иванишвили вац. И структура юха ца луш лелаш ма бу уьш цигахь до сих пор. Это выбораш депутаташна аш ло, чтоб на зарплату присадить, на депутаташ чу беган и захватить аш будешь цигахь. Ну, а так это сама структура, которая работает, машина государственная работает там. Иштта гӀо ца дича, Западо гӀо ца дича, гӀуллакх хир дац цигахь. Оцу меттехь яра Масхадов, это Россияс хьалур ду аьлла, ахча хьалуш, хьа ца долуш лаьтташ долуш, цунна и, во-первых, ког тесна, первый Яндарбиев, Идигов цара ког тесар цунна. И Конституция поменять, значит, передали ему, как бы уже получается, яра иштта хьуна аьлла дац. И тешам бехк бира Яндарбиевс и Идиговс. Уьш а боху, церан белло бац вайн, бац бахьа, церан гӀазкхичеран белло бу шуна уьш. С какой стороны там ему платили денег, деньги ему давали, неважно, аса боху, Катар платил на тот момент, Катар выдавал деньги, это мусульманский бохуш. Но Россия там и имела влияние на это мусульманское правительство, на руководство этих общих улицев, Теслон Харица название там, мусульманский, цхьа Америца метте, общак церан, да, цига метте выделять еш пачхьалкх ахча ду. В Катаре там влияние на них тоже имели, россияне имели на них влияние. Цигара цара ахчанаш хьадоуьйтуш, хӀокхуьнга дӀало, хӀокхуьнга дӀало аьлла, цара, какая разница, с какой стороны эти деньги присылали? Со стороны России через этого, мила вара иза, этот, секретарь Совета Безопасности вац на тот момент. Англия вийнарг вацара, повесить вийнарг. Ну, жуткий вац иза. Мила вара иза? Березовский. Березовский, Березовский вац. Аса Березовский ахчанаш доуьйтуш вара, сехьа цхьана вара. Вукху а Ӏарбоша через Катар хьадоуьйтуш ахчанаш дара. Хьабахкийтар. Кхузахь яра исламское государство вуттар ю бохуш. Яндарбиев там лазил где-то. В Катаре ма варий, тоже он находился. И ахчанаш хьакхавоуьйтуш, цига меттехь и с двух сторон действовать деш дара цигахь. А руководили и теми, и теми руководили, кхо туьллуш вац, соькхачам бу уьш цигахь руководителаш, кому оттуда деньги присылать, кхуза хьайогӀуьйтуш, и деструктивную эту работу проводили, и разлад деш. А оцо хӀун дийр дара, Масхадов, шен юххе битинарш, и идеология, и дин чу еш берш шен юххе битина, но Англи вахана шайн цигахь хотели ж помочь. ГӀо дан йиш ю шайн, гӀо дийр ду шаьш аьлла, ца оьшуш Россияс хьалур ду аьлла ахча аьлла. Он отказался, что зачем туда ездил вообще-то? Со кхеташ вац. ДӀавахана хотя бы молодёжь деша яхийта, дӀахӀитта бийца цигахь шайн потянуть бан гӀо дахьара аьлла, цхьа программа. Тэтчер яц, и мел къонах саг яр. Цхьа законно, да, оцу гӀаскхи къамел хьа ца йойтуш, железная леди аьлла цӀе а тиллина. Оцунна бӀаьрг буьзнера иза нохчашах, цхьа полностью, да, вайгахь цхьа оза безам болуш, оццул, короче, цхьа чётко. Цуьнца встреча, цо как бы инициировать деш, цхьа. Какой там абсолютно. Куда-то Ӏарбой буй, марбой юй, хӀун динарг, Суданний, Сомали, цу аьлла, короче. Дукха бохуш дерг дац, и ахча хиллехьара, цхьа жимма хотя бы ахча цунна меттехь согласиться дина, деша бахийта, царна оплатили бы учёбу этой молодёжи. Там 3-4 года отучились, хьабогӀур бара уьш специалисташ хир дац. А так уьш хьабаьхкинчу царна зарплата дала ма дезий цу нахана. Цхьа страхование, медицина должна, семья, там, кедек, кедек, зарплата, если небольшие зарплаты, допустим, хилийта 500-600, как в этом были в Грузии, 600 долларов добавьте, зарплаты рядовые получали где-то 600 долларов, офицеры получали 1000 долларов. В зависимости от звания и должности, занимать ещё. Плюс они страховка, там, берш, садик, там, школа, там, бесплатно получается, там, льготаш церан цигахь. И институт поступать еш тоже бесплатно, там, эти льготы, йитинера цара, вот, взяткаш оьцуш, болх беш хилча. Зачем человеку брать взятки, если у него страховая медицина, по то, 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 там, эга деш хилча, так, и квартираш луш хилча, те, кто служит там, получается, офицерам, там, квартираш луш хилча, взятки брать невыгодно, получается, а архос, а ты всего лишаешься. Цундела там они навели порядок. И здесь также можно было навести порядок. И меттехь посогласиться динехьара. Ангес 2 миллиарда лур ду бохуш хезира суна царна. Дала кийча ду шаьш. Ну, эти деньги, они как бы, получается, хьабаьхкина молодёжь обучать, и часть денег туда пошла бы, часть на содержание правительства. Дукха йоккха население ма яц вай цигахь. Цхьа жима порядок хир ма яра цигахь, и хиллехьара, и метте разнобой хир яцара, метте герзнаш яцара, болбелла лелар бацара. Зарегистрировать и герз, Лоьха, Сирина гӀо дан гӀерташ болу, вайна а дийр дара-кх цара, хазахета вайн Сири моккхо ю. Вайна хазахета дийр дара-кх цара. Хазахета дийр бу, гӀерташ ма бу уьш, массо а гӀо дан гӀерташ. Европа дийр дара, гӀо дийр дара, цара гӀо дийр дара, американцы помогли бы там со своей стороны. ХӀинца Украинан муха до цара помогать? А Сирия хӀинца тӀом сецначул тӀаьхьа шуна гуш ма ду цигахь, мел это поехал, тот поехал, этот поехал, Европарламенте туда ездят, с Англии туда поехали, хӀун дан деза, хӀун гӀо дан, с Украины поехали, шаьш шуна яам поставлять, ещё пшеница, кхег, шайн масло подсолнечное дайта, ещё шаьш налаживать отношения поехали. Дийр дара дера, гӀо дийр дара дера. Лела хиънехьара дац. Эти Удугови, мила вара иза до, вице-президент вацара, Яндарбиеви, цаьрга пал ца йинехьара дац, уьш бохкабелла. Это ж как бы хӀокху меттера ахча хьакхаваьллаш дара царна, получается, хӀу ю иза. Яндарбиев сидел на катарских деньгах. Эти сидели тут, получается, на российских подачках, получается, и выше, получается, да, в свободном полёте. Шамаачина нахин беш леш бар. И Роберт дӀаволайира уьш. И цо делла долу хаттарна вай жоп ца делча, вай вилет деш ду моьттур ду шуна нахана. Ажа, мича де, хӀун дина вилет, хӀун Ас аьлла вуьгу хьо, воккха валахь, всё равно ца аьлча, уже цхьа сахьт дели бен цул тӀаьхьа. А, ладно, или точный вопрос задавайте, вопрос задайте, чё, ответ. Вот, хьажал, и цул тӀаьхьа догӀуш вот хаттарш ду, и не только и цхьа поход в Дагестан 97-го года. ХӀинца аш дуьйцуш долу хабар дуй, Маргарет Тэтчер кхидерг, вардерг. И цунна вот хаттарш. И Удуго ма вац и ахча ца далийтинарг. Лехата вац и ахча ца далийтинарг. Вай хаьржина президент вара вай. Президент. Да, хьажал, хууш ду цуьнгахь ницкъ ца хилий. Ну, хӀун хала дара телевизор карахь йолу стеге махкега дӀаала, хӀай нах, хӀай, аша со харжам хаьржинера. Ну, сан карахь хӀуьппалг дац шуна. Цхьа а хӀума. ХӀара бандиташ чухула мел лелаш бу, вай чу гӀуллакх хир долуш дац шуна. И гӀазкхий юха чу боьхуш бу шуна, хӀо нах шайн лелош долу хӀуманаш цӀийне аьлла. Цо дийцина хабар дагадогӀий шуна цхьана а дийна? ХӀинца ахь аьллачун эр дара ас ламан. ХӀинца ас хийла валийна, сайн ницкъ ца хилча, ас обращение к народу йийр яра. Иштта ду шуна. Сан ницкъ бац шуна аьлла. ХӀинца пример хийла валийна ас, иштта хӀун дийр дара аьлла. Эцуьра мет. Иза бохуш ма ду вай, хьажа, цо шен Халид, шен хьаяцна, шен Аслан цӀе хийца-хийцина, Халид ма ватна, его нужно было къам ара даьлла, выкидывать надо было. Не къам ара ди, тӀаккха хӀинца вай хорошо, къам ара ца даьлла, къам дӀатаӀийна ду, гӀазкхаш эшийна мацалла до, бераш, наной бер бага хьоьжуш, наной бери бага хьоьжуш, дукха нах бар мацалла бала лелаш ду, ниччале гӀош, хьонкале гӀош, райхула до, вуьйр са яа ма йоцуш. Къам ара а даьлла, цхьа хӀума дуьхьал тӀехь дац, къам оболванить дина ду, къам хаза нехан санна дуй, дин чу дитина, кхидерг чу дитина. Ва президент ву бохуш, вроде бы, цхьа корта буш ю бохуш, лелаш цхьа таг гора вай хьалха ваьлла. Гора, хьа, ламанхо, и круг гер цунна. И саг хьерваьлча хӀун дан деза тӀаккха? Допустим, он сошёл с ума. ДӀаваккха веза и стаг. Ну, и хьерваьлла аьлла, вай хӀинца признавать деш ма дац. Ламанхо. Цо и обращение ян езар, и нийса ду, хӀинца ян езаш яр, хӀинца кхин вариант цига хила а ца хуьлу. Но и круг яр цунна уже, улле хӀиттина хӀумаш яц, иза цхьа вий, цхьа сброд яц, действительно. Цхьа хаац, цхьа хало хӀума го-кх суна хӀинца, иштта ала, вуьшта ала ца го. Но эцу паччахьо обращение ян еза. Бехк вила, ветеран, суна хӀун го хаьа, вай дала гӀаьскхаш лелош, дерриг лелош го-кх суна. Цаьрга хорошие, бояре плохие боху. Да, иштта. ХӀинца и хийла валийна-кх ас, хӀинца ас и дер ца дан хӀума дац шуна, со лалуш вац, суна шоьгара гӀо оьшу. ТӀаккха адамо гӀо дахь хир ду, цунна ца дахь хир дац, но цунна и гонахьа сброд дуьйцу, цхьа тиша хьал, и тахана мо царна аьтто хуьлу вайн, хӀунда аьлча до Хилла хӀума атта ма хуьлу, хир дерг дийца ца ловна даьлча хӀун хир ду цара? А хилла даьлларг вайна хууш хуьлу. Но цхьа хӀинца хийла ойла, хӀинца ас и дийр дара, со лалуш вац, аша харжа а хаьржина, суна гӀо оьшу. Соьхьа теш хӀума сан ницкъ бац шуна, аша гӀо ца дахь аьлла. ТӀаккха и гонахьа, уьш ваьллера цунна гонахьа, действительно, дуккха уьш ваьллера, хӀара Кадыров санна, уьш яра эца гонахьа. ТӀаккха цуьнан хала хьардара аьлла хета-кх суна. Цхьа хало хӀинца, цхьа ала а даьлча, суна хӀун эр ду ца хаьа суна. Аша хӀун ала деза? ХӀокху чохь баккхий нах бу дуй, СМ кхиверг, важа верг, Заил, дукха нах олуш хезна суна. Вай президент вацара вай аьлча, борде, Кусам яра вай президент олуш хӀокху чохь дуй. ТӀаккха на самом деле, и бакъ ма дара иза. Ша дегги и зудчун, дуьххьара зудчун тӀе оха везаш вара кхо, да, цунна тӀе цхьа хӀума эцо вуьйцуш. Иза ю бара, и чӀогӀа ю бара, хӀинца суна и децкъен цхьа дуьйцуш, сан чӀогӀа ю бара иза. Хьажа. Кузаев, бохуш ма ду, хьажа, 30 Ду, ду, Лёха, Лёха, дика хӀумаш, дика хӀумаш дац-кх вай дийца, иза стагах дац терзан тӀе даьккхаш. Ду, шорта йиллина косякаш ю, Америке вахана, надо. Но ша вон таг вацара, ша вон таг вацара, но эц ситуацияхь, эц хала хьал тӀехь дуй, чӀогӀа таг личность хила везаш ситуация. Ша вон вацара, но и ситуацияхь кхин чӀогӀа таг везаш хӀума дара-кх вайн. Вот просто хила долу хьал ду, вайн хаьа ма хаьа. Парашютом чу кхоьссина стаг ма вацара, и до цхьа мичара ву ца хууш до, Саакашвили санна цӀа веана стаг ма вацара, и цхьана, и цӀа веанехь дукха хьалхе цӀа веанера, и первый тӀом чекхваьллера иза, и Хьажа, ещё раз говорю, никогда военных выбирать президенты нельзя. Никогда нельзя выбирать президентов военных. Структура болу нах бац. Лёха, мила дуьхьал ваьллера вайн и ца харжийта? Президент ма харжа мегар дац, а дуьхьал болу нах дукха барий? Ну, эцхьен гражданский цхьа а вара моьттуш вац баллотироваться деш. Сулумбек мила варий цхьа? Сулумбек, кандидатур, которые были на тот момент, из тех кандидатур, и царна юкъера кхинаш бац хьаьжа, иза бен цхьаъ вацара, цхьа делахь, цхьа договор де, цхьа хӀума дийр дацара, вай дуьйцуш долу хабар муха ду хаьий шуна? Цхьа мягко, касательно, оболванили, Масхадова обманули, хӀун надо, не надо. Эй, жима бер ма дац, это не тёлка в мини-юбке, чтобы её обманывали. Ду, гӀемет ватан, гӀано стаг ма вуй. Как это можно говорить о человеке, его обманули, его там и так далее, ему голову надули, короче, там, хӀара гонах ваьлла, важа гонах ваьлла. Это что, кого мы выбрали тогда? Дин дуй, от дино деш ду боху хьоьга, ещё раз, от дино хьеравоккхуш ву саг. Ой, хьо ца ваьккхина хьера, кхин верг ца ваьккхина хьера, ву тӀаккха вай, цу Масхадова суперменаш ду вай, цул а чӀогӀа ду вай. Хьажа, вай суперменаш ду ца боху, мы рассуждаем, муха ду, хӀун ду, чтобы на эти грабли не наступить снова. Кхуза обсуждать деш вай, чтобы не наступить снова на эти грабли. Вот хӀинца хабар дуй, чтобы не наступить снова, со чӀогӀа реза ву. Ну, поэтому ша дерриге цхьа лечкъа а ца деш, ма дара вай хьан ца дуьйций, и хууш болу нах бац, де, они что-то утаивают боху шен дона, шен ойланаш кхоллало иза нехан. Утаивать деш, цхьа хӀума дац, уже всё понятно, ма ду кхузахь, получается, из-за чего получилось. И дин тӀехула хилла ду. ШолгӀа де кху ду, день безденежный хилла ду. Почему не смог он ничего сделать? Потому что у него не было денег. А ахча ца хилча, хьан цхьаммо нанять, и сагуя, ещё я. Он цхьаммо стройки йир ю хьан вен, он цӀенош доттаеш хьуна. Ты должен построить дом. Он хьан вен материал цхьаммо лур ю хьуна. Хьан ахча ца хилча, лаьц. Хьуна белла хьан баьхкина болх бийр бу хьуна ахча ца хилча, я бийр бац. Ну, хьан техника ца хилча, хьоьга елу ю, яц. Ошибкаш далийтарх цо, вот и эцунна вай масса признавать деш ду, Запад, и вот он не посмотрел в сторону Запада, и доккха ошибка ду, вот, и ошибка далийтина. И да ещё шура. И первая и главная ошибка дара иза. Что он не попросил помощи у ООН, у Европы не попросил помощи, Англии, лур ю, кийча ду ша, махнул рукой, гӀаскхаш хьалур ду, Йоха, бохучун тӀе догӀу, хӀунда аьлча и мусульманский аьлла, вот и дицо, и всё, дӀаделли, и Басаевс ма аллара, как сказали, исламский аьлла дӀадолу. Это ошибка. Вот и ошибка даьлла, действительно, признать дан деза. Вот, галделира кхин дерг. Вай цхьа а хӀума къайла доцуш дац, лачкъадеш дац. Мы выясняем причину, и причина, и вай первая основная причина. От дин дуй, цу тӀе дерзар дуй. И бандформирование получилось, второй пунктом получается. У тебя нету денег, эти бандформирования шастают, а хӀун дан йиш ю царна? А дуьхьал дац, цхьа эскар дуй а царна? Дац. Ахча ца хилча. Ахь тӀаьхьенна хӀара жамаӀаташна, хӀара бу бохуш болчарна дуй, и Удуговс аьлларг дуй. Я цунна юха тӀебахка гӀерташ ма бай хӀинца. ХӀорш хӀокхара ма бах шаьш, завод шу ма йоьллур ю бохуш, хӀорш ма бац, хӀорш джихад дийр долуш. Удугов, зачем нам строить заводы, фабрики? ХӀорш бу иза, хӀокхара заводаш, фабрикаш йоьллур ма яц, хӀокхара цхьаьнца хӀун ду? Бераш завод, фабрика елла нах кечбан безий, дешийта деза специальносташ. Ой, Ӏарбой Афганистане а бахана, Судане а бахана, специальносташ Ӏамор ю цара. Мича Ӏамор ю цара? Это надо ехать на Запад. Завод, фабрикаш йоьллуш хилча, технологияш мичахь ю? Западехь ю-кх. Афганистанера, я кхечанхьара Иранера, Иракера йохьур ю, я Сирера йохьур ю цара, я деша бахана болу Египтера йохьур ю цара. Мичара йохьур ю? Запад. ХӀокхара завод, фабрика кхара йоьллур ма яц, уьш елла гӀерташ бац. Вот Афганистанехь муха ду? 1500 маьждиг дина, мет динчу дитан дӀахоьхкуш дац, догӀу дӀадовла тӀом бан вон, кхуза тӀом бан вон бохуш. Цыганаш дина вай, кхано чу йиттина вай, цыганаш дина вай, дӀайсаккхийта раскидать дайта веш, еш бу кхоьруш. Иза кай ву, цунна юха евлаш ю массо а хи чу евлаш. Мел легга цигахь цунна юха яг цхьаъ яц шуна лар. И молланаш бу цу метта Ӏахойшна деша мегар дац бохуш йолу. И ци спецслужбе беллай. И Турция Ӏаш еш ю, и жамаӀатчикаш цига дӀагулла а елла. Цига Ӏаш еш дӀагулла а елла Ӏаш. Цунах цхьа а гӀуллакх ма хилла хьара бохуш Ӏаш. Единственное, вот, если Запад не поможет, вай цхьа гӀо дан са гоч, даже Россия кхана йогӀан Афганистанехь хӀунда ца гулло вай? Со кхеташ вац. Афганистанехь хӀунда цхьа вуй те Афганистанехь царна юкъера? Цхьа таг Афганистанехь хир вац. Уьш мел верг цхьа дика меттигаш вахар дац. Сидер шариат хӀинца хила ма дезар дац. И хьалха хилла видео. Европехь санна дӀахӀуттий шариат, ветеран? Цхьа иштта социал долуш, кхин а долуш. ТӀаккха бен муур дац шаьш. ИбрахӀим, вот цхьаъ мукъане хила мегар дац цигара къамел деш. Цхьаъ мукъане аккха цхьа дош хетар. Вот цхьа а вац, цхьа Суданера, вот цхьа таг хилла ца веза. ХӀара Абу Цамз хилла бац, эццал чӀогӀа къамел деш волу, муха вен веза, вуьйр вуй. Вот, эца Афганистанера де, ахь тхо, ахь дуьйцург цхьа дош хета, цхьаъ мукъане эца 20 таг дуй хьалха болчарах. Абу Нийсо валах, милла валах цхьа. Вот цхьаъ мукъане Афганистанера къамел деш хилийша. ХӀунда дац шу? Со цхьа хьалха хилла видеош яц, уьш чу кхуьйсуш дӀаса, цкъа хьалха гина йоцу видеош ю хӀинца карлайойла. ХӀинца хьоьжуш Ӏа со дац, цу хенахь дина долу Ӏовдал хабарш дуй вай хьалха болу болу наха. И гӀазкхаш уьттаза чу бахкал бахьана ду-кх перед мировым сообществом цара лелийна долу хӀуманаш, бакъдерг дийцахь, цхьа Дагестан оьшуш яцара-кх вайна, цхьа лелхийтина цӀенош. И доцу цхьа видео хьажийра со дуй, масех бутт хьалха. Шуна гина хир ю иза, Дудаев дӀаваьлла хан ю, тӀаккха Бабицкий ву иза комнати чохь, мила вара, Хачилаев ву, Зелимха ву, Закаев ву, хьалхочух вахуш, цхьана меттиг хууш, кхечанхьа вахуш, леша цхьа диван къуьйсуш бу уьш. Басаев Шамил ву и чохь, тӀаккха и Хачилаев дӀаса уьш хабар дуьйцуш болуш, иза хабар тӀе ву иза атомный герз тӀе долу церан хабар, иштта яларе цхьаъ тоьхча, короче, дӀаса. Шамил шен ю боху цхьа заряд, муха чун, шайн лаъа ю, Ӏовса, Ӏовса иза хабаре. И просто цо аьлла долу, и цхьа дош тоьуш ду-кх вайна, юха вайна и бала тӀе бан. Пятигорскехь шуна дагадогӀу хир ду, ЖД вокзалехь оьккхуьйту, кхечанхьа оьккхуьйту, Радуевс тӀе лоцу-кх мел долу ма. Вай кхечанхьа цхьа хӀума ду, Радуевс тӀе лоцу. Вай Радуевс тӀе лоьцуш, вай цец волу, вай хӀокху таг хӀун леладо те? Цхьанне, ну, любой нохчи кхетар волуш ду, и тӀе леца мегар доцу. ТӀе лоьцуш ду-кх мел долу хӀумаш. Вай ахьа ма аллара, тамашийна хӀума ду-кх. Вай мел долу хӀума динарг тӀе лоьцуш, вай иза вообще тӀе лоцуш ма дац, кийча тӀом бу-кх. Милли чу вогӀур волу хӀума ду-кх, шен нах бойуш, вокзалашкахь автобусаш доьлхуьйтуш, вай заложникаш доьцуш, вай тамашийна. Ма нийса лоьху. Шеварднадзе нападение йина аьлла, цара цунна тӀе. А цунна, и цу нападениенчу вийна волу цхьаъ суна вевзаш вара, жамаӀатехь вара. Хаттабица хилла, Хасуьртара вара. Цуьнан цӀе дага ца йоккху ас, дага яйта езаш ю сайн. Иза коьртана дика а вацара, цхьа вообще тӀаьхьа кхуьур волуш дац. А цунна динарг хӀун ду бара? Цунна тоьхна долу герз, короче, хӀокху ара гуьржашкахь хилла и герз а ца хилла, цунна тоьхнарг дац, хьадийцарехь. И цуьнгахь паспорт мел ду, вевина, охьавелла нохчийн паспорт тума ду, шум динера цунна, хетий, нохча тӀетатта. Цуьнан цӀе даг ца, но цигахь хилларг дӀабиган, хьалаьцна дӀабиган бара уьш цигахь. Там ГРУшники работали. Во, куду хӀинца и кӀант суна вайш вара, хӀинца и вийна волчу вахкваьссина. ГРУшники. И шиъ дӀа а виган, ци меттехь киснахь паспорташ луш, наручникаш хьа а ягӀаза, баян ахча бара уьш, затылок цепкет. Коьртана дика а вацара, цхьа, дуй, цхьа жима хуьлу кхунна, хууш хуьлу кхунна коьртана, ну, борец вара ша, борец хилла кӀант вара, но коьртана иштта цхьа дика вацара кхин, хасуьйтар вара, вот. Иза цига вевина вахкваьссина. Уьш дӀа а биган, шайн ГРУшникаш дӀа а биган, цӀа а бихкан бара уьш баян цигахь. Даже с одного наручника, наручник йолуш цхьаъ. Радуевс тӀелаьцна ца лаьцна, и даг ца дара суна, цо тӀелаьцна, значит, просто дац кхин мел долуш тӀелецар дуй. ТӀелецар просто дац. Шена ахча делчарна, а ван, цунна ахча делчарна, любой хӀума тӀелоцуш вара иза. Америкехь вийна до, и мила вара до. Цхьа одежда еш верг, и вийначу хенахь, иза ша ветан бохуш, тӀелуьйцуш вара иза, там, хьера, денег дай. Да, да, якум тӀелоцуш вара иза. Хьамму цӀагнах амтала цу дина аьлча, бакъ дац аьлла, опровергнуть дора и сразу. Ну, опровергнуть. Цо веш ма вари, накъост дармаш тӀе ма леца аьлла. Где он в Америке вийна волу, там, модельер какой-то вийна волу, цун ша ветан бохуш, тӀелоцуш. Ахча, хьан бой гӀас, ахча лур цо любой, тӀелоцург ша дина волу. А и до митинг дӀа а хӀоттина, бессрочный митинг ю бохуш, уже огородаш, помидораш, неш дӀа а йина, Ӏаш бацара уьш цигахь. Ну-ка, ну, разгонять беш. Цхьа къен зударий бара цунна цига гулбелла, къен зударий бара цунна гулбелла. Зударий там, баккхий нах хьан гулбина, ахча яа ма ша еш цига Ӏаш нах бара цигахь. ТӀаккха Ӏедалгахь цхьа нету, ни денег нету заплатить, чтоб уьш дӀабаха даже, у правительства нету денег, а хӀун дийр ду цигахь? Нах ара болуш бац, нах ма метте хӀун дийр дара, нах хӀун ара муха болу, меца бар бохуш. Нах ара ца болуш, хӀун уьш хуьлуш и шок лоькхуш стаг варина, цунца хилла маситта. Цунна тӀаьхьа а хӀоьттина, цо хӀинца и тӀом болабелча, короче, хӀинца цхьа герз ду хьакхача дезаш бохуш, эца бераш арабовла, иштта цхьа бераш гинера суна тӀом беш. Вай хьоьжуш Ӏаш ду, бах цхьа шега. Вай цхьа хӀума яц, бах. Цхьа хӀума хьакхочуш яц, бах, ю хии шен, бах, кхунна вообще хӀума йоций, цхьа герз хьан, цхьа хир дош доций, и нах эгӀош лелчаш дерг. Ну, коьртана дика вацара иза. Цхьаболчарна Первомайскехь хиллера аьлла, Первомайскехь хиларх тоьуш ма дац, и Первомайскехь хиларх суна хаьа. Вообще, юха пайда боцуш бевллаш хаьа, всякие разные. Цо иштта яхи, и нах эгӀош делла. И дац вай бохург, у правительства цхьа Ӏедал дуй, не было Ӏедал, чтобы навести порядок. Шариатская гвардия, ей платили деньги, мы знаем, кто получается шариатская гвардия. Они ходили, гӀазмаш ечи, и нах шайн дуьхьал бохуш. Но вот конденсат дӀакхоьхьуш берш, царна тӀе бетталуш, хьан бетталуш, и нефть дӀакхоьхьуш берш, царна коча йохуш, лазили, получается. Металлолом дӀакхоьхьуш, яхани бохуш. И палки еш барх мел верг, это были бандформирования, разные бандформирования. Махновщина олу цунах. Это была чистая махновщина. Вахи къайдогӀуш разбираться деш, да, свои. Лёха, ма ду дукхадагӀаш, ма ду дуьйцург, иза Масхадовс, иза къоме дӀаала ма дезара, вайнах, хай, шайн бераш ларде, иза бандформированеш юкъе ма гӀе, со сой ву-кх жертва этого всего, дуй, мерш оьхум йолуш. Бог, ещё раз, Бог, военных выбирать никогда нельзя. Ставить президентом никогда нельзя военных. Юрист хила веза, а юридическое образование хила веза, который хоть в чём-то разбирается. Если он, человек, не знает, как строить, он может полк построить, там, сделать, армию может сделать, но не может он, человек, он не знает, как государство создавать. Да, тӀом бан хууш хир ду, но и тӀом дӀабаьлча кхидӀа хӀун дан деза хууш ца аьлча пайда бац, тӀом дӀабаьлча хӀун дан деза. Военныйниг хьалха а ваьккхина, цхьа опыт ма яра вай, военныйниг хьалха ваьлча, цхьа гӀуллакх хуьлу аьлла, Дудаевс цхьа пример гайтина. Военныйниг иштта цхьа Ӏеладелла хир ду аьлла хета суна и къам, потому что Дудаев ма варий военный всё-таки. Да, да, и обела, цхьа заслугаш ю аьлла. Всё равно вара-кх иза. Да, Жохари в экономическом. Яцар, выбора не было, выбора нормального не было. Все тӀемалош бара цу меттехь, мел верг и тӀом дийна, яра тӀом бина вуй, важа вуй бохуш. Там нормальных, кто государство создаёт, таких личностей не было, чтобы выбрать там. И народ уже Масхадов, Масхадов расхвалять еш. Целый цветной буклет на тот момент, целый Масхадов лаьцна, России где-то напечатать, но выбрали его, выбрать винчена, он оказался не в состоянии даже с Россией о чём-то договориться, цара, хьо предатель вуй, хьо ер дуй, вож дуй бохуш. Но вот метте Басаев сун кхайкхина вара иза, до вот шариатский суды. Вохкавели, ца вохкавели бохуш. До ахи Яндарбиев скотара там, я хьо метте, я хьо хӀума яци, хьо гӀаскашан договориться да дин вели бохуш. Оттуда он там звонит ему, вайн хууш ма дуй хӀумаш. Катари, да, он оттуда, он ему, ас метте ер дойтар дон, вож дойтар дон бохуш. Ша ца хаьржина бохуш. Изи, то он хотел с Ельциным отдельно чу ван къамел дайта бохуш. Вообще, метте, цо яздина йолу хӀума, ему, если меня выбрали, цо яздина йолу, хьаелла йолу Конституцию поменять, ну, нужно было эти статьи убрать, и эту хую здесь шариатские гвардии разогнать её надо было. Уьш яцара, цхьа хӀума дан гӀерташ, цхьа государственный мышление йолуш, пачхьалкх кхолла гӀерташ нах, и кхетам болуш, пачхьалкх кхолла гӀерташ кхетам болуш нах, жамаӀат шен метта вообще не относится, царна пачхьалкх хӀу ю, цхьа а церан иза дикарш аьлла мегар, церан вообще и пачхьалкх йохор йолуш нах бара. Уьш вообще юкъа бохуш бац шуна, цхьа пачхьалкх кхуллур ю вай, хӀинца хӀара дӀадирзина, хӀара хӀинца цхьа нормально даха гӀертар ду аьлла, и кхетам болуш нах кӀезиг бара, мел верг цхьа кайгӀийта гӀерташ, иштта цхьа бохкуш бара-кх дуй. Ну, хан езара-кх вайн, малар пачхьалкх сразу кхоллуш яц, хан и вайн хан ца елара, 10 шо хан ма езий пачхьалкх кхолла. Вайн и хан ца елара-кх вот. Цхьа нислуш, дӀанисделла хир дарий вайн, и хан ца елара. Это тоже должны. Понятно, короче, Масхадов нийса тайра политик, задним числом дийца лоху вукхарца, ну там, так как бы шаддаг на Масхадове зациклены, да. Я щас не хочу оправдывать, да, нийса ца динарг, нийса ца дина. Дац, и уьш тӀемалой бац, тӀом бинарш бац, хьалаболу командирш буй, уьш ша юхатоеш хилла. Я цунна юххе хӀоттана, цунна в один ряд дӀа а хӀоттана, цунна гӀо деш хила безаш бара. Каждый шен-шайн шайка дӀасабуьйлура. Ша-ша выбрать ца вина бохуш. Обиды там получаются, взаимные обиды. ХӀокхо ер дини, хӀокхо важа дини бохуш. Да, в один ряд уьш дӀа а хӀоттана цхьа меттехь гӀо дан гӀерта, цунна хӀола цунах. И впрячь ца дина, в эту государственную телегу впрячь ца дина, цхьа хӀума дан гӀерташ хила яра, цхьа хир дара цигахь. Дан ма дацара цигахь иза. Ворда массара цхьаьний озо езаш яра, хьо хаьржина ахь дӀа оза а ца бохуш дуй, ворда. Цхьана тӀе озор яц, уьш бертехь хиллехь цхьаъ хила хир дара цунах. Да. Даже здесь вот метте, ой, ЧДП создавать еш, ЧДП создать йина. Цигахь ян, иза метте юкъа лелхина, хьа а баьхкина, юкъа лелхина, иза питнаш лелийна, разлад дийри цу юкъахь. Йоккха хӀума дуьйцур дац, государство дуьйцур дац вай. Йири разлад, йира. Разбежались, разбежались. Хорошо, кхиниг создать йина. Цигахь создать йина нах вайшин чу ван, цу метте, цу канало сарша дӀахӀоттинарг информацию сливать еш лелаш, Крегель. А он щас ещё к нам сюда заходит ещё, получается. Мы его встречаем тут, с ним говорим. Юххе ваьтта мегар воцуш волу саг. По глупости он, по молодости он там сделал, неважно, но и разваливать еш, участвовать дина кху юкъе. Я не буду называть фамилию. О чём мы говорим, о государстве тогда? Пачхьалкх кхолла тӀом бан даже атта дуй хиъ, хӀунда аьлча тӀом дӀа а бирзина, цхьа толамца даже эр ду-кх, дӀабирзина барий, тӀаккха хала дуй хиъ кхуьнан пачхьалкх кхолла, хала дуй, и тӀемал хала хилла-кх и пачхьалкх. Дуккха хан еза. Даже, то есть он раз обиделся, я раз обидеться, дӀаваха веш ма вац. Собар де, собар де, ле ма леш. Собар де, со луьйш вац, ас луьйш вац. Тойзан отпуске ву, масана луьйш ву тойзан. ОьгӀазваха веш вац, со иза цхьа ваха веш вац. Лоьхаг дӀавайл, дӀавайл, лоьхаг дӀавайл, ах, Ибрахим, дӀавайл. Тойзан же отпуске ву, собар де, сех валу. Не, вообще, говорю, сам вай оьгӀазваха, со а ваха оьшуш вац, оьгӀазваха, вахний там. Надо возвращаться. Цо вогӀучу хенахь суна хьаьжцӀа чу вогӀуш гира шуна, тойзан, тӀеман пытать деш ву шу. Суна-м хала хетти тохара, да, со дӀавоьдий, ца воьдий аьлла, делла, жима ма вацара. Чего такое там, юхалцӀох, дӀайса. Юха хьавор ву, тойзан везаш стаг ву. Я надеюсь, что оьшуш ву, оьшуш ву, везаш ву, действительно. Оьшуш вацара, ас боху. ЦӀена ойла йолуш ву, и хьавор ву, хьавор ву, цӀена ойла йолуш ву, тойзан санна. Ветеран, со хьажа аьлла, аьлла, со шорта тойзан, Диман, питать волуш ша. ДӀагӀур кир вац и ойланаш. Боху шега, иш маленьком, вот маленький мирок яц вай метте создавать, я гӀеш долу, кхуза дӀагӀиттан дохкуш долу. Дела. И цу юкъера аравелча вай тӀаккха ряд нарушаться ма до вай. Лоьхаг, хӀинца тӀаьхьара араваьлла яра, цхьа жима садоӀур ду аьлла вара со. Ӏа ца велла, всё равно цхьа жима Ӏийр ваьлла, Ӏа ца веллара со. ДӀавахана Ӏаш вара там, не надо, дӀаяха ца оьшу, надо. Ца, всё равно цхьа муха эр ду, жима хало хуьлу, хӀара болх бан, вуьштара лагерь деш, вуьштара мел долуш. Цхьа жима садоӀур ду аьлла вара сайн проблема шу, всё равно Ӏа ца велли-кх со. Ю, хьан вера, хотя кхин жима Ӏийр ву аьлла волу дуй. А там государственные дела, получается, пачхьалкх дӀахӀотто атта дац. Это не просто так. Баха иштта вай хӀокхахь дӀасадовдуш хилча, аккха пачхьалкх кхолла мел хи, хӀокху чохь хӀинца вай ара аьлла дӀасадовдахь, аккха пачхьалкх тем более кхоллалур яц, пачхьалкх кхин серьёзно хӀума ду. ХӀокхахь дӀасадовдуш хилча, не то, нис баха. Ну, там ещё дело в том, что классический, политический, общественный гӀуллакх ма дац вай, кхечара санна. То есть, если другие народы, какие-то их политические силы там могут вести какую-то политику, то в нашем случае нас ха ма хаьа вайн именно нохчий преследовать деш, вот, по всему миру. Иштта ситуация ю, цундела нелёгкая эта работа, даже информационный цхьа гӀуллакх лело. Иштта и опыт йолуш нах ма даций вай, сайн хӀумма ца хаьий хаьа суна. ХӀинца и шайн хаа хууш хӀун ду, мила ду хууш болу нах вай некъа тӀехь балахьара, аккха вай мел продвижение хир яра вай. Ба, накъостий оьшуш, действительно, дуй. Кху чохь дог лозуш верг ву, но опыт ма яций вай. И хӀумаш ца дойзу. Хууш берш накъостий балахьара чӀогӀа аьтта хир дара аккха. Иштта и тӀом баьлча и дӀабаьлла, и, как бы, послевоенный период, цу хенахь шаверг хьекъал дерг двойной сальто еш, шаверг иштта моя хата с краю бохуш, цхьа иштта ма яра и тоже ситуация. Ах, весел цхьа даггара дог лозуш берш, у них не хватало компетенции, каких-то навыков. А те, короче, умные, шустрые, самые крутые, они как бы цхьа абстрагироваться деш. Иштта сложная ситуация. Ну, хӀинца вообще и вай гӀуллакх дац оцу идеологешца. Просто полностью вай иштта освоить, цхьа приручить дина. Представь себе, он сомудин 1500 маьждиг хьадиллина, машалла. Короче, Машалла, алхьамдулиллах. Под ключ, да, мы теперь мы, вот теперь, вот теперь мы заживём. ХӀинца кхин маса тӀе оьшуш маьждиг дича дӀанислур долуш ду Нохчийчохь хӀинца? 500 дича, я 1000 дича дӀанислур долуш ду те, маса ду уьш дадеш дерг? Всё, дӀанислур долуш. Каждый нохчичун по шиш маьждиг дой, по шиш маьждиг. Полностью вайн цӀе, короче, я дуьнен чохь, я ялсаман чохь полный защита ю-кх вайн. Ас цхьа хӀоккхул маьждиг дича, цхьа хӀума дӀанисделла, всё, уже нормально ду аьлла, цхьа количество юьтий къастийна, бай, массеран ийман чӀагӀделла, мел ду, всё, болх бан ца оьшуш, мел ду, молланаш кхочушдеш дуй, всё, цӀанделла, мел ду те уьш дан дезаш кхин. Цхьа хӀума хаьа суна, цу 1500 маьждиган догӀу ахча дац, цу инфраструктуран доьхкинарг, газ, свет доьхкинарг, юха цу маьждигашна стоимости и деш а дерг. И ахча вовшахтоьхна каждый районе, Каждый семья чуьра цхьа стаг балха эца, белхан меттиг хилар яра, цхьа завод, фабрика, ма. Маршо, хӀинца ахь аьллачул и соьца цхьа хӀума аьлларг дагавеара суна. Юха оцо аьлларг ира дош, цо и бусулба динехула нохчийн гӀиллакхаш дӀадохур ду аьлларг. И 2009 год ду шуна, даржехь ву и, хӀинца и лакхара даржехь. Цо аьлларг, ас и хаьттича, и хӀун ахча ду аьлча. И кхечу гӀуллакхана даха йиш йолуш дац элира цо соьга, и ахча дац. Вот и аьлла, и дагадогӀу. Кхечу гӀуллакхана даха йиш йолуш ахча дац аьлла. И, тӀаккха и со кхеташ вац, и шу муха кхетий, цхьана и сан пример кхеташ ду, голова там бун, шуна муха кхетий цо аьлла, и кхечу гӀуллакхана даха йиш йолуш дац ахча бахара цо и. Цхьа кхечу хӀуманна дан йиш йолуш ахча дац. Боху Лубянка, хьажийча бан гӀур дац. Лубянка сказала, всё. ХӀинца и аьлла дагадогӀу хӀинца шайна иштта ала, иштта лоьхург ИбрахӀим, шайна и муха го шуна хӀинца, шу кхетам муха бу оцу хӀуманна тӀехь? Со чё-то дика ца кхийтира, со ахь до Цо, кошман хӀинца и ахча, и муьлха ахчанах деш ду, и маьждигаш аьлча, иштта цо кхин гена аьлла хӀума ца элира, и ахча просто кхечу хӀуманна дан йиш йолуш дац аьлла ду, иштта элира цо, и ахча дац и маьждигаш деш ду. Кхечу хӀуманна хьажо йиш йолуш дац. Аллахи капехи бари. Кхин цига ойла еш яц, кхечу хӀуманна, оцу хӀуманна бен, гӀаьскхаш хьахьажийна ца хилча, кхечу хӀуманна хьажа йиш яц церан. ХӀинца я больница елла, я кхин хӀума елла, эца нохчийн къоман цхьа кхечу агӀор пайденна хьажо йиш йолуш ахча дац кхин, хӀинца ойла йича иштта хуьлу кхин. Хотя эцу хенахь я больницаш яц, цунна хӀума дац, и маьждигаш дан долийначу бан, сица еш ю больница декъаш. И цу ахчий цхьа хозяин ма ву, хьадойуш верг вац. Цо запланировать нах чу тухуш ма дуй, специально деш ма дуй, и маьждигаш дац. Цара хьадайтина ду, и маьждигаш де аьлла хьадайтина ду. Дин тӀехь аса боху, ледан аьтта хуьлу царна. Мы ведёмся на эти вещи. Цара дика изучить дина вай. В советские времена Томский яра институт, вай именно нохчий бац. Там находился целый институт, но не доьшуш, бераш доьшуш, а институт, который изучает народы. Вай нохчий изучать беш, шега цигахь яра шуна, Томскехь. Цигахь вот это разрабатывать стратегию, хӀун дан деза, муха дан деза, это как бы руководителям правительства царна рекомендацеш луш ерг яц. ХӀинца Дугин вац, цо и собратнина чу тоьхна бохуш дерг дуй, иза цигара иштта Томскехь яра шуна, по черцам муха болх бан беза бохуш, целый институт там был, работал по этой теме. Цундела цу гӀаскхашна дика хаьа шуна хӀун дан деза. Маьждигаш просто так деш дац. Вай разобщить дина вовшах чу Плюс хьуьжарш ю, бесплатный арабский язык, хьуьжарш ю плюс хӀинца. Хьалха уьш яц. ХӀора юьртахь бераш ду хӀинца хьуьжаре оьхуш, Ӏарбойн мотт Ӏамош, нохчийн мотт хууш боцуш. Хьабалин Палестинаш бу шайн автономи йолуш. Йит, Дала гӀа. Да, как раз я это хотел сказать. Уьш специально хьабалина бу шуна, вай цхьа а гӀуллакх ца хилийта. Уьш боху билгӀот. Лоьхьан цӀа цара зирх тасахь, напалмом выжигать беш, тараканаш санна арабаха беза. Уже маьждиг мохь чу бара цхьаъ, сайн ваӀ маре йига бохуш, представь, да? Заберите мою дочь бохуш. Зирх таса араваьлла. Зирх таса. Далда бу уьш чӀогӀа баре бойр болуш. Ма чӀогӀа ца беза шуна, уьшин нах. Беза ца беза, ИбрахӀим, цара хӀинца суьйли санна, даже власти баьхкинчу сама де нохчаш утилизация бахарг бола, тӀаккха нохчаш муш бу. А суьйлаш муха дой вай с удовольствием. Уьш такие же бон, уьш такие же бон, церан беллар бон уьш. С удовольствием дойур ду-кх вай. И цхьа диверсия еш шайн на территории, кхидерг, кхидерг, уьш первый хир болуш бу шуна, церан белла бу шуна уьш. Цхьа итт хьадис хӀума ца доьшуш, ма чӀогӀа кефирский хӀумаш леладо уьш. Молодец, я кхелнаг ду-кх, конечно. ХӀара боьха дуьне йоцург хӀан дийца хӀума дац шу? Можно ли жениться на двоюродной сестре дочки? Да, можно. Чтобы вы знали. Многие говорят, как это можно делать, как это. Вы пренебрегаете религией Аллаха субханаху ва тааля. Многие соседние республики Дагестана говорят, у нас это невозможно, как это можно делать? В Дагестане некоторые сёлах говорят, это невозможно, зачем, как это можно? Это религия Аллаха субханаху ва тааля. Если невозможно было бы, пророк не сделал бы это. Пророк обоих своих дочерей отдал замуж за двоюродных братьев. Это были оба сыновья Абу Лахаба. Оба за двоюродных братьев отдал. За своих двоюродных братьев. Они были двоюродные братья пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Фатиму отдал за двоюродного брата пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Сам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, женился на двоюродную сестру свою, Зайнаб бинту Джахш. Из этого говорит, как это можно? Это наша религия не делается эмоциями. Наша религия Коран и Сунна. И самые лучшие, которые деяния, те деяния делал, которые делал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Если даже в нём было бы наименьшее что-то запретного, или же непристойного, или же неподходящего, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, это не делал бы. Пророка и его семья Аллах субханаху ва тааля выбирает на лучшее состояние. Из этого вот наш пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, после этого тоже говорит, как это можно и пренебрегать этому, и ругать этого, как многие азиатские страны тоже, которые это распространилось, что это запретно. Вы не уверовали полноценно пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. У вас неполноценная религия. Аллах в Коране говорит: «Удхулу фис-сильми каффа». Вы заходите в религию полностью. Не часть, которую вам нравится взять, которую не нравится оставить. Полностью надо в религию заходить. И любить то, что, которое принёс нам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Машалла, ма дика. Машалла. Ибрахим, полностью дальше. И детали нохчо сообщил. Дела, ца хӀара цӀена бусулба саг ву. Как бы цӀена аьлча, ям шайга, короче. ЦӀоге шерош, делахь, хӀокхо хьадуьйцуш дерг дац, цхьа вилет, мелла а вилет, кӀезиг доккху со, но нам говорят, чё вы очкошники, аьлча. А что нам делать, баьр, хӀокхо, цигахь вилет деш ма ву яр, цхьа полностью вилет ца до аьлла дац. Делахь, в этом вопросе он более искренний. Эчара аьшпаш юьтту бусалба динахь хьажал, нохчийн мотт буьйцург аьшпаш юьтту веш ма ву. Вайна юкъахь иштта хӀуманаш ду, цхьадерш дин дуьхьал догӀуш ду, уьш вай юкъе дӀадаккха хьовса дезаш ду. Цхьадолу хӀуманаш, дин дуьхьал догӀуш дерш. Дин дуьхьал догӀуш доцуш долу хӀуманаш хаза делахь, хаза дерг сацадо вай, муххале дино чӀагӀдеш деанехь, иза муххале хаза до вай. ХӀунда аьлча, масалан, хьашалла дарх хьокъехь деана долу гӀиллакхаш, ша хьашалла ослунгахь дино даздина ду-кх, масалан, хьашалла дар, и тӀелацар, иза вузвар, охьахаавар, буьйсехь кхитар, кхидерг, кхидерг. Ибрахим, вузвар, и вакхавар дуьйцуш варий? Во, вакхаварий, бехваларий, Да, вай лерина хӀумаш. Вай лерина. Аж уму непостижимо, а? Какое гостеприимство! Вай дела буьйлуш Ӏаш бу уьш. Они в глаза не видели то, что мы делаем гостям. Къаьхьа де ма ду, вай прям в глаза смотрят и врут, а? Ас кхара шаьш Ӏамийна боху вай дайшан гостеприимство. Вез, оцу Ӏарбошна юкъа дӀа а виллина, ван вилла веш вара дӀа а виллина. Бойур бу-кх цара, кишки полоскать будут чаем, и всё. ГӀойш цаьрга хьошалгӀа, церан хьошалгӀа гур ду-кх шуна. ХьошалгӀал ца, брата от брата отворачивают, сестру от брата. Ваш потенциальный будущий муж, цхьа ваш велча, цундела ваш чуваха йиш яц шайн нус йолчу. Вы понимаете, это ж всё тонкая политика, чтобы меньше ртов кормить. Писал йина хӀумаш ма ю цара цигахь, это всё от жадности. Заз маршо. ХӀинца, Мича усыновить дийр дара? Сегодня кто-то спрашивал, какой, даже коьртах тоху тӀулг лур бац беран арахь. Вы о чём говорите? Они только сдают своих изуродованных инцестовых детей в пожизненные эти интернаты. Интернат для уродцев. Эц берий къа дац, им даже своих детей не жалко. Они их сдают, а там неизвестно, что с ними делают. Эксперименты проводят. ХӀуъа дичи бе яц. И нехан бер ца кхаба, са даьлла, шайнаш ца кхобу цара. У них холодильники на ключах, на амбарных замках. Бераш чудаьхкича, и нана хуьлу и холодильник ларъеш, и гӀорийна, и яхкал биларш ларъеш. Это же уму непостижимо. Со ала валхьа шуна, и нах цинде цхьа, и насчёт этого вайн ца мегаш долу хӀумаш дац, цара динехь могуьйтуш долу, хӀинца шича яьлла, кхин вожег. Уьш цхьа деха, цаьрца цхьа диспут яхь оьшуш хьал дац цигахь. Къуръан чохь аят ма дай, ша шуна хьанал динарг хьарам ду, шу хӀун ю аьлла ма дара дийцаш дуй. И аят дӀадийцина, хӀара шуна мегий, шу Ӏадато хӀара ца магадой, тӀаккха аша и ма леладай, и шуна ца лело мегаш дай бохуш долу хабар цигахь вообще неуместно дуй ма хаьий вайна. Тахана шайн нуьцкъ боцуш дера, иштта хаза дуьйцуш ма бу, иштта нуьцкъ хьабеача вайшимма иштта хаза хабарш дуьйцур ду ма хаьий. Цара хӀинца разбить ца дина бу уьш, на хороших и плохих полицейских, кхетий? Костецкий как бы хороший ву, цо полностью сунна, как есть, надо принимать. Ас юьйцуш хеза шуна, цех ю и, цех ю иза. ХӀокхузахь якобы цхьа Хьажи Муридаш бу бохуш, цхьа часть ю цара обрабатывать йо, догӀа цхьа кхин. Опять-таки же, я не говорю, что каждый говнюк куьцу юкъахь. Система создать дича, полностью цех йина. ХӀокхузахь цхьа часть белло ю, они за одно отвечают. Здесь другая часть за одно. И на выходе этот цех уже выдаёт готового будулака. Кхетий? Иштта цхьа технично установить система. ХӀинца хӀокхузахь цхьаммо хьоьга и дуьйцур ду. Кхунна динарг, короче, иштта Ӏадаташ леладан деза. А кхечанхьа уже Ӏадат, а хӀун Ӏадат юьйцу бохуш, Фатхьис ца гира? Аш хӀун Ӏадат юьйцу хӀинца? Ӏадат, хьан Делан, Дела ву, короче, хьо, АллахӀ бохург. Я дӀа а теттина, Ӏадат ву боху, хьан деш вала, и хьан Ӏадат Дела ву. ТӀаккха иштта, хӀокхарна первый, короче, стадия болчарна, кхарна отдельно шайн цхьа меттиг ю. Второй, короче, ступень тӀе хьалабевлларш, церан шайн иштта цхьа, как бы то ни было, на выходе будулак ву готовый. ИбрахӀим, а и шийли хӀун бу хаьий шуна тогӀабелла? И вай кӀел таса гӀерта, чтобы шичой бахкийтий цара санна, шаьш санна бехк дан. Это, как говорится, если не могу похудеть к лету, сделаю всех вокруг себя жирными, откормлю всех. Шаьш цӀанбала йиш яа ма яц и. Они не могут очиститься. Вайн хьалха яхь ма ю церан, они же знают, что они полулюди, полусобаки. ЖӀаьлин цӀий ма ду церан, перемешанные между собой, братья, сестры. И они поэтому нас хотят уравнять с собой. Не могу похудеть, всех раскормлю. И лелош ма бу уьш, Дала лакхварш. Не, жӀаьлеш ма аьлла, дика ца элира. Оцу бантик дитина, вир далина гира вайша. Юртахь массо а реза воцуш, нускал вир а далина, Ӏаш вац. Юй шуьга видео, хьадети, ца гина вац цхьаболча. Ну, шуьга, я инструмент ю церан, вир, зуда яьлла, Ӏемаш тӀехь. Тренажер ролики. ХӀинца, ИбрахӀим, и хьалха нохчийн гӀиллакхаш динца догӀуш дуй, даций, вообще такой вопрос не стоял. ХӀунда аьлча нахана дин дойуш дацара, нохчаша шайн гӀиллакхаш довзара эцу нахана, но дин дойуш дацара. Вообще ламаз, марха и больше ничего. Даже хьаьжцӀа а вахара, хӀинца хьаьжцӀа а оьхуш болу эскар хьаьжцӀа а волуш вацара. ХӀунда аьлча Советский Союз, границы были закрыты. Кхин цхьа хӀума дацара. Ламаз, марха. Вопрос гӀиллакхаш, дин догӀу, ца догӀу, такой не было вообще. Цхьана тагана вопрос хӀоьттина дацара. ХӀунда аьлча вообще динехь цхьанне хууш хӀума дацара. ХӀинца тахана вайна хӀумаш хууш ду, вай цецдуьйлуш. ХӀара вообще действительно ю Ӏаж ма ю аьлла. Хьалха ца хаьара нахана. И хьалха и вопрос хила хир дара. ХӀинцалца вайн вообще хьадис хӀу ю ца хаьара. Хьадис цӀе хеза суна цхьа суьйличу. Кхин вуьшта хьадис хӀу ду хууш цхьа нохчи вацара. Даже и хьадис олуш хеза дацара, хьадис ца хаьара, да, действительно, да. Суннаташ хӀу ду хууш стаг вацара. Единственное, суннат ламазаш царах олура суннаташ. Къуръан тӀехь яздина ю аьлларг. Хьадис, суннат такого не было. Къуръан тӀехь яздина ю аьлла, иштта олуш дара. Да, да. Или там, короче, эвлаяаш аьлла, туда-сюда, устараш аьлла боху. Иштта и хӀума дара. Всё, остального абсолютно ничего не было. А хӀинца мел чӀогӀа, короче, Хьаьжи мурид ву ша бохуш. На месте ши круг тосуш дац, Хьаьжи мурид ма ву ша. ЧӀегӀонаш еш верг, ваха а хӀун аьлла, ахлул сунна вал джамаӀа ю. Цхьа хӀун аьлла, Ибн Таймияс аьлла, ШафиӀас аьлла, цхьа хӀун аьлла, Бухари. ХӀинца ахь аьллачуьра, я Тайми, я Тирмизи, Бухари, вообще цхьа хезна стаг хир вацара. Цхьа вообще Бухари яр муьлш бу, Тирмизи, Муслим, какой, вообще там такого не было. Маьршо, мичахь ву вай нуц? Соьгахь яц, бра, хьаьнгахь яц? Ванах Робертигахь яра те? Робертахь хӀара иштта чӀогӀа тяжёлый машина Робертигахь ву. Тяжёлая артиллерия Робертигахь ю моьтту. Да, Фирензе ву кегий, цуьнгахь нац те. И Жамбетов деш стаг вуй? А, Ӏилман да. Жамбетов дӀа ма вахана, маьждиг чохь воьлхуш, короче, иман чӀагӀделлачух тера дара цуьнан. Шайх ву, хӀара нохчийн машар бац шуьгахь, Рахманов. ХӀунда аьлча шу сий хир дара тӀаккха. И хӀуманаш шуьца доцу дела шуьца шу сий дац, Заки Пхьагал, Удугов Мавлади, Умаров гӀар, Ажиев гӀар, Сулейманов Жамбулат, хьо сан ерш, блогерш, цхьа а юкъера яьккхина а йоцуш, шу, Абдурахманов, Янгулбай, Шмаков, Шмаков, Ламаев, Шмаков. Моск. Алло, Шмаков. Как раз йохуш хьуна цӀе. Шмаков, ма вицве, шу алло, санарел хӀуманаш, на месте ву. Шу сий далахьара, валлахӀи, хӀара къамел ас шуьга дийр ма дацара. Шуна тӀаьхьа а хӀиттина, шуна тӀаьхьа а хӀиттина боху ду, аша къамелаш дуьйцучу хенахь, шу поддержать деш болу нах бац, шуьга а боху ас, шу я тиладелла ду, я шу жахӀил нах ду, невежаш ду шу, я шу кӀиллой ю, уьш санна, кхин цхьа а некъ бан а бац. Кхин цхьа хӀума а билгалдаккха луур ду вайна, шу дуьхьал шаьш шайгахь, Ӏилман шуьгахь дан а дацара, шу лелаш йолу шу клерикалаш шуй, всех мастей. Шу дуьхьал ошибка ю хьуна аьлча, аша терминаш, маьӀнаш галдаьхна аша. Терминаш, маьӀнаш галдахар боху хӀун боху ду? Дала нагахь санна Къуръан чохь Бану Исраил аьллехь, Бану Исраил ву и, яхӀуд аьллехь, яхӀуд ву иза. И шиъ цхьаъ вац. Язычники, идолопоклонники цхьаъ вац. Аша уьш шаберш а дуьхьал, язычника, идолопоклонник, кафира, атеиста, ша болчарех керст нах олуш. ХӀан-хӀа, Дала билгалъяьхна, хӀоранна а шен-шен терминаш ю. И термин билгал а йоккхуш, оцу терминан маьӀна билгал а доккхуш, хьаделла дезаш ду аша. Элементарный язычниканий, идолопоклонниканий юкъахь разница хууш дац шу. А цигахь доккха маьӀна ма ду. Тахана дуьхьал аша жуьгтех, Аша массо а дон, шаьш реза мел воцучух, просто керста стаг олу аша. Ӏийсан тӀаьхьабоьзнарш Дала билгалбаьхна ма бу, Ӏалайхиссалам. Аша иштта олийла дац. ХӀунда аьлча метте аша маьӀна хуьйцуш ду аша. Дала хӀора хьолехь шен билгалъяьккхина термин йолушехь, аша маьӀна хуьйцуш ду. Аша адам тилар чу дуьгуш ду аша. Дала Къуръан ша лару ду аьлла тӀелаьцна ду, цхьа а шеко яц цу тӀехь. Но маьӀнаш галдала йиш йолуш ду. МаьӀнаш галадохуш, переводаш, тафсираш, цхьана шайхо дӀа а даьхна цхьа тафсир до, Къуръан юьстах а доккхий, цул тӀаьхьа дона, оцу тафсир тӀера кхин цхьана 30 шайхо дона, кхин цхьа 30 маьӀна до, юха церан мутаӀалимаш кхин оццалц до, и шадерг ахьанаг санна Ӏамийна бацахь, и гӀуртахь Ӏамийна бацахь, цул тӀаьхьа дона, хьо Ӏилма долуш вац олуш шу саннара йолу хӀуманаш. Къуръан хьо юьстах а доккхий, суннат юьстах а доккхий, и оцу шайхаш бу бохуш болу наха дина долу тафсираш а хуьлу шу, цул тӀаьхьа дона хьадисаш хуьлу шу маьӀ-маьӀнера хьаллехьа дой, окхо аьлла, вукхо аьлла бохуш. А Къуръан, суннат юьстах доккхий хуьлу. Иштта галдоккхуш ду аша. Иблис ву, аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим. Иштта тафсир ца дийцича, тафсир ца дуьйцу ахь олу. Тафсир дийцича, тафсир дуьйцуш галдоккхуш ду шу олу, хӀинца муха дийца деза? Хила хӀун хилла, хила хӀун хилла? Ши скорость аьлла аса. ХӀара, хӀара, но, Цхьа а вай, тӀаккха барт бохуш верг ву, хала атта барт хуьлуш бара кадыровчий, антикадыровчий, личный врагиши Кадырова и суна дӀа. ХӀинца хӀара и барт боба аьлла ваьлла ву-кх Делан АллахӀан мостагӀа. Туьтун деш вац и, Пхьарман? ХӀара, я не пойму, позицияшкара къамел деш ву иза, военный форма. Окоп чу. Иисусе войскаш ма ала бахто. Ца дирий шуна? Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Мича вахана вай шича? Астагфирулла. ХӀокху хила хӀун хилла? Цитина деш ву-кх Жамбетов, цитина деш. ХӀинца вовшех хьарчийча. АллахӀ реза хила оцу Султанан, АллахӀ реза хила цо соьга мел вовшах тухуьйту материал, АллахӀ реза хила цо, цо мел билгалдаьккхина долу коьрта хаттарш дац, коьрта вайн оьшуш тахана. Хьажа, АллахӀан мостагӀа. Цо хьоьга и дийцинарг дарий? Касирах лаьцна. Я не пойму, и Касир балабол ю ма бара цо вообще цхьана. А, цара аьлча мегаш ду, вай аьлча ца мега. Полный дӀаделлира кху, блин. Цо имца ца хаьа суна балабол. Хаза, Ибн Касир балабол ю аьлла ца хьара цо, Ибн Ӏаббас ю бара цо балабол, пайхамар ши. Уггар чӀогӀа хьастина волу. Уггар чӀогӀа хьастина волу пайхамаро, массо а Ӏеламстаго, Усайминца тӀехь массара а уггар чӀогӀа толкование гу и пайхамарца доӀа дина цуьнан хьокъехь. Пайхамарца доӀанаш деш, хьадисаш ду цунах лаьцна, уггар чӀогӀа толкование йолуш ма ву. Я АллахӀ, уггар дика толкование ло ахь цунна, уггар дика понимание Къуръана ло ахь боху. ТӀе куьг диллиний, коьрта тӀе куьг диллина доӀа дирий, тӀехьа куьг доьллина доӀа дирий бохуш. И веана дӀакхоьссина, короче, полностью балабол ю аьлла. Вежарий, девза тӀе карла шу массеран. Вежарий аьлча сразу подозрение кхета суна бакъдерг дийцича. Ва, вежарий дац вай шадерриге. ГӀо. Забар юра со, марша вогӀу, марша вогӀу, вистхуьлу. Муман, могуш ма йолу арадой. Да, марша вогӀу. ХӀун до вай лелачухула? Вежарий подозрительно, да? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Это уже насторожиться, да, деза, буквально урс. Нохчаш доьзна буьйса дика ас, кхин тайпа ала деза кху чу аьлча. Забар ю, да, забар ю. Шайн ден тӀе а шу кхо массеран а, блядь. Маша, маша. Собар де, молха. Собар де, молха. Лийла хьоьга дукха ладийгӀа, хьан Дела дӀасаца цхьа минотан дӀахьо. ХӀуй и, я и, салам алейкум, хӀун деш, могушалла муха ю бохуш, бо юкъе урс тугец. И шайн тактика дӀалелош бу, короче. Я и зан шу, я и зан шу. Аш Вежарий аьлла тӀееанарг яц, оцу верг юххе тӀе. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Короче, кхечанхьа вистхуьлий, вистхуьлу. Аллаху акбар. Шайн тела даш сацавеана, накъост. Вообще, дӀавижа вижи, накъост, дӀавижа вижи вообще. Хьармат, Хьармат, и вежарий аьлла вогӀуш верг опасный ву хӀинца? Вай Дела вазло ву, иза бен опасный ву, амма. Дика среагировать дира хьуна. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Это насторожиться ду ас, Ӏалай чу хьажур ду кху хӀинца олу. И хӀун ду, и вежарий боху хӀокхе хӀара, вежарий йоцуш йолу хӀара къотӀайна хӀума шаьш кхе группанаш чохь хуьлий. Вежарий, собар дайша, вай хӀун яа динарг хӀинца цуьнан бутт тӀехьа дийца, хӀун яа динарг вежарий, собар дайша бохуш. Сразу йойсу суна шайн азицани. ЛадугӀуш а воцуш яц цаьрга, да? Кхин ала хӀума доцуш бисина бу-кх, ларма гӀийла хьал ду. Но, мила вара, Гожа Ахьмадс бохург ду кхаьрга дай. Яьлла. Ай, Шмаков вац, например, конченый, короче, ас оцу цӀера отдельно беш вара. Конченый шайтӀа ду-кх иза, Тузик схьадийцара. Цигахь Боржа вуй те, цхьа оцу Шмаковна чу хьажа. Цо дӀабохуш бу, под жилет. Жамбетов кхидӀа вахийта. Бра, цо паяльный лампа царна подвал чохь Лубянке гӀорт, урс хьокхуш дӀабохуш бу. Мордаш урс хьокхуш, мордаш урс хьокхуш. Цхьа эрта даьлла тиша урс дац, бехк даьлла, и хьоькхуш дӀабохуш бу, кхин хьал ца болчу хеппа. Шмаков сила. Ала шаьш яхь цхьаъ Шмаковн хӀума тепахь галш. Йистхила ма ца яхь шу. Шмаков луьйш ву шуна. Боккхум ду хӀуна, дуй, йистхила мичахь ду шу? И Шмаков шайтӀа дуй хууш, вообще бегаш хьана цун агӀо, короче, цхьа пикнуть дина хӀума дан ца боьхуш. Оццул, короче, суна ца. Шмаков кхарал боьрш хӀума хета суна, например, даже хӀокхарца йолчу уважение ю-кх сан цуьнца. Шмаков вуй хууш мостагӀа вара вай. Цуьнца дуккха лерам бу-кх сан цуьнца кхарчул а. Это гӀиллакх-гӀуллакх хӀоттор ду-кх ас цуьнца. Брат ма дац ас бохург деш. Уммат. Цунах гӀуллакх хир дац. ХӀунда аьлча, нагахь санна оцу Къуръанца и хьадис догӀуш дацахь, Къуръанца дуй хьуна, и Делан элчан суннат, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элча лелаш долу Къуръан хилла-кх иза. Цо шен дегӀа тӀе хьагайтина-кх цо, Къуръан аяташ шен дегӀа тӀе кхочушдина-кх иза. Нагахь санна и цуьнца догӀуш дацахь, и хьадис дуй хьуна, аша шу дуй хьуна, Ибн Таймиси аьллехь, я дуй хьуна, и Ӏабдул-Ваххаб, Ӏабдуллах Мухьаммад, Ӏабдул-Ваххаб бу шу и мила ву и, ва цо аьллехь, и хьан а аьллехь, и къобалдеш дац. Цундела вай дуй хьуна, вай хьекъал ду шуьга кхин Ӏеха ца дайта. Вай кхетам бу Дала мукъалахь. Вай дуй хьуна аша дина долуш долу тафсир дина, юха цу тӀера, юха шу дуй хьуна книжникаш буй, шу клерикалаш, книжникаш, фарисейш, саддукейш, юха оцу дуй хьуна дина долу тафсир тӀера, юханехьа дазина долу жайнаш, шу Ӏуьллу инзаре шкафаш дӀайоьттина лаьтташ долу жайнаш дац, вай уьш иштта хьаькхна дӀа а даьхна, вакхийсана, Къуръан, суннат. Къиза вайнаг ву. ХӀара дийцийта ваьхьар вуй цуьнга? Кхин дӀа дийцийта ваьхьар вуй? Кхуьш варна жайнаш дӀаваьхьа, чу хӀара схьадийша. Хьуна до хӀара вацара, мила вара, куза этӀинаг виц, куза этӀинаг виц вашна. Кхин дӀа вистхилийта ваьхьар вуй те, йоху чохь? Эла, суна ца, нехан психика дика яц, нерваш дика яц, нехан. Де бунчура ала бовла сахьт дац уьш. Ойла еш бу, дӀайгӀийта, кхин дӀа къамел дайта. Да, къиза ву. Это вообще жестоко. Фарисейши, философши, каждый, короче, первый вукхуш цу тӀе баьлла. Лоца, эй, тум хьа лоци, от себя додумывать деш. Цо иш калш хьаясне бах, да. Суннат, диъ мазхӀаб хьаэца, дуьнен тӀехь долуш долу низам ларадеш, Дала хӀоттийна долуш долу дозанаш довза а девзаш, и дозанаш дуьйгӀна лара а деш болу, шайн къам, шайн мохк лардеш болу, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь дӀабоьлхуш болу дешна нах, Ӏелам нах, мутаӀалимаш. Цаьрга дуьйгӀна хатта а хӀоттуш, муха хила деза, иштта хила деза, вай овлияаш муха вахьабиллина, некъ иштта вахьабиллина, аха, иштта дӀагӀур ду вай. Шуьга кхин эгӀа дойтур дац. Къуръан ду, суннат ду, диъ мазхӀаб ду, шен къоман истори йевзаш, шен къоман дуьйгӀна хьал девзаш, шен къоман меттиг а йевзаш болу долу Ӏедал ду, оцу Ӏедалца царна болх беш болу, оцу Ӏедалца царна дуьйгӀна цхьаьна хоршехь дӀабоьлхуш болу, и хуьлийла мутаӀалим, и хуьлийла дешна стаг, и хуьлийла Ӏелам стаг, уьш бу. Шу дуьйгӀна йойда дӀа а яхана, дуьне ма-дду дуьйгӀна, ваха а хевшина, букъ буьззина дуьйгӀна, вай хӀинца хьалха ма-аллара, и жайнаш дӀа а доьттина, аша цхьа а цец воккхур вац. ХӀунда аьлча, дӀа олу дош, шайн цхьана шайх ву хӀара аьлла, шайх, что ты скажешь? Шайх хьуна хӀун аьлла? Окху шайх ву хӀара аьлла, вукху шайх ву хӀара аьлла, окху шайх ву хӀара аьлла. ХӀуъа хир дац цунах. ХӀуъа хир дац. Къуръан ду, суннат ду, диъ мазхӀаб ду, и шадерг довза а девзаш. ХӀора къоман юкъахь, хӀора къоман юкъахьа Дала дуьйгӀна и къам тиларчу ца дигийта, и къам доха ца дайта, Дала хӀора къам шен мотт болуш кхоьллина ду, мотт бу, оцу мотт чу йогӀуша культура ю. Хьан мотт дӀабаьлча, хьан культура дӀайолуш ю, хьан фитра дӀайолуш ю. И мотт Дала кхоллара тоьшалла ду, къаьмнаш разный культурехь хиг хилар. Тахана иблисо йина йолу йиъ чӀагӀонах цхьа чӀагӀо ю, и шадерг а ша эдина кегур ду аьлла чӀагӀо ма йиний цо. И чӀагӀо дуьйгӀна чекхъяккха араяьлла йолуш йолу Америка а, Запад а, и Израиль а эр ду-кх вай. Царна дуьйгӀна церан хьадалчаш, бадалчаш хилла лаьтташ бу, шу саннара долу шайхаш ду бохуш долу нах дуй уьш. А шу полностью дуьйгӀна, шу заправлять деш, шайла боьхалла дуьйгӀна, иблисица лелош болу, хьалхабевлла болу шу наха дуьйгӀна, уьш а, шу шадерш а, Дала совцадойла шу, везан Дела, воккхун Дела. Иштта эр ду-кх вай. Шуна ас хӀун дуьйцу чӀогӀа дика хаьа шуна. Делан дуьхьа хаьа шуна ас хӀун дуьйцу чӀогӀа дика. Цхьа а шеко йоцуш, цхьацберш ца кхетадало ас хӀун дуьйцу, шуна ас хӀун дуьйцу чӀогӀа дика хаьа шуна. Дала мукъалахь вай дӀаяхана йолу хин царний вай хьесап деш, причинно-следственная связь дуьйгӀна билгал а йоккхуш. Мила, мила вара, хьан хӀун динера, цо и хӀунда динера, и цо ца динехьара, хӀун хир дацара, и цо дар бахьана долуш, и муха хилла хаа хууш. Вахьабиллина болу некъа тӀехь вай Дала мукъалахь дӀагӀур ду, воцург дуьйгӀна кхетур ву, кхета а ца лууш дуьхьал ваьлларг саца а вийр ву Дала мукъалахь. А хьуьлла цхьа вайна юккъе доьжна цхьа хӀума ду-кх дуьйгӀна, кхунах хӀун хуьлу а ца хаьа, хьайн мостагӀий ма бехьа бохуш ду къамелаш дац, и къамелаш, и нифакъал ду, и мунепакъал ю, мунафикъал ю. И къамелаш бахьана долуш, Дала дуккха а дуьйгӀна, хӀара къоман дуьйгӀна, дукха тӀе испытанеш яхкина. Бакъдерг хьайна бакъ дуй гинчул тӀехь, хиъначул тӀехь, и дӀаала доьналла хила дезаш ду. Хьо нагахь санна боккъала а хьо жихӀад дезаш валахь, хьо гӀазот дезаш валахь. Хьайн дегӀа тӀехь а, шайтӀанца а дӀадоьдуш долуш долу хьолехь а, таханлерчу дийнахь а, кхана кхунах хӀун хуьлу ца хаьа, важа хӀун хуьлу ца хаьа бохуша, и лелош йолуш йолу и мунепакъал бахьана долуша, юха тӀаккха баха лелийна йолу 400 шарна чохь нохчийн къам чӀогӀа дилхина Ахьмад-Хьаьжас, вайна и вевзанчу дуьйна цо мел яхила видеошка просто хьаэций, нагахь санна ас дуьйцург бакъ дацахь, оцу полно видеошка цхьацца хьовсийша, со цӀа веанчу дуьйна со мас сайна хьан мел карайогӀучуьнга хьовсана хьаьжна шуна. Цхьана меттехь я и кхеравелла юхаваьлла, я цо шен личный интересаш хьалхаехна, я и озавелла, я и нохчийн къоман цхьа дуьйгӀна цо, я и оьгӀазвахана хила, цхьа меттиг гайтийша суна. Иштта дуьйгӀна вайна юккъахь къонах ца хилар бахьана долуш, хӀара къам хьийзина ду, но Дала и къонах окху вайн заманахь вайна велла, вахьабиллан некъ бу, и некъ ларбан вай нагахь санна къонахий вай нах ца хуьлий, АллахӀ Дала юханехьа исторехь ма-хиллара, вайга и бала Ӏовшийта а сахьт дац. и хезаш йолуш дац. Дала Къуръан чохь билгалъяьккхина ю боху. Наказание ю, испытание ю, назидание ю. Ткъа таханлерчу дийнахь наказать вайн дина история, вайн хууш ду иза. Махкал дагӀар, и хаза нехан чӀогӀа йоккха наказание ю. И просто так хилла ма дац. Вайн хаа деза, делахь, тхо хӀунда дегӀар техьа? Делахь, Далла муьтӀахь хиллерий техьа тхо? Аьлла ойла еза вай. Назиданиш вайн хилла, испытаниш вайн хилла, Дала лардойла вай искушениех. Искушение и гуттар а догӀна опасно хьал ду. Дала искушать бар, Дала лардойла вай. Цундела догӀна тахана муьлххачу а хьолехьа, муьлххачу а хьолехь Дала Къуръан, суннат юкъа вахьа а дилли. Дала оцу Къуръан тӀехь, оцу суннатехь, Делан элчан тӀехь вазар, и лардеш болуш болу дешна нах хӀун боху а хьажий, шайн юкъахь барт бойла боху, бохуш хьадуьйцуш ма ду вайга дешна нах. Ткъа тахана и къамел дӀадуьйцуш лаьтташехьа, такфираш деш, питанаш туьйсуш, нохчийн къоман, бусалбанийн мостагӀашна луъар доккхуш, лелаш йолуш йолу боьхамнаш вай совцдан нах ца хилча, Дала а дуьхьал, хьалха леррина долуш долу хьал вайн тӀедало сахьт дац. Кхийтина шу? И хӀума хила йиш йолуш дац. Цундела историяхьа Басаев Шамил, Закаев, Удугов, Ажиев, и санна Сулейманов Жамбулат, кхераш, кхераш, нохчийн къомо бина болу барт богӀа а бина, дин дуьненан хьалха нохчех террористаш, экстремисташ олуьйтуш, оха дин дуьненан хьалха дуьхьал вай юьхьӀаьржа болу нах, вай историяхь геройш бу аьлла юкъа гур а бац, я бала йиш йолуш бац, Дала мукъалахь. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, АллахӀ Дала Ша вовзар лойла вайн шо, Ша вевзанчул тӀаьхьа Шена муьтӀахь хила АллахӀ Дала къонахалла, доьналла, собар, хьекъал, могушалла, Ӏилма, Ша дерг а лойла вайн везан Дела, воккхан Дела. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, Ахмат сила, Аллаху акбар. Ассалам. Астагфируллах, астагфируллах, астагфируллах. Короче, Дала муьтӀахь ца хилла арадаха ду шуна вайн Сталинца. И Сталин Дела хилла те цу вайн? Сталинах Дела олуш хилла цо, хилли? Хилла. ИбрахӀим, гуш яц хьуна, хезаш яц. Мы будем дальше воевать, мы будем захватывать, удастся Владивосток захватим, удастся Хабаровск захватим, Москву захватим. Мы будем воевать до конца. И никто нас, кроме Аллаха, не остановит на этом пути. Правда ли, что вы раньше сказали, что вы можете? Мы будем дальше воевать, мы будем захватывать, удастся Владивосток захватим, удастся Хабаровск захватим, Москву захватим. Мы будем воевать до конца. И никто нас, кроме Аллаха, не остановит на этом пути. Лийна вара, Дела, Шамил Басаев. Лийр вара со цӀа тӀехь хӀоттана, спокойно, да. Ах, хӀун дан деза хьала? Цель, иншаллах, это и есть цель, значит, построить исламское государство. Потому что это только спасёт нас. Наша конституция. Противник введения шариатского управления. Вот глава администрации Чечни отмечает год своего правления. За это время в республике появилась дешёвая водка под названием «Кадыровка». Пирожок, справедливо, скажите уже, да. Уьш нахана дицделла тахана. Ассалам ала меги. Рияза дац иза. Раваъул Баян ду иза. Раваъул Баян ду. Оцу тӀехь чӀогӀа дуйна лаьцна диъ меттиг, доццо долуш къаьстина ду. Нагахь санна дуй биъехьа, и дуй арба некъ бу цунна, цо пайда дерг шена гучудаьлла, гӀоли дерг гучудаьлла. Цо биъна конституци ларйира аьлла дуй биъ хилча, Къуръан тӀе конституци йогӀуш ца хилча, масала, Къуръан тӀе а волуш, шен закон цо дӀалеладарх, цунна каппарат хьаьжча, и каппарат ас сагӀарга а элира, нагахь санна вайн махкахь и каппарат хӀун ду хаахь, массара дуйнаш бу, ши хӀума доцу ма хилара, дӀагӀур долуш хӀума ду аьлла. ХӀунда аьлча, вайна дуй баара, дӀаболчарна хӀума ца хи, и доккха хӀума ду. Цуьнан каппарат барам бийцалахь, иза болуш бу, я 60 стагана яа маьӀ яр ду, я кхо марха кхабар ду, я лай хьалха витар ду. Иштта шен каппарат даьккхича, цо дуй къарбина хилчий, и къарбар шарӀо сацадаьккхича цунна тӀехь, и каппарат ду цунна хьаьрчаш дерг. Ткъа гӀоли дерг карийча, и дуй къарбар суннат тӀехь ду аьлла, иштта жайна яздина ду. И жайна долуш ду, охьадиллина. Ткъа суна хета бохуш долу къамел, и къамел дац. Дуй баара, и хӀума пайда бац, эс доккхуш бохуш, къамел деш хилча, со кхечу положение яц, и бусалба динехь иштта хила йиш яц. И лай мукъаваккхар равно одному, кхо марха кхабар равно, короче, цхьа лай мукъаваккхар. И нормальное движение ма ю. Ибрахим, иза понятно, но сам алуш вара со до этого. Кху чохь 83 участник ву. Нагахь санна, оцу Макалов боху, оцу бехум юй, армян, цыган, семит, кудрявый меш йолуш, семит, семитах тера ю кхин хӀума дуй. Оза нохчий яц. Иза ублюдок ю ша, ма-дарра аьлча, къинтӀера долу аса иштта алар. Оцу хӀуманца зӀенехь волу таг кху чохь валахь, аса хӀума соьца связи яккха. Оцу хӀуманаш со хӀинца оцу чу ваьлла къамел дечу хенахь, со дӀа а вайана, со блокнуть вина. Шайн нанойш, шайн йижарийш оцу чу кхийсча хазахетар дарий шуна аьлча, со блокнуть вий цара, ублюдкаш ю, и АМГ 69 ю, хӀун ю цхьа хӀума ю цу чохь дуй, къаннел хӀума. И таг йоцу хӀума кху чу хьа а кхайкха, кху чохь къамел дер ду вай, оцу Макалов боху, и хӀун ю, и обезьяна юй, аьлла, таг йоцу хӀума, и маймал юй, и таг яц али дӀакхайкхаде, кху чохь оцунна шестёркаш елахь дуй. Оцунна дӀа а кхайкхаде, и таг яц ала кху чу хьа а ялае, и АМГ боху оцунна кӀелара хьала а яккхий, кху чу хьа ялае и хӀума. Къен таг ю и дац. Ша мичара ю ала ца йохь, кху чу, хӀун ю, цига чу хиъна, оцу, хӀун ю, Макалове эфир чу хиъна, хӀун хьан дийна? Вай, шахьаб, хӀун хьан дийна, иш хӀума деш ву, вай, шахьаб, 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 бохуш, оцунна мотт хьийкхина ялолуш ю. Ас ма-аллара, оцу сахьабе кӀелара хьа а яккхий, кху чу яле, кху чохь къамел дийр ду вай, дуй оцунца. Со блокнуть вина цара, и нах йоцу хӀумаш ю. Иза дӀакхойду, дӀакхойду. Вай, шадашо, давай, хьо ца уьш нахана хьайн энерги шо цулли хаза до пробежаться дай. ХӀара балабол шера молланаш цара хуьйцу, цхьа жи юкъара пайда хӀума. Да, маршо, да, кхетсо, кхетсо. Да, да, нийса боху. Кхетсо, аса бохург просто вот хьо хьайн эран дог этӀош ву, хьо хьайн эран мераш. Не, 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 цхьа промежуточный, цхьа юккъера, юккъе хӀума дара аса. Нагахь санна, оцу Макал, оцу АМГ, и нах йоцу хӀумашца зӀенехь болу нах буй, кху чохь балахь, хӀокху чу хьаялае, и АМГ хьаялае, Макал-м кхин хьайогӀур яцара. 20 еврошций, 20 еврошций доккхум хеташ, короче, бохуш. Оцунна тӀехь приход ма тоьххий вай кху чохь. Аса-м хьая юьхьар яц кху чу. Аса-м бохург АМГ хотя бы 69, АМГ 69 ю, хӀун ю, короче. ХӀуа яла а 69. Оша богӀур ма бацаш, Ӏад бита. И хьа а ялайой, бахас кху чохь по-любому хир ю оцунна шнирш, дуй? Хьаяле бахас и хӀумаш. Со блокнот вина цара цига чохь. Ас хаттар делча, нах йоцу хӀумаш. Кху чохь суна хаьа 100% кху чохь, оцу Сахьаб Макалов бохуш, оцу шнирш ю кху чохь, хаьа суна, дуй, нах йоцу хӀумаш. КъинтӀера долу аса иштта аларна юха. Цхьа хӀума дац, оша. И бантик долу вир дац, гергара дац те вир. Молланаш дӀахецна маршо, йо деношкахь, хаза нехан санна. Полканаш тӀера хьадийш, жайнаш охьа а хьоькхуш меттиг ца Молланаш дӀахьекха бах цо, и гу къамел. Тапсираш, тапсираш дӀа охьахьекха ма бах. Мел дахье ца кхаьбна буьйна. ХӀара да хӀун ду, да? Лела, суна-м ца гинера иштта, короче, открыто бусалба дин дуьхьал болуш нах, хьадийш, дӀаяха, хӀунда аьлча хӀун яра, Ибн Таймия хӀун ю бохуш, къамел деш ву. Маршо, мила ву боху, Ибн Таймия хӀу ю бохуш, мила ву цо? Оцу дин чуьра эр лелха кийча маршо а хилла, цхьа жимма бахьа. Жамбетов ву. А, Жамбетов. Кобалевич, лицо решаешь. Не, не, Жамбетове шай до, как бы, шай источник ю цуьнан. Бисмилла. Важа собар де, источник шела до хьаста вац цала, мижи, гӀунядинг хӀара мила ву Ибн Таймия ба, цхьаъ вийца бохуш, короче, уьш примерш бала, варта вахе, ШафиӀи вийца, уьш муш бу ба, гарта вахе, уьш вообще дӀавелла хӀумаш бохуш, ву царна юкъарна, ларт ма дац царна. Шайхо аьлли, до шайхо аьлли, цхьа шайх яц боху цо, цхьа хьадис. И распятого веха ма ву цари, вуй тӀаккха, по идее, 100%, крест-накрест. Крест-накрест, расчленить. Маршо, лички чу волю. Она предатель, да. Кху чохь дийца ваша лички ца дийча? Къайла дийца. Мила вара аьлла, Бологна хьо вари? ХӀа? Варо. ЧӀогӀа синкъоме дукхун дуй? Ай, эга хьоьга ма дай, бадас. Мегар ду. Сарна мокхе, жин, ин мет далла мокхе, кхетий со. И дай а дай, и дай а дай, хьавеана хьуна со, виц. Дай а дай. Маван, маван бунчура, роша, хьуна цара тарвал ма ца веза, Ӏатбит собар де, жинаш хетта, вайнца мокхе тару, иншалла. Давай. Балагна вист хила, давай. Хьайн боьхал ара яккха дийца. Хьайн бакъо, хьайн. Аллаху акбар! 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 Изменение шийца? Болона, болона, вохьа, бологна, вохьа, мичара ву дийца ю? Хьо мичара ву ала ас? 21:41, я, по-моему, мила вала. А, мила ву? МолгӀа отделера ву. Со-м шестой отделера ву. Заметить. Йо, вистхила, пайда боцу къамел деш волу накъост, вистхила. أما بعد. Заметить дина аш, и Макалу нахала боху, нах бац нахала бохуш. И дин тӀехь бу-кх уьш. Заметить. Маршо, маршо, сацее цхьа секунду. Во, во. И буланг, и маршо, и, О, хьажалаш, и буланг Макалова, нах бохуш болу, нах. Мила ву цигахь къамел деш верг? Мила вара къамел деш верг? Хампаш, со вара и буланг аьлларг вара и хьаьжча доцург. Да, да, Балагна, Балагна. ДӀа ма войла ши. Не, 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 не баньте его, не. И доцург кхин ала хӀума дуй хьан, дац, тхай цӀанвала, дац, Хьехам бай, собар де, хьадис, собар де, собар де, хьехам кечйеш ву ши. Да, да, аса хьума оле, оцун меттан цхьа хӀума эр дара, собар делаш, къинтӀера довлаш, аса-м бохург хьажийша. ХӀинца Макалови эфир чохь ву со, цхьа накъост чу а ваьлла, Макаловин кӀорг, короче, мотт хьоькхуш ву. Ас шайн наной чу кхаьчча муха хетар дара шуна, шайн йижарий чу кхаьчча муха хетар дара шуна аьлла со вист хилча, меня забанили, и этот по-русски 95 хӀун яхь дина, хӀун яра цунна, сом яра, хӀун яра, сомо аьлла яра, цхьа ник яра цунна, сом 95 хӀун яхь дина бохуш. Оцо, хӀун яра, цо хӀунехь дина, мунехь дина бохуш къамел дечу хенахь, цуьнга цхьаммо элий: «Хьажа, брат, хьо Макалова чу кхоьссина вацара хӀинца недавно». И он это подтвердил, цхьа оьрсийн йоӀ ца дуй, мечиг ца, хьо эфирехь ма вара, хьо чу ма кхоьссинера Макалова аьлча. ХӀаъ, со чу кхоьссинера, вара со мечигций, хӀаъ, вара со-м бохуш дац, эфир чу хиъна Ӏаш юьйцуш мо. То есть аса-м бохург хӀун ду, ша Макалова чу кхоьссича, Макаловца связи а волу. Вай, Макалов, ас тоба дина, вай, уни один, Алла, тоба дина, олий, цӀийза а цӀийзе. ТӀаккха оцун эфир чу а йолий, оцун кӀорг мотт хьоькхуш, къамел деш Ӏа и нах йоцу нах юй, и лай амалехь лайш ю шуна, и нах яц шуна дуй. И деш ю шуна оцун эфир чу а йолий дуй. Нах йоцун. Хьо оьгӀаз вахана хаьа вайна. Тоьар ду хьуна. Да, да, ИбрахӀим, къинтӀера довла ша дерш делахь, цара реально оьгӀаз вахийтина со. Аса-м бохург хӀун дара, оцу Макаловн чат чохь мел верг, иштта обиженный хӀумаш ю шуна. Оцара чу кхийссина йолу хӀумаш ю шуна. Чу а кхийссина, Макалов, къинтӀера валахь суна. Вай, Алла дуьхьа къинтӀера вала гечде. Оцу Макалова, я не знаю, цхьа условия юлуш ю аьлла хета суна. Сан чат чу а вале, сан эфир чу а вале, суна поддержка е, комментарийш язъе. Я реально это замечаю, дац. Оцу комментарийш чохь хуьлуьйш, оцу эфир чохь хуьлуьйш, я ас иццу юьйцуш йолу цхьа, юй, хӀун ю иза, цхьа сом аьлла ю, сомо аьлла ю иза. Иза а чу а йоле. Это человек, которого Макалова нах тӀе ваьккхина стаг ву и. Комментарийш чохь поддержка йо цо, оцу эфир чохь поддержка йо цо. То есть аса-м бохург цхьа под шантажом латташ нах бу цунна, и лайш ю цунна. Оцу Макалов, цунна поддержка мел еш йолу нах, это его рабы и вот эти работники, вот эти КГБшные, дуй. Делахь, Парбат, Дела вазлур са дечу ма яьккхина ас чохь. Дела вазлур яьккхина са дечу. Со ма детта ваша, со хӀунда етташ ду? Са дечу яьккхина ас. Бусалба йижарий, бусалба вежарий чу а кхуьйсуш, шайн вовшех шаьш мел нах яц, хьагойтуш бу-кх уьш. Леладайтийша цаьрга. Алхьамдулиллах! Хьан булонг вистхилийтийша? Иштта ду-кх иза. Бакъ ду-кх. Балагна хьо мича пачхьалкхехь ву, хьан дийца накъост, сан ваша, сан нохчи ваша, вогӀу пока что. Африка, негрш лечу. Эй, хӀу ю, Сеситлинский, хӀусамам ца вахана хьо? Нохча, кега ца беш, Ӏадбитар гӀоле ду, хьо гӀо эр ю. Да, иза бала. Африка аьлча хӀу ю, Сеситлинский хӀусамам ца вахана те аьлла бара цу. Аха, ца вахана. Не, а так, бакъал дийцича. Ей. А так, бакъал дийцича, хьо мичара ву ала, балагна, мича пачхьалкхера ву? Эфиопия. Давай иши и нахуй, давай иши, иши, давай иши. Не, хьай, цхьа бакъал, цхьа хӀу олу цунах. Цхьа дуьхьал яла хьадийца? Дела, ма заебать ты, а, нахчи, а, Дела, а, Дела, Ай, так гела, хьо мичара ю ала, накъост, хотя бы в личку ясе, таг йоцу ма яр йолу. Давала, Ӏабита, накъост цунга бит хьош ца ваккхича кхиъти вай, Мила вара и къамел динарг? И къамел динарг мила вара? Балагна вара, Балагна. Балагна вара, Ӏамерк Балагна вара. Мичахь ву и Баланда? ДӀаваьккхи. Вигна. Дела, иштта нах оьшам бац, уьш муьлш балахь, бусулбаш балахь, буддисташ балахь, нохчий къаман юкъахь цара дом дац. Ойхьаза баха оьшуш бацара, ойхьаза ваккха дуй, аккха нах ладугӀуш, ойхьаза баха оьшуш бац. ХӀинца кхин гера ма далахьара бохуш, ладугӀуш вара, но я вижу, ойхьаза бохуш, ца оьшу, ойхьаза баха оьшуш бац. Дела, ветеран, къинтӀера вал. Алла реза, и дӀаваьллачунна Алла реза. И Балагна, ну, и Богдан, ну, и мича вахана? И деш стаг волчу тӀе дара иза, а? Ӏа тӀе ма бер, Ӏелам. Ӏа тӀе ма бер. А, хӀо шен брат аьлча вена, вообще опасно ву. Цхьаммо дӀавохуьйту шестой отдел. А, дӀавохуьйту, а, а, а. Кхерамаш жайнаш тӀе ца бойла уьш уже.